partly covered, a ghada, a pot under her arm. The tree to the right may be a young neem, throws a shadow on the ground. I don't know if this was before or after she refused to cover her head anymore. But on that day, she did something else. Upper caste Rajput women in the village did not do. She walked through the village, went to the well, filled the pot with water, and walked back home. Maybe this is the picture I want of her, of the woman who would have understood my desire to curl up with a book to read, to travel with my body, beyond my body. Thank you. Beautiful, beautiful, Gopika. Thank you so much. I would now quickly invite Barnali to read her poems. Barnali. Okay, so I'll read this poem first called The Wait is Over. This shadow called it quits, left the source of light as it waits for a flight to where the crack once was. It needs a change. The shadow stays folded in a pocket where light once was, waiting to be claimed. But you only see light first, but it needs a voice. The shadow is a sign that light is near. Still, you call it dark. For once, if you could lose your shadow to time when light was out in the dark, to make peace that even dark is bright. This one is called Table for Two. The earth held her feet. She carved his name on sand with her toes. Fire of her eyes kept the mist away from her breath. She held his face in thoughts, ripe with memories, felt the tan of his wit, sharp as the afternoon sun, swayed as she sipped the sunset by the shores. The ocean, her ally, waited for her, with her for messages in a bottle. And he felt the ring in his pocket, didn't reach for her fingers, didn't find his knees to ask for her hand. He'd forgotten to ask her name. He lives with a ring that stayed in his pocket since 1963, a summer when she'd left for Burma, only to sail back again. But she seemed to be in a hurry to return to her shores, this time richer with time. But for now, they ask for a table for two. And I have time for the third. This says, waiting is the same in any language. So rivers are central to a lot of my writing. So here she is a river. She has worn winter, sworn silence. Come March, she's woken up in a language wet with noise to bank on earth on her way to an address. In her wings of water, flapping, relentless, a dream safe within her to meet the ocean, adding salt to taste. He folds himself along the bed of rocks, waits for her to savor his call in her words. She speaks sweet and he salt, but waiting is the same in any language. So yeah. Thank you. Thank you so much, Barnali. That was beautiful. Thank you. Yeah.
stay with us as far as you can. I know you're out there. I can. No, I can. I would love, I mean, I have not overshot my time, I hope. Not at all. Just Can like I read a small one? Can I read a small one, please? It's called The Classroom, and it's about how a desk saved these students, which was being bombed. That desk, third row, fifth column, the one by the window, held by shoelaces and ribbons I lost every day to the brown rickety legs, tired of being broken, grazed by skirts, desk etched by nibs, inked in a language that stays in the heart of our desk, dots and crosses on its skin, embossed with the memory of a morning that rained bullets. No ribbons, no laces, just fear, and one last bar of chocolate waiting to be found as we hid below the desk. Roof gone to greed, most friends saved under desks, tall, dark, brown. Most legs broken, but lids still open, their chin up. Thank you. Yes, for us. for all of us. I'll be around. I'll be around. Yes. May I invite Priya Sarukai Chabria to read, please? Priya. Thank you very much, Anjali. It's actually, I'm very honored to be reading with so many poets all around the world, because really, we need not live under skies which are full of bombs. Our skies should be sheltering, nor should we wade through rivers of blood, but rivers of compassion, translucent, and really speak for the earth, which is not barren or desolate, but bountiful and beautiful, and makes all other beings, including us, fuller. So I'm going to read from my book, Sing of Life, Revisioning Tagore's Gitanjali. There was a Tagore poem in the earlier session too, I noticed. Now, Rabindranath Tagore won the Nobel Prize for Literature for this book, Gitanjali Song Offerings, in 2013. And what I did is I took his poems, each of his prose poems, and made 2 poems out of it. I sculpted them out. And you'll see that, I mean, he's as important to us today as earlier. I'm beginning with Song 35, which many of us have learned in school. And also, sadly, when diversity is being scrubbed, languages destroyed, and then people burnt away, I think this is very important that we shouldn't live in fear. 35. Into freedom, let my country awake. May the mind be without fear, knowledge free, world not broken, words come from truth, reason not lose its way, mind be led to ever widening thought and action. The second, again from this book, is almost is one of my favorites. It's 58, and here you see the mystic Tagore come through. Let all joy mingle, joy that makes earth flow in grass, sets life and death dancing, that throws everything it has on the dust, that knows not a word. In my last song, joy still sits on the open red lotus of pain. 59, which could be the anthem of the book. This is nothing but love. This light, these clouds, this breeze on my forehead,
Light floods my eyes, bends from above, looks down on my eyes. This is your message. And this actually is my favorite. It's 69. The same stream of life that runs through my veins runs through the world. The same life that shoots through dust and blades of grass and breaks into leaves and flowers. The same life that is rocked in the ocean cradle of birth and death. My limbs are made glorious by its touch. My pride is a life throb dancing. The same life, the same life, the same life in my blood. And the last one, 101, I dedicate to all the poets of the world, as I think Tagore had. Thank you. 101. I have sought you with my songs. With them I have searched and touched the world. They showed me secret paths, stars on the horizon of my heart. To what gate have they brought me at the end? With my songs, I feel about, searching, touching. Guide me to the mysteries. Thank you. And my respects to all of you. Thank you. Much, Priya. That was, I wish we could take a moment to just soak in all the beauty you have brought to this session. Thank you so much. Thank and, you. Go. Yes. And you, recreating him, and that is how it's almost like a new life again and renewing itself like nature, like the world That's a itself. beautiful thought. Yes, So, thank you. yeah. I would now invite Savita Singh to please come and read her beautiful words. Savita. So thank you so much. I am also very elated to be part of this world series of poetry, and reading is a joy over here. Last year also, I think I read some of my poems. Today I'm going to read, because I'm basically writing in Hindi and English, but I consider myself a Hindi poet. So I'll read one or two poems in Hindi, and then if, the translation also maybe I can read. So the first poem is called Sham Mein Ek Kamna. It's about desire. किसी राह को कहूं अपनी राह, किसी विस्मृत सुख को एक सुख, किसी की नींद में जा लेटूं, जागूं किसी मीठे स्वप्न की बाह में, ऐसी है कामना इस शाम। ढल जाने पर इसके लेकिन क्या बची रहेगी वह राह सुलगती सी, याद में घुली मिली सुख की आकांक्षा, नींद एक मोह से व्याप्त रोम रोम में, स्वप्न में तैरती दो आंखें हंसों सी। The English translation. It's Lucy Dawson-Stein's translation. She just calls it desire. To call a path mine, a forgotten joy, happiness, to rest in someone's sleep, to wake up in the arms of a sweet dream, this is my desire tonight. But as it draws to a close, will this path remain kindled, joy's hope melted in memory, sleep's charms spread in each pore, two eyes like swans afloat in my dream? The second poem I want to read is called Ek Din Wah Sair Pe Nikli. I'll also read the English translation. It is included in Priya's recently edited fantastic book, The Dragon's Heart. So I'll read from there. We just launched it in Delhi just about a week ago.
So the second poem is also about desire. These days I'm just writing about women's desire of myriad kinds, of so many, of such varieties that women can also be surprised that these are their desires. एक दिन वह सैर पर निकली, एक समय के बाद जैसे पेड़ गिरा देते हैं अपने पत्ते, सांप अपने केचुल, मन गिरा देता है अपनी ही एक स्थिति, आत्मा दुख। सहज ही वैसे गिरा दिया उसने एक स्पर्श शरीर से, नया नया सा फिर सब कुछ हो गया, कहीं कोई ग्लानि या शोभ नहीं उभरा। एक दिन फिर उसने सुखाए अपने लंबे बाल धूप में देर तक, एक दिन वह सैर पर निकली, सरसों के पीले खेतों से होती हुई वह गई पुराने तालाब तक, लौट कर गाती रही अपने पसंदीदा गीत घंटों। बरामदे में अकेली बैठकर एक दिन वो पढ़ती रही महादेवी को, एक दिन माँ से मिलने गई, मिली उन तमाम लोगों से मिलने की जिनसे अब तक फुर्सत नहीं मिली। एक दिन वह रात देर से लौटी, एक दिन वह रात देर से लौटी, देखकर कोई लेट शो, खाकर बाहर ही खाना, बनाई अपने लिए एक कप दार्जिलिंग चाय, सुनती रही सुबह तक कुंदन लाल सहगल और मलका पुखराज को। बहुत दिनों बाद एक शरीर सुखी था मन में भी इसका आभास। And I'll read the English translation done by Medha Singh. She set out one day. How trees finish shedding after a time is how a snake shrugs off its scales. Similarly, the spirit unclothes a previous being. Easily, this sad soul, she rid herself of the old touch of the body itself. All had renewed swiftly, no guilt, no regret, none sprang. She dried her long hair for a long while in the sun one day. One day she set out, passing through the mustard field, all the way up till the old lake. Upon returning, she sang her favorite songs for hours. She continued on reading Mahadevi one day. On another, she went to meet her mother, and to meet several others she didn't had the chance to in a while. One night, returning late after an evening show, having eaten a meal made of quotidian things, she made herself a cup of Darjeeling tea, and till dawn, she heard the singing of Kundan Lal Sehgal, of Malka Pukhraj. The body was content after such a long time, and with the premonition of total contentment. Beautiful. Thank you so much, Savita. Malika Pukhraj is my personal favorite as well. Thank you. Maybe just one more, and then maybe after everyone finishes. All right. Yeah, sure. If we have time. Sure. Thank you so much, Savita. May I now invite Mrinalini to read, please? Mrinalini. Thank you for having me in this room without walls and without borders. It's lovely to be here. I will just let the poems take you along. The invention of poetry. Potentials. They are tributaries. Colossal movement packed still within seed coats. Saddened by the resentment of the moon who looks away into the darkness, the sun finds itself split into sequins floating on the sea of its breathing. Day breaks, a timeless caravel of silk and spice, crossing the turbulence of tastes. The slow drip of seasons, or just their haze of color on sky and rock and inner thigh. Picture a word standing on its lettered legs, fulsome in layers beyond logic,
heart beating in unearthly directions, a star burning for attention. And if we gaze too long, we become moons, stripped of vision. But a silhouette is plain for one who looks the light in its eye. To fashion musical boxes from shivers of pain, burnishing the symmetry of justice into the renaissance of an edgeless fable. Thank you. And I'll read just one more. Language is my love language. I strolled the garden, plucking verbs of understanding. They phrase me not, they phrase me. The pulse quickens like punctuation when the symphony of a sentence opens you like a book of understanding. Most days we whisper in tongues, honed in daily battlefield. We bleed. 1,000 tiny lingual lacerations tab widening spaces between us, until silence charts our territories, and what is unspoken stains the dying flowers. Touch is a meaning word. We can find our way back in the kaleidoscope of susurrance. The will is more than noun. I'll letter you properly till we poem again. Thank you. Beautiful, Mrinalini. We'd like to hear one more if there's time later on from you, but your poems are so visceral and tangible. Thank you so much. That was lovely. So perhaps that leaves me, I guess. Okay, so I will read two poems. One short one, which is called Off Playgrounds. No one will take your wager if you have only pebbles in your hand. You must play with fire, rake the hot sand, feel the pale sky bend low to touch the cold, cold stones. Ignore the roses and their thorns seeking attention like ladies of the night. Patiently treading empty streets and schools turned into barracks for the soldiers. Untrod, the grass grows wild in the playground. Where have all the children gone? That's the first one. And thank you. I think with so much darkness and greed and conflict in the world, poetry ought to play, and it does play such an important role of giving us sustenance and filling that darkness with light, and we try to fill it with light, with beauty, to counter what we see around us. So I would like now to read about love, an old poem, which I don't know how much literary merit it has, but personally, it's a favorite of mine. And this, so many of us here today in this session especially, have spoken about water, about the sea, the river, and Mrinalini, of course, has a whole novel dedicated to that. So this particular poem is called The Wave, and it's about love. It's about a lover. It could be also about a love for your land. The wave. She knows she will break, yet she rushes to meet him, the rock. Rising and falling, a song gathering momentum, smiling surf
rushing to throw herself at the rock. He just waits, patiently watching her insanity as she smashes into him, inevitably breaking herself. Infinite particles, spray, and foam covers him for a moment too brief, holds him in her temporality. He just waits, patiently watching her madness, knowing that even after she scatters herself with abandon, abates, subsides, silent, going back into her mother's womb, again, one with the deep, that she goes only to gather strength, build up, and come rushing back to be splintered around him, patiently waiting the rock. Over and over forever, she knows she will break, and yet she rushes. The wave answers, yes, I know I will break, yet I rush to meet him, the rock, patiently waiting. Yes, I will throw myself at him, shatter into a million pieces, happily and willingly. Fool, can't you see that every time I crash, I carry away a part of him with me forever? All mine and mine alone. He knows it too, and so he waits, patiently watching. He wants it to be carried away by me, slowly, surely, inevitably. Fool, she laughed, you will not know, till you wreck yourself, that you become whole by breaking, that you win by losing all, become one by splintering. Fool, she laughed, you will not know the game till you play it. So thank you. And Ray, do we have a little time? Or are we finished with our session? Ray? We have 3 minutes. Oh, great. Which means that, yes, it has to be one poem of, let's say, 25 seconds each. Okay. All right. Savita, I promised you, please come and read a nice small poem. No need to read the translation. We love your Hindi. Savita. Unmute yourself. Savita, unmute. Sorry, sir. Yeah, all right. You want me to read a May I Hindi? may I just make a comment? Your poem was so mystical, Anjali, about the breaking. You know, it's kind of steeped in the whole mystical love tradition. Okay. Yeah, all right. So here is this poem called I Am the House of Stars. In Hindi it means मैं तारों का एक घर. Who knows how many stars fall into my eyes and perish? Their dazzling light, their scorching heat, extinguished in my eyes. Stars come to die like people in the vast radiant house I have become. Each and every night a star descends in me. Its bright light dies. Its great heat disappears each and every night. Thank you. Beautiful. Mystical poem, I read. Beautiful. We are all very mystical today, or this evening. Great, Anjali. That was so nice. So nice, really. Thank you. Beautiful, beautiful. Mrinalini, one short, small poem do you have? Unmute yourself, please. I'm going to read the last two stanzas of a poem called The Unvisible. Untimely, a silence so delicate, bearing sweetness, truthful as layered honey, wisdom ancient as eternity, the spaces between words prove greater than lore. Unnoticed beneath your cloak, a hero lurks in secrecy, veiled in ordinariness. You carry your world of quiet greatness. Thank you. This could be a poet. This could be anyone.
Thank you, Mrinalini. And that is it. Just a quick minute. We Yes. have a technical problem right now, and I will ask you that you continue reading even more than what we have planned, because the next group of poets, it's not on the screen, and I need to contact Professor Kamala Karbat and to figure out what is the issue. Okay. So please, that's go when to ahead. stop. We will go ahead. Poetry will never stop. Don't worry. Thank you. So Priya, will you give us some more, please? Unmute yourself, Priya. You're muted. Yeah. There, yeah. Yeah, okay. Then I'll give you the last poem from Sing of Life. It seems to be talking of death, but I would rather see it as an unselfing, total unselfing. Okay? 103. In one salutation, let my senses spread out and touch this world. Let my mind bend in one salutation. Let my songs gather and flow into a sea of silence in one salutation. Like a flock of homesick cranes flying back, let my life take to its eternal home in one salutation. Like a rain cloud hung low, shed showers, let my life take its voyage to all of you. Thank you. Thank you, Priya. That's beautiful. Gopika, are you around? Gopika? She's left us, is it? No, I'm there. So one short verse. Do you have any? Short. Yes, one very short one. Sorry, I lost it. Yeah. All right. This is very short, and since we've been reading in the mystical tradition, this takes inspiration from all my mothers in writing who've come before me. It is called Made of Earth. Yashoda, Queen Mother of Gokul, sees you chewing dust, makes you open your mouth, and is overwhelmed by the universe she sees in you. I, Gopika, cowherdess of Gokul, am not blinded by your illusions. I make you open your mouth, take your tongue, and become your universe. Thank you. Thank you so much. Beautiful, beautiful. And to all the mothers and all women. Barnali, are you around? Barnali? I don't think so. No. One more, Gopika? Sure. This particular one, I have written after Fez's Mujhse Pehli Si Mohabbat, and it is about the idea of love and that tension between love for the world and love for the particular. So maybe Fez was wrong. And it has an epigraph by Audre Lorde. But I, who am bound by my mirror as well as my bed, see causes in color as well as in sex, and sit here wondering which me will survive these liberations. You hold tighter and you're not holding. You quote Fez, Mujhse pehli si mohabbat meri mehboob na maang. Don't ask me for that love again, my beloved. Torn between causes I did not see, there was no again. That lust, love, lust was never yours. Mind touched, mind fucked in the X-ray uranium showered landscape of our nation,
of the mind, my body was never beautiful to your touch. In our country of cracked feet, breasts lose their song, mind fucked, mind touched, still looking for their lost sounds, I say to you, maybe Fez was wrong. Maybe my fingers stung skin on yours, on mine could touch this barren nation to life. I hear you in Farida Khanum's breath. तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है? The beauty of your face turned the seasons, season to eternal spring. All else is vain, your eyes encompass the world. And I know it was never about the beauty of my face or the depth of my eyes. I say Fairs, but you were wrong. Maybe I can still unfuck myself, slip out of my skin, teach myself to touch, be touched again, to call this nation of ours to love and to life. Thank you. Lovely, lovely. What a beautiful way to end. We have to continue. I just got in touch with Kamala Karpat, and they are getting ready. So, but I don't see them in this on the screen yet, which means that Okay. yeah, let's not stop the river. No, we'll never No, stop. not at all. Never stop, Ray. Yeah. All right. Okay, I'll read one. And then Savita, are you still there? After me, if we have time, please also read one more. Okay, certainly. Yeah, thanks. So I'm reading a poem called Naming. Name that smell of a long-distance train compartment. Iron, green resin, dust, coal, food, sweat, and anticipation. What can you call that moment when our fingers entwine in a crowd, but we avoid each other's eyes? Our cipher that says we are in this together, no matter what. Name the moment when the gazelle that was frozen in fear leaps to freedom, and the moment when the tigress, silently stalking her food, knows that her prey has smelled danger and will flee. Do you remember that split second before a fall when your ankle twists without warning and you go down in slow motion? Will you ever know why flocks of birds perennially flit around that dwarf of a tree, telling its stories of their travels, and none go near the banyan standing right beside it when neither of them is fruiting? What is that urge to look when you're told to look away? To poke soap bubbles that seem so unjustifiably happy? If only you knew its name, you'd call out to that moment which is receding, along with the people on the platform, as your train gathers speed and you realize that you can no longer redeem that promise, nor admit to and return the passion that that parting handshake was hinting at. So, Very nice. was naming. Do we still have time? Yeah, Yes, all right. Yeah. So I'm still on the mystical path. Okay, so I'm just going to read a nature poem in two parts, small parts, stanzas. एक तारा बस, देर तक भीतर ढोल पर हल्की थाप सा बजता रहा था वह आत्म प्रलाप, जिसे बार बार अनसुना करने की कोशिश में करती रही। जाने कब तक एक पत्ते सा डोलता रहा वह दुख, जिसके बारे में कुछ भी नहीं किया जा सकता था। दिन के उजाले में बदल चुकी थी चांदनी रात, सामने का हर सिंगार झरकर शांत हो चुका था। एक तारा था बस जो डूबने का नाम नहीं ले रहा था, शताब्दियों से देखता आया था जो इस दुख की पुनरावृत्ति। कोई नहीं जान सकता क्यों शुबर्ट इतना प्रिय संगीतकार है मेरा। कोई कैसे जान सकता है उसका संगीत मुझे बचाने के लिए ही रचा गया था।
नहीं तो कितना कठिन था बच पाना उन बर्फीली रातों में, जब रात आ मेरे दरवाजे पीटती थी, बिस्तर पर गिर रोती थी। आज भी जब शुबर्ट पियानो पर बजता है, रात ओस बन टपकती है। हर बार अपने जीवित रहने का एहसास एक मूक कृतज्ञता में बदलता है। Okay. We have the next group waiting for their turn. So, friends, poets, thank you very much. Let's keep the fire of Prometheus alive. Absolutely. Against all the odds of power and, I was going to say stupidity, but I think that among poets, this is not what we aim. All right. Thank you. Thank you. Ray, can we just unmute ourselves and say poetry zindabad? Everyone, please unmute yourself. And we say, Priya, unmute yourself, please. Savita. Yeah. Savita, unmute yourself. Poetry zindabad. Zindabad. Poetry zindabad. Okay, bye, Ray. Bye-bye. Yeah, we leave the meeting now. Thank you very much. Thank you. And we move now to something that I was hoping to bring to this stage, Kannada poetry. I apologize for the little, we also had, Kamalakar, we had a technical problem that Mariano had been trying to fix. And at the same time, I realized that that you were placed at 7:30 instead of 6:30 Indian time, but we have corrected it. Now I have to contact Praval Kumar and tell them to be ready for the next time. So due to this, I think that you are going to have, instead of 30 minutes, 25 minutes of your time. Okay? Yes. And yes, the stage is yours, Kamalaka. Thank you, Ray. Today, Kannada poets join poets from around the world to celebrate World Poetry Day by reading poems that sow the seeds of a dream of peace, love, justice, and equality in our world. 6 Kannada poets will read their poems in Kannada, a language spoken in Karnataka, India, by approximately 40 million people. On behalf of all the Kannada poets, and especially the ones reading poetry today, let me congratulate the organizing team of World Poetry Day Festival and express our gratitude to them, especially dear poet Ray Berova, for inviting Kannada poets to present their poetry in this wonderful festival, in this wonderful idea for sowing the seeds of a dream for better world. First, let me read a poem in Kannada by celebrated Kannada poet H.S. Shivaprakash. The poem is titled Baghdad, a Prayer. And I'm going to read this poem in Kannada. Baghdad ಒಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ಈ ಹೊತ್ತು 1919 ಫೆಬ್ರವರಿ 4 ಸರು ಹೊತ್ತು, ಫೆಬ್ರವರಿ 5 ಇನ್ನೂ ಶುರುವಾಗದ ಹೊತ್ತು. ಪಡುವಣ ಏಷ್ಯಾದ ಅತ್ಯಂತ ನಾಗರಿಕ ಕೊಲುದಾಣದಲ್ಲಿ ಕೋಣಿ ಕಳ್ಳನ ಕತ್ತಿನ ಮೇಲೆ 28 ಕಡಲುಗಳ್ಳರ ಲೂಟಿಕಾರರ ಕೊಡಲಿಗಳು ಹೊಂಚು ಹಾಕುತ್ತಿರುವ ಹೊತ್ತು. ನೋಬೆಲ್ ಪಾರಿತೋಷಕದ ಪರಿತೋಷದಲ್ಲಿ ಡಬಲ್ ಕಾಟಿನ ಮೇಲೆ ಗರ್ಭಚೆಯು ಗೊರಕೆ ಹೊಡೆಯುವ ಹೊತ್ತು. ಆಕಾಶದ ಬಾಂಬರ್ಗಳು ಎರಗುತ್ತಿರುವಾಗ ಮಗು ಇರುಕಿಕೊಂಡು ಎಡಕಂಕುಳಲ್ಲಿ ಬಂದೂಕು ಇನ್ನೊಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ. ಈ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲೂ ಕಂದನಿಗೆ ಹಾಲೂಡುತ್ತಿದ್ದ ವಿಯೆಟ್ನಾಂ ತಾಯ ಧೀರ ವಾತ್ಸಲ್ಯವನ್ನು, ಅಥವಾ
ಪಾರ್ಸಿ ಸಿಪಾಯಿಯ ಕತ್ತಿ ಕಿಬ್ಬದಿಯ ಕೀಲು ಹರಿವಾಗ ಜ್ಯಾಮಿತಿಯ ಆಕಾರ ಗೆರೆಗಳಲ್ಲಿ ಅಲುಗದ ಹಾಗೆ ನಿಂತಿದ್ದ ಆರ್ಕಿಮಿಡೀಸನ ಭದ್ರ ಚಿತ್ತವನ್ನು, ಅಥವಾ ಕತ್ತಿ ತೂಗುತ್ತಿದ್ದರೂ ನೆತ್ತಿ ಮೇಲೆ ಗೋಳಾಕಾರ ಚಾವಣಿಯ ಮೇಲೆ ದೈವ ಸೃಷ್ಟಿಯ ರಂಗು ರೂಪುಗಳನ್ನು ಅಚ್ಚಳಿಯದ ಹಾಗೆ ಬಿಡಿಸುತ್ತಿದ್ದ ಬಿಚ್ಚುಗಣ್ಣಿನ ಮೈಕೆಲ್ ಏಂಜೆಲೋನ ವರ್ಣ ಸಮಾಧಿಯನ್ನು, ಅಥವಾ ಗರಿಷ್ಠ ಶಾಖದಲ್ಲೂ ಹೊಳೆಯುತ್ತಲೇ ಇರುವ ನಕ್ಷತ್ರಗಳ ನಿರುಮ್ಮಳ ಆಯುಷ್ಯವನ್ನು, ಅಥವಾ ಸ್ಫೋಟಗಳ ನಡುವೆ ತುಟಿ ಪಿಟಕ್ಕೆನ್ನದೆ ಗಾಣ ಸುತ್ತುತ್ತಿರುವ ನೆಲತಾಯ ನಿಗೂಢ ಮೌನವನ್ನು ದಯವಿಟ್ಟು ದಯಪಾಲಿಸು ನಮಗೆ. ನಮ್ಮೊಡಲ ಕಣ ಕಣದ ಅಣು ಹೊಕ್ಕುಳಿನಲ್ಲಿ ಹೊಕ್ಕುಳಿದು ನಕ್ಷತ್ರ ದೂರಗಳಲ್ಲೂ ಬಿಚ್ಚಿ ತೋರುವ ನಿಂತು ನಡೆಯುವ ಓ ಅನಾದಿಯೇ, ಆದಿಶಕ್ತಿಯೇ. ಆದರೂ ಹುಣ್ಣಿಮೆಯ ತುಂಬು ತಿಂಗಳಿನ ಜಾದುವಿನಲ್ಲಿ ತಣ್ಣಗೆ ಮಲಗಿದ್ದ ಶಾಂತ ಸಾಗರದ ಎದೆ ಮೇಲೆ ಪೈತ್ರಗಳು ಹೋಗುತ್ತ ಬರುತ್ತ ಇದ್ದಾಗ ಗೊತ್ತಿತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಬಡಪಾನಲವೊಂದು ಅಡಗಿತ್ತು ಎಂದು. ಸಾಗರದೊಳಗೆ ನೆಲದ ಬಸಿರನ್ನೇ ಸಿಡಿಸಿ ಹಾಕುವ ಬಾಂಬರುಗಳ ಅವತಾರ ಗೊತ್ತಿತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಅಡಗಿತ್ತು ಎಂದು. ಪಿಕಾಸೋನ ಶಾಂತಿ ಪಾರಿವಾಳದ ಎದೆಯೊಳಗೆ ಮುಗುಳಿನೊಗೆ ಶಾಂತಿ ಸಂಧಾನಗಳೊಳಗೆ ಗೊತ್ತಿತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಅಡಗಿದ್ದವೆಂದು ಸಮರ ಸನ್ನಾಹಗಳು. ಗೊತ್ತಿತ್ತೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯದ ಬೀಜಗಳಲ್ಲಿ ಪಾರತಂತ್ರ್ಯ ವೃಕ್ಷಗಳು, ಜ್ಯೋತಿಮಯಿ ಹಿಂದೆ ತಮಂದ ಸೇನೆಗಳು. ಕಾಣದ ಕುರುಡಂದು ಕಾಣುವ ಕುರುಡಿಂದು, ಎರಡು ಕುರುಡಿನ ನಡುವೆ ಎಲ್ಲಿತ್ತು ನಡುಗಣ್ಣು ಹೇಳು ಬೆಳಕೆ. ಎರಡು ಇರುಳಿನ ನಡುವೆ ಎಲ್ಲಿತ್ತು ಹಗಲು ಹೇಳು ಯುಗವೇ. ಬಾಗ್ದಾದ್ನ ಹೆಸರಾಂತ ಸಂತ ಶೇಖ್ ಶಹಾಬುದ್ದೀನ್ ಸುಹ್ರವಾದಿ ಅವರ ಶಾಗಿರ್ದ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಖಾದ್ರಿ ಗಿಲಾನಿ ಅವರ ಸಿಲ್ಸಿಲಾದ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಅಜ್ಞಾತ ಸಂತ ಅಕ್ಬರ್ ಶಾ ವಲಿ ಅವರ ಶಾಗಿರ್ದ್ ಶೇಖ್ ಅಶಾದುಲ್ ಖಾದ್ರಿ ಅವರ ಮಜಾರನ ಪಕ್ಕ ಕೂತು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ, ಹಣ್ಣು ಹಣ್ಣು ಮುದುಕನ ರೂಪದಲ್ಲಿ. ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ನನಗೆ ಗೊತ್ತು ನೆತ್ತಿ ಮೇಲೆ ಹಾರುತ್ತಿರುವ ವಿಮಾನಗಳು ಮೂಲತಃ ದಿವ್ಯ ಲೋಕದ ಅಮರ ಪಕ್ಷಿಗಳು. ಪಾಪ ಅವು ಅಮೆರಿಕಾದಲ್ಲಿ ಹೀಗಾಗಿ ಬಿಟ್ಟವು. ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ಅದುಗುತ್ತಿರುವ ಸುಸಜ್ಜಿತ ನಗರದ ನಡುವೆ ನೆಲ ಬಿರಿದರೂ ಅಲುಗನೆಂಬ ಪಣತೊಟ್ಟು ನೀವು ಶಾಂತವಾಗಿ ನಿದ್ರಿಸುವ ಹಾಗೆ, ನಾವೂ ನಿದ್ರಿಸುವ ಹಾಗೆ ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ಮಗುಚಿಟ್ಟ ಆಕಾಶ ಚಾವಣಿ ಕೆಳಗೆ ಸಿಡಿತ ಮೊರೆತೆಗಳ ಈ ಲೋಕ ನೀರವ ಗೋರಿಯಂತಾದಾಗ, ಗೋರಿಯೊಳಗಡೆ ನಿಶ್ಚಿಂತವಾಗಿ ಮಲಗಿರುವ ನಾವು ಮೇಲೆದ್ದು ನಡೆಯುವ ಹಾಗೆ, ನೀವು ಈಗಾಗಲೇ ನಡೆದಿರುವ ಹಾಗೆ ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ನೀವು ಹೋದ ಕಡೆ ನಾವು ಹಿಂಬಾಲಿಸುವ ಹಾಗೆ ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಹಾದಿಗೆ ಅಡ್ಡ ಹಾಕುವ ರಕ್ತ ಹೊಂಡಗಳಲ್ಲಿ ಅದ್ದಿರುವ ನಿಮ್ಮ ಪಾದಗಳ ಅಂಗಾಲ ಗುಲಾಬಿ ಗುರುತು ಚಾಪು ಹಾಕಿದೆ ಮರುಳುಗಾಡಿನ ತುಂಬ. ಆ ನೆತ್ತರಿನ ಗುಲಾಬಿ ಗುರುತುಗಳ ಗುರುತಿಡಿದು ಲೋಕ ನಡೆಯುವ ಹಾಗೆ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಮರಳುಗಾಡುಗಳಲ್ಲಿ ಬಾಬಾ ದುವಾ ಮಾಡಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Now I request Chandrika P to read her poem. Chandrika will read her Kannada poems. Chandrika avare ದಯವಿಟ್ಟು ಓದಿ. ಸುಜಾತ, ಹಲೋ. ನನ್ನ ಪದ್ಯದ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಪುಸ್ತಕದ ಅಂಗಡಿಯಲ್ಲಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಪದ್ಯದ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಪುಸ್ತಕದ ಅಂಗಡಿಯಲ್ಲಿ. ಕೇಳಿದೆ, ಆಶ್ಚರ್ಯ, ಇದು ಸಾಧ್ಯವೇ? ಹೇಗೆ ಮಾರುತ್ತಿರುವಿ? ಕುರಾನ್, ಬೈಬಲ್ ಮತ್ತು ಭಗವದ್ಗೀತೆಯನ್ನು ಒಂದರ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಒಂದನ್ನಿರಿಸಿ. ಮೇಡಮ್, ಇದು ಪುಸ್ತಕದ ಅಂಗಡಿ. ಬಿಕರಿಗೆ ಬಂದ ಎಲ್ಲವೂ ಹೀಗೇ ಜೋಡಿಸಲ್ಪಡುತ್ತೆ. ಯಾರೋ ಹುಡುಗ ಜೋಡಿಸುವವ ಸ್ವಲ್ಪ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಇದ್ದಾನೆ. ಇರಲಿ ಬಿಡಿ, ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮಗಳು ಪಕ್ಕ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ. ಬೆಳ್ಳಿ ಎಳೆಯೊಂದು ದೇವಲೋಕದಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಹಾಗೆ ಇಳಿದು ತಂಪಾಗಿಸುತ್ತದೆ. ಬೆಂಕಿ ಮಳೆಗರೆವ ಕಡೆ ಛತ್ರಿಯ ಹಾಗೆ ಹರಡಿ.
ಮೊಳಕಾಲೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ ಮಂಡಿಯ ಚರ್ಮ ದಪ್ಪಗಾಗಿದೆ. ಮೊಳಕಾಲೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ ಮಂಡಿಯ ಚರ್ಮ ದಪ್ಪಗಾಗಿದೆ. ಡಾಕ್ಟರ್ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ಇದು ಸೋರಿಯಾಸಿಸ್, ಭಯ ಬೇಡ, ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಇದೆ. ಮಂಡಿಯಿಂದ ಕಾಲಿಗೆ ಭಾರ ಹಾಕುತ್ತಾ ಹೇಳಿದೆ. ಮಂಡಿಯಿಂದ ಕಾಲಿಗೆ ಭಾರ ಹಾಕುತ್ತಾ ಹೇಳಿದೆ, ಜೋಡಿಸಿದವನಿಗೆ ಒಂದು ಕೃತಜ್ಞತೆ ಹೇಳಬೇಕು. ಜೋಡಿಸಿದವನಿಗೆ ಒಂದು ಕೃತಜ್ಞತೆ ಹೇಳಬೇಕು. ಹುಡುಕಿಸಿದರು, ಕೋರಿಕೆಯ ಮನ್ನಿಸಿ. ಅವನು ನಿನ್ನೆಯೇ ಕೆಲಸ ಬಿಟ್ಟಾಗಿತ್ತು. ಅವನು ನಿನ್ನೆಯೇ ಕೆಲಸ ಬಿಟ್ಟಾಗಿತ್ತು. ಈಗ ಕುತೂಹಲ, ಇನ್ನೆಲ್ಲಿ ಏನನ್ನು ಹೇಗೆ ಜೋಡಿಸುತ್ತಿದ್ದಾನೆ. ನನ್ನ ಎರಡನೇ ಪದ್ಯ ಕೊಲಾಜ್. ಬೇರಿಗೆ ಕತ್ತರಿಯ ನಿಕ್ಕಿ, ಬೇರಿಗೆ ಕತ್ತರಿಯ ನಿಕ್ಕಿ, ಪುಟ್ಟ ಪಾಟಿನೊಳಗೆ ದೊಡ್ಡ ಆಲದ ಮರವನ್ನು ಬೆಳೆಸುವ ಪರಿ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಇದನ್ನು ಯಾಕೆ ಹಿಂಸೆ ಎನ್ನುವುದಿಲ್ಲ. ಇದನ್ನು ಯಾಕೆ ಹಿಂಸೆ ಎನ್ನುವುದಿಲ್ಲ. ಶವದೊಳಗಿನ ರಕ್ತವ ತೆಗೆದು ಮತ್ತೇನನ್ನೋ ತುಂಬಿ ಸಾವಿರಾರು ವರ್ಷಗಳವರೆಗೂ ಕೆಡದೆ ಉಳಿಯುವಂತೆ ಮಾಡುವುದಕ್ಕೆ ನಾಗರಿಕತೆಯ ಬಣ್ಣ ಹಚ್ಚಿ ಬಣ್ಣಿಸುವುದಿದೆಯಲ್ಲ. ಕಲ್ಲು ಕಲ್ಲುಗಳಲ್ಲೂ ಜಾಲಂಧ್ರಗಳ ಕೆತ್ತಿ, ಕಲ್ಲು ಕಲ್ಲುಗಳಲ್ಲೂ ಜಾಲಂಧ್ರಗಳ ಕೆತ್ತಿ, ಬಯಲಿಗೊಂದು ರೂಪ ಕೊಟ್ಟು ಇರುಳ ಬಣ್ಣಗೆ ಬತ್ತಿಯನ್ನುರಿಸಿ ಏನನ್ನೋ ಕಾಣಿಸುವ ತವಕಕ್ಕೆ ಭಕ್ತಿ ಎನ್ನುವುದಿದೆಯಲ್ಲ. ಸಹಸ್ರ ಸೂರ್ಯ ಕಾಂತಿಯ ಕಿರೀಟದಲ್ಲಿ, ಸಹಸ್ರ ಸೂರ್ಯ ಕಾಂತಿಯ ಕಿರೀಟದಲ್ಲಿ ಹೊಳೆವ ರತ್ನಗಳ ಕಂಡು ಕಂದಮ್ಮಗಳ ಕಣ್ಣು ಕುರುಡಾದರೆ ಯಾರ ಹೊಣೆ? ಹೊಗಳಿಕೆಯ ಅತಿಯಲ್ಲಿ ತೇರಿ ಹೋದ ಹೆಣಗಳ ರಾಶಿ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟಲಿಲ್ಲವೆಂದು ಈಗ ಅಳುಬವರು ಯಾರು? ಹೊಗಳಿಕೆಯ ಅತಿಯಲ್ಲಿ ತೇರಿ ಹೋದ ಹೆಣಗಳ ರಾಶಿ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟಲಿಲ್ಲವೆಂದು ಈಗ ಅಳುಬವರು ಯಾರು? ಘಮಗುಡುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ದಳ ಮಡಚಿದರೆ, ಘಮಗುಡುವ ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ದಳ ಮಡಚಿದರೆ ಅಲ್ಲಿ ಹುಳುಗಳದ್ದೇ ಜಾತ್ರೆ. ಅರೆ, ಈ ಹುಳುಗಳೇನಾದರೂ ಹೂಗಳನ್ನೇನಾದರೂ ಮುಡಿದು ಬಿಟ್ಟರೆ ಕಿವಿ ಮೂಗುಗಳಲ್ಲಿ ಬೇಡಪ್ಪ, ಹೂ ಬಾಡುವುದು ಮಾತ್ರ ಖಚಿತ ಕೋಣೆಯೊಳಗಿನ ವೇಸ್ಟ್ ಬಾಕ್ಸಿನಲ್ಲಿ. ಇಲ್ಲಿ ಮುರಿದ ಮನಗಳ ಕೊಲಾಜು, ಇಲ್ಲಿ ಮುರಿದ ಮನಗಳ ಕೊಲಾಜು, ಗೋಡೆಗಳ ಮೇಲೆ ಮುರಿದ ಹಂಚುಗಳ ಕೊಲಾಜು, ಹೀಗೆ ಯಾರೋ ಕಳಿಸಿದ ಗ್ರೀಟಿಂಗ್ ಕೂಡ. ಮುರಿದು ಕಟ್ಟುವ ಬದುಕು, ಮುರಿದು ಕಟ್ಟುವ ಬದುಕು, ಕಟ್ಟಿದ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಾಗಿಯೇ ಉಳಿಯದೆ ಸಂಗಮದ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟುವುದು ಹೇಗೆ ಹೇಳಿ? ಸಂಗಮದ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟುವುದು ಹೇಗೆ ಹೇಳಿ? ನಮಸ್ಕಾರ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Thank you, Chandrika, for that lovely two poems. Now I request Sujata HR to read her poems. Sujata HR. ಅಳಿದು ಉಳಿದ ಕಥೆಗಳು. ಬತ್ತಿ ಹೋದ ನದಿಯ ಹಣೆಯ ಮೇಲೆ ನಾಗರಿಕತೆ ಕೊರೆದ ಹೆಸರಿದೆ. ಬರಡಾದ ಕಾಡಿನ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಕೊಡಲಿ ಕಂಡುಹಿಡಿದವನ ಉಸಿರಿದೆ. ಪಾಳುಬಾವಿಯ ಒಳಗೆ ಬಿದ್ದು ಸತ್ತವರ ದುಃಖ ಮಡುಗಟ್ಟಿದೆ. ಪಾಳುಗೋಡೆಯ ಮೇಲೆಲ್ಲ ನೆನಪಿನ ಬಳ್ಳಿಗಳು ಹಬ್ಬಿ ಒತ್ತಿಕೊಂಡಿವೆ. ಬದುಕಿದವರ ಹಣೆಯ ಮೇಲೆ ಸತ್ತವರ ಮರೆಯಲಾಗದ ನೋವುಗಳು ಅಳಿಯದೆ ನ್ಯಾಯ ಕೇಳುತ್ತವೆ. ದಾರಿ ಮುಗಿದರೂ ನೋವು ಮುಗಿಯದ ಹಾಡನ್ನು ಮರೆಯದೆ ಹಾಡುತ್ತಾರೆ ಇರುವವರು. ಈ ಹಾಡ ಅರಿಯದೆ ತಾಳಕ್ಕೆ ರೆಕ್ಕೆ ಕಟ್ಟಿದ ಚಿಟ್ಟೆಗಳಂತೆ ಎಳೆ ಹುಲ್ಲಿನಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳು ಕುಣಿಯುತ್ತವೆ, ಆಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿವೆ. ಬಣ್ಣದ ಹೂಪಕಳೆ ಕಿತ್ತು ತಂದು ಮೋಡ ನೋಡಿ ನಗುತ್ತದೆ ನೆಲದ ಮೇಲೆ. ಉಳಿದ ಬವಣೆಗೋ ಅರಿಯದೆ ಆಡುವ ಮಕ್ಕಳ ನಗುವಿಗೋ. ಮೋಡ ನಗುತ್ತದೆ ನೆಲದ ಮೇಲೆ, ಉಳಿದ ಬವಣೆಗೋ ಅರಿಯದೆ ಆಡುವ ಆ ಮಕ್ಕಳ ನಗುವಿಗೋ. ಮೋಡದೆದೆಯ ಕರುಣೆ ಈಗ ಕಣ್ಣ ತುಂಬಿ ತುಳುಕಲು ಸಜ್ಜಾಗುತ್ತಿದೆ. ತಾಯಿ ಮಕ್ಕಳನ್ನೆತ್ತಿಕೊಂಡು ಒಳ ಹೋಗಿ ಮನೆಯ ಕದವಿಕ್ಕಿದಳು. ಸಿಡಿಲು ತಾಕದಂತೆ ಹೊಸಲಿಗೆ ಕುಡಲನ್ನಿಟ್ಟು. ಇನ್ನೊಂದು ಪದ್ಯ, ಕರುಣೆ ಮತ್ತು ಕತ್ತಿ. ಕ್ರಿಸ್ತನಿಗೆ ಮೊಳೆ ಹೊಡೆಯುವುದನ್ನು ಕಂಡ ಮಾಗಿಚಳಿ ಮನುಜನ ಮೂಳೆಯೊಳಗೆ ನಡುಕ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ್ದು ಇಂದಿಗೂ ನಿಂತಿಲ್ಲ. ಮ್ಯಾಗ್ಡಲೀನಳ ಕಣ್ಣೀರು ಸುರುವಿನಲ್ಲಿ
ರಕ್ತದ ಕಲೆ ಕಲಿತು ವರ್ಷಕಾಲದ ಹೂ ಅರಳುತ್ತಲೇ ಇದೆ. ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ತೂಗುವ ದಟ್ಟ ಬಣ್ಣದ ಹೂಗಳು ಹಸಿರ ನಡುವೆ ಬಿಸಿ ಬೇಸಿಗೆ ಬೇಗೆಯಲ್ಲೂ ಕಣ್ಣ ತಂಪನ್ನೀಯುವ ಚೆಲುವನ್ನೀಯುತ್ತವೆ. ಆದರೂ ಹೂಚಿಯೂಟಿ ರಕ್ತಕಲೆ ಅಂಟಿಸಿಕೊಂಡ ಉಗುರು ಬೆಳೆದು ಕತ್ತಿಯಾಗಿದ್ದು, ಅದು ತಾಕಿದ ದಿನವೇ 1000 ಜೀವಗಳಿಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಮರವೇ ನೆಲಕ್ಕುರುಳಿದ್ದು ನಿಲ್ಲದು ಎಂದಿಗೂ. ಬಿಸಿಲು ಮಳೆ ಚಳಿಗಾಲಕ್ಕೆಂದು ಕೈ ಬಿಡುವಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಕೌದಿ ಹೊಲೆಯುವ ತಾಯ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಮಾತ್ರ ತಿಳಿದಿದೆ ಜೀವ ಜೀವದ ನಂಟು ಬೆಸೆಯುವುದು. ತಮ್ಮ ಕಣ್ಣಲ್ಲೇ ಸೂಜಿಯನ್ನು ಪೋಣಿಸುವ ಅವರು ಸೂಜಿ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಕರುಳನ್ನೇ ಹೆಣೆದು ಹೊಲೆಯುವಂತ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಕರುಣೆಯ ಉಳ್ಳವರು. ಇನ್ನೊಂದು, ನವುಲೆ ಬಾಳೆ ಬಲಕ್ಕೆ ಬಿಡು ನವುಲೆ, ಹೀಗೆ ಎಡಕ್ಕೆ ಬಿಡು ನವುಲೆ, ನಟ್ಟ ನಡುವೆಯಲ್ಲಿ ನೀ ಹೋಗು, ಬೆಂದ ಮನೆಯ ಎಡಕ್ಕಿಡು, ಬೇಯದ ಮನೆಯ ಬಲಕ್ಕಿಡು, ನಟ್ಟ ನಡುವೆಯಲ್ಲಿ ನೀ ಹೋಗು, ಮರಿಗಿಳಿಯ ಅರಮಾನೆ ಅರಗಿಳಿಯ ಸೆರೆಮಾನೆ, ನಟ್ಟ ನಡುವೆಯಲ್ಲಿ ನೀ ಹೋಗು, ಸೆರೆಮನೆಯಲ್ಲಿರುವನು ನನ್ನ ಸಿರಿದೊರೆಯೋ, ದೊರೆ ಮಗನೇ ನಡುಗುವನು ನನ್ನ ದೊರೆಗೆ, ದಂಡಿಗೆ ಹೋದವನ ಎದುರಾಳಿ ಕೊಂದವನ ಸೆರೆಮನೆಯ ಒಳಗಿಟ್ಟ ಬಲಮಗನ ಆ ದೊರೆಯ ನಂಬಿದನಲ್ಲೋ ನನ್ನ ದೊರೆಯು. ನವುಲೆ ನಟ್ಟಿರುಳದಲ್ಲಿ ಕರೆಯದಿರು ನನ್ನ ಪ್ರೇಮವ ಕರೆಯದಿರು ಕಾರಿರುಳಲ್ಲಿ, ಮರೆತು ಇರಿಯದಿರು ನನ್ನ ನೆರಳಲ್ಲಿ, ಜಾರಿದ ಮೀನಂತೆ ನೀರಿರದ ಹರಿವಂತೆ ಆಡದೆ ಉಳಿದ ಮಾತಂತೆ, ಜಾರಿದ ಮೀನಂತೆ ನೀರಿರದ ಹರಿವಂತೆ ಆಡದೆ ಉಳಿದ ಮಾತಂತೆ, ಹಾಡಾಗಿ ಉಳಿದ ವ್ಯಥೆಯಂತೆ, ಕೊರಳು ಕಟ್ಟಿದ ಕೊರಗಂತೆ, ರೆಪ್ಪೆಯು ಹಿಡಿದ ಹನಿಯಂತೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Beautiful poems, Sujata. Thank you very much for these 3 poems that you read. Next, may I request Renuka Ramanand to read her poems. Renuka Ramanand will read her Kannada poems. Renuka, please keep your audio on. Yes. Audio on, please. ರೇಣುಕಾ, ನಿಮ್ಮ ಆಡಿಯೋ ಯಾಕೋ ಆನ್ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ವಲ್ಲ? Ray, I think Renuka's audio is now I think we can. ಕೇಳ್ತಾ ಇದೆ. ಓದಿ. ಕವಿತೆಯ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಮಗುವಿನಂತಹ ಅಪ್ಪ. ಹಗಲಿರುಳು ಮನೆ ಮಂದಿಯ ಹಸಿವನ್ನೆಲ್ಲ ಒನಕೆಯಡಿ ಇಟ್ಟು ಭತ್ತ ಕುಟ್ಟುತ್ತಾಳೆ ನನ್ನವ್ವ. ಒಳ್ಳು ಮೀರಿದ ಕಳ್ಳ ಬೀಜವನ್ನೆಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಒಟ್ಟುವವಳ ಪಾದದ ಲಯಬದ್ಧ ಕುಣಿತಕ್ಕೆ ಕುಳಿತಲ್ಲೇ ಜೊಂಪಿಗೆ ಜಾರುತ್ತಾನೆ ಮಗುವಿನಂತಹ ಅಪ್ಪ, ಸಿಕ್ಕವರ ಮೇಲೆಲ್ಲ ಸಿಡುಕುವ ಸಿಟ್ಟು ಮರೆತು. ಜಡ್ಡುಗಟ್ಟಿದೆ ಅವ್ವನ ಹಸ್ತ ಒನಕೆ ಕುಣಿತಕ್ಕೆ. ತುಂಬಾ ಅನುಕೂಲ ಅದು, ಒಲೆಯ ಮೇಲಿನ ತಪ್ಪಲೆ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲೇ ಇಳಿಸಲಿಕ್ಕೆ. ಕಾಯುತ್ತದೆ ಕೇರುವ ಮೊರ ಹೊಟ್ಟು ಕಾಳುಗಳ ಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಕಾಯಕದ ಕೈಲಾಸಕ್ಕೆ. ಹೆಚ್ಚೇನೂ ಬೇಡುವುದಿಲ್ಲ. ವರ್ಷಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ಮುಷ್ಟಿ ಸಗಣಿ ಬಳಿದು ಬಿಸಿಲಿಗಿಟ್ಟರೆ ಬರುವ ವರ್ಷವೂ ಗಟ್ಟಿಮುಟ್ಟು. ಪುರಲೆ ಧಗಧಗ ಉರಿದು ಬಿಡಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ ಅಕ್ಕಿ ಅನ್ನವಾಗಿ. ನುಚ್ಚು ಉರಿಮೆಣಸು ಉಪ್ಪಿನೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿ ಮುತ್ತುಗದಲೆಯಲ್ಲಿ ಹುದುಗಿ ರಸ ಒಸರುವ ರೊಟ್ಟಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಕೆಂಡದಲ್ಲಿ. ಯಾಕೋ ಅಪ್ಪ ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ಗಡಂಗಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತಿಲ್ಲ. ಕಟ್ಟೆಯ ಮೇಲೆ ಕುಳಿತು ಹಾಳು ಹರಟೆ ಹೊಡೆಯುತ್ತಿಲ್ಲ. ಕೆರೆಯ ಏರಿಯ ಮೇಲಿನ ಇಸ್ಪೀಟು ಅಡ್ಡೆಯ ಕಡೆ ತಿರುಗಿ ಕೂಡ ನೋಡುತ್ತಿಲ್ಲ. ಅವ್ವ ಬರುವುದಕ್ಕೂ ಮೊದಲು ಗುತ್ತಿಗೆಗೆ ಕೊಟ್ಟ ಅಬ್ಬಲಿಗೆ ಓಳಿಯ ಬಿದ್ದ ಹೂವನ್ನೆಲ್ಲ ಆರಿಸಿ ಮಾಲೆ ಮಾಡಿಡುತ್ತಾನೆ ದೇವರಿಗೆಂದು.
ಅಸಲಿಗೆ ದೇವರ ಪಟವೇ ಇಲ್ಲದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಲೆ ಮುಡಿದು ಮುಸಿ ಮುಸಿ ನಗುತ್ತಾಳೆ ನನ್ನವ್ವ ಸೆರಗು ಮುಚ್ಚಿ. ಬೆಚ್ಚಗಾಗುತ್ತದೆ ಮುಳಿಹುಲ್ಲ ಮಾಡು ಹೊಗೆಯ ಬರತಕ್ಕೆ. ನನ್ನ ಮತ್ತೊಂದು ಪದ್ಯ ಸುತ್ತು. ಕಚ್ಚುತ್ತದೆ ಎಂದು ತೆಗೆದಿಟ್ಟ ಕಾಲುಂಗುರ ಬೆಳ್ಳಗೆ ಗುರುತುಳಿಸಿದೆ ಬೆರಳಿನಲ್ಲಿ. ಹಳದಿ ಕೆನ್ನೆಯ ಕೆಂಪು ಪೀತಾಂಬರದ ಗರತಿಯರು ಬಂದ ಕೆಲಸ ಮುಗಿಸಿ ಹೋಗದೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಗಮನಿಸುತ್ತಾರೆ ಅಲ್ಲಿ. ಮತ್ತೆ ಪ್ರಶ್ನಿಸುತ್ತಾರೆ ಅಧಿಕಾರ ತುಸು ಅನುಮಾನದಲ್ಲಿ. ಅರೆ, ಕಾಲುಂಗುರವೆಲ್ಲಿ? ಅದು ಬಿಗಿಯುತ್ತಿತ್ತು. ತುರಿಸಬೇಕು ಎಂಬ ತೆವಲು ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಆಗಾಗ ನನ್ನ ಬಗ್ಗಿಸುತ್ತಿತ್ತು. ಹೊಸದಾಗಿ ಕಲಿತ ಗಾಡಿ ಏರುವಾಗ ನೆರಿಗೆಗೆ ಸಿಲುಕಿ ದಿನವೂ ಮುಗ್ಗರಿಸಿ ಬೀಳಿಸುತ್ತಿತ್ತು. ಅಂಗುಟಿ ಮಡಿಸುವುದಂತೂ ಆಗಿ ಹೋಗದ ಮಾತಾಗಿ ನೆಟಿಕೆ ಮುರಿಯುವ ಆಸೆಗೆ ಕಡಿವಾಣ ಹಾಕಿಟ್ಟು ವರ್ಷವೇ ಆಗಿತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ತೆಗೆದಿಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ ಒಳಗೆ ಪೆಟ್ಟಿಗೆಯಲ್ಲಿ. ಅಲ್ಲೇ ಇದೆ ಹೊಡೆಮರಳಿ ಕಚ್ಚಲಾಗದ ಬೇಗುದಿಯಲ್ಲಿ. ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ ನನಗಂತೂ ಬಾಯಿಪಾಠವಾಗಿತ್ತು. ಬೇಕಿದ್ದರೆ ನೋಡಿಕೊಂಡು ಹೋಗುವಿರಂತೆ ಬನ್ನಿ ಎಂದು ಸಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ಒದರಿಯಾಗಿತ್ತು. ಬರಲಿಲ್ಲ ಅವರು. ಬದಲಾಗಿ ಮುಂದುವರಿಸಿದರು. ಹೊರಟಲ್ಲಿಗೆ ಹೊರಟು ನಿಂತ ಹಳೆ ಬಸ್ಸಿನ ಸವೆದ ಟಯರಿನಂತೆ. ಮೆಟ್ಟಿಕೊಂಡ ದೆವ್ವವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಓಡಿಸಲು ಕಾದು ನಿಂತ ಕಹಿಬೇವಿನ ಗೊಂಚಲಿನಂತೆ. 7 ಸುತ್ತಿನದು ಕಚ್ಚಿದರೆ 2 ಸುತ್ತಿನದ್ದಾದರೂ ಧರಿಸಬೇಡವೇ? ಗಂಡುಳ್ಳ ಗರತಿ ಹೀಗೆ ಬೆತ್ತಲೆ ಅನಾಮಿಕೆಯಾಗಿ ತಿರುಗಿದರೆ ಏನೆಂದಾನು ಗಂಡ ಮತ್ತೆ ಅತ್ತೆ ಮಾವಂದಿರು? ಅರೆ ಹೌದಲ್ಲ, ಇವರು ಹೇಳುವವರೆಗೆ ನನಗಿದು ಗೊತ್ತೇ ಆಗಿರಲಿಲ್ಲ. ಕಾಲುಂಗುರವಿಲ್ಲದ್ದು ಮನೆಯವರು ನೋಡಿಯೂ ಸುಮ್ಮನಿದ್ದಾರಲ್ಲ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Thank you, Renuka. Lovely poems, very delicate, very rooted. Thank you so much. Now I request Vikram Visaji to present his poems. The next poet who will read his poems, his Kannada poems, is Vikram Visaji. Vikram, please unmute yourself and read your poems. ನನ್ನ ಕವಿತೆಯ ಹೆಸರು ಸಮಗಾರ ಹರಳಯ್ಯ. ಸೇಡಂ ರಸ್ತೆಯ ತಿರುವಿನಲ್ಲಿ ಕುಳಿತಿರುವರು ಸಮಗಾರ ಹರಳಯ್ಯ ಹರಕು ಛತ್ರಿ ಅಡ್ಡ ಹಿಡಿದು. ಹರಳಯ್ಯನವರ ಮೇಲೊಂದಿಷ್ಟು ಹರಕು ನೆರಳು, ನೆರಳಿಗೂ ಹೊಂಚು ಹಾಕುವ ಬಿಸಿಲ ಕೊರಳು. ಉಳಿ, ರೆಂಪಿಗೆ, ಕೊಡತಿ, ಮಸಗಲ್ಲು, ಚಿಮಟಿಗಿ, ದಾರ, ಸೂಜಿ, ಕಟ್ಟಿಗೆ, ಮಣಿ ಹರಳಯ್ಯನವರ ಸಕಲ ಸಂಪತ್ತು. ಕಿತ್ತು ತಿನ್ನುವ ಬಡತನಕ್ಕೆ ಸವಾಲೊಡ್ಡಿದೆ ಮುರುಕು ಪೆಟ್ಟಿಗೆ. ಅಂಟು ಹಾಕಿ ಎಡ ಬಲಕ್ಕೆ ಮೇಲೆ ಕೆಳಕ್ಕೆ ಗುದ್ದಿದರೆ ಬಾಯಿ ಮುಚ್ಚುವ ಅಂಚು. ಉಂಗುಟ ಕಿತ್ತಿ ಪನ್ನಿ ಕಡಿದು ಮುಂಭಾಗ ಹಿಂಭಾಗ ತೆರೆದರೆ ಬಾಯಿ, ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಉಂಟು ಅದರದೇ ಆದ ಇಲಾಜು. ಹಿಮ್ಮಡಿಗೆ ನಾಲ್ ಹಾಕಿ ರೆಬಿಟ್ಟು ಬಡಿದರೆ ಕಾಣಿಸಬಹುದು ಇರುವುದಕ್ಕಿಂತಲೂ ಕೊಂಚ ಎತ್ತರ. ಧೂಳು ಕೊಡವಿ ಮೇಲಿಷ್ಟು ಕರಿಬಣ್ಣ ತಿಕ್ಕಿದರೆ ಬಿಸಿಲಿಗೆ ಸೆಡ್ಡು ಹೊಡೆವ ಹೊಳಪು. ಹರಳಯ್ಯನವರು ಪಾದ ನೋಡಿ ಅಂಗೈಯೊಡ್ಡುವರು. ಅವರಿವರ ಪಾದವೇರಿದ ಮೆಟ್ಟು ಇವರ ತೊಡೆ ಮೇಲೆ ಜಳಕಕ್ಕೆ ತಂದಿಟ್ಟ ಕೂಸಿನಂತೆ ಅತ್ತಿತ್ತ ಹೊರಳಾಡುವುದು. ಕೈಗೆ ಬಂದ ಕೆರದ ಧೂಳು ಇವರ ವಿಭೂತಿ. ಮೈ ಬೆವರು ಮಂತಣಿಯ ನೀರಲ್ಲಿ ಬೆರೆತು ಪೂಜೆಗೆ ಸಲ್ಲುವ ಪವಿತ್ರ ಜಲ. ಚಪ್ಪಲಿ ಮತ್ತು ಕಣ್ಣಿನ ನಡುವೆ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿದೆ ಧ್ಯಾನ. ಮೈ ಹರಿದು ತೊಡೆ ಮೇಲೆ ಹೊರಳಾಡಿದ್ದ ಚಪ್ಪಲಿಯೇ ಹರಳಯ್ಯನವರ ಅಂಗೈಯೊಳಗಿನ ಇಷ್ಟಲಿಂಗ. ಮಳೆ, ಗಾಳಿ, ಬಿಸಿಲು ಯಾವುದೂ ತೊಡಕಲ್ಲ ಪೂಜೆಗೆ. ಪೂಜೆ ಎಂಬುದು ಏನೆಂದು ಅರಿತವರಿಗೆ. ಇನ್ನು ಎರಡನೇ ಕವಿತೆ, ಆಳಂದ್ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ದಿಗಂಬರ ಜೈನ ಮುನಿ. ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರುತ್ತಿದ್ದೀರಿ? ನೆನಪಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೊರಟಿರುವಿರಿ? ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಪಯಣದ ಉದ್ದೇಶ ನಿರುದ್ದೇಶ. ಕತ್ತಲಾದರೆ ಮಲಗುವುದು. ಹಾಸಿಗೆ ಹೊದಿಕೆ, ನೆಲ, ಗಾಳಿ, ಕತ್ತಲು. ಊಟಕ್ಕೆ ಯೋಚಿಸಿಲ್ಲ. ಜೀವನ ಬೆತ್ತಲೆ ಪಯಣ.
ಸಾವು ಹೊಸ ಪಯಣ. ವೈರಾಗ್ಯ ಯಾಕೆ? ಹೊಸ ಪ್ರೀತಿಗಾಗಿ. ಆತ್ಮ ಸಾಕ್ಷಾತ್ಕಾರ ಸಾಧ್ಯವೇ? ಸಾಧ್ಯವಾಗಲಿ ಎಂಬ ಅಪೇಕ್ಷೆಯೇ ಆತ್ಮ ಸಾಕ್ಷಾತ್ಕಾರದ ಮೊದಲ ಶತ್ರು. ಇನ್ನೂ ಎಷ್ಟು ದಿನವಿದೆ ನಿಮ್ಮ ಪಯಣ? ಸಾಯುವವರೆಗೆ. ನಿಮ್ಮ ಪಯಣ ಸುಖಕರವಾಗಿರಲಿ. ಬೇಡ, ಅದು ತನ್ನ ಪಾಡಿಗೆ ಹೇಗಿದೆಯೋ ಹಾಗಿರಲಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Thank you very much, Vikrams. Such exquisite, empathetic poems. Loved both of your poems. Thank you very much. Now, I will present my poem. My name is Kamlakar Bhatt. ಕವನದ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು. ನೀರ ಮೌನ ಸೂಜಿಗಳು ಮೈಯ ಬಯಲನ್ನು ಉತ್ತಿ ಲೋಕಾಯಸವನ್ನು ತೊಳೆಯಲಿ. ಡಾಲ್ಫಿನ್ ಕುಪ್ಪಳ ಹೊಡೆಯುತ್ತ ನೆನಪು ಬೂದು ಚಂದಿರನ ನೆರಳಲ್ಲಿ ಚಂಚಲವಾಗಲಿ. ಮೊದಲ ಶ್ವಾಸದ ಕೀರಲು ಚೀತ್ಕಾರ ತರಲಿ ಭಂಗವ ಈ ದಟ್ಟ ಏಕಾಂತಕ್ಕೆ. ಗಾಢ ಕುರುಡಲ್ಲೂ ಅಮ್ಮನ ಮೊಲೆ ಕಾಣುವ ಶಿಶು ದೃಷ್ಟಿಯ ಮೊನಚು ದೊರೆಯಲಿ ಆಯ್ಕೆಗಳ ಜಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಗಾಲಾದ ಈ ಗಳಿಗೆ. ಪ್ರಾಯದ ಕಾವಲ್ಲೂ ಜಠರದಲ್ಲಿರುವ ಶಮನ ಕೋಪಕ್ಕೆ ಸುಡದಿರಲಿ ಸಾಂಗತ್ಯ ಸಿಲುಕಿ ನಡುದಾರಿ ಉಲ್ಕಾಪಾತಕ್ಕೆ. ಪ್ರಾಯದ ಕಾವಲ್ಲೂ ಜಠರದಲ್ಲಿರಲಿ ಶಮನ ಕೋಪಕ್ಕೆ ಸುಡದಿರಲಿ ಸಾಂಗತ್ಯ ಸಿಲುಕಿ ನಡುದಾರಿ ಉಲ್ಕಾಪಾತಕ್ಕೆ. ದಿನ ರಾತ್ರಿ ಬರದಿರಲಿ ಮಕ್ಕಳಿಂದಡಗುವ ಜರೂರತ್ತು ಯಾವ ವಯದಲ್ಲೂ ಮರೆಯದಿರಲಿ ಲಾಲಿ ಹಾಡು. ಇಳಿಜಾರಲ್ಲಿ ಊರುಗೋಲು ಕೈತಪ್ಪದಿರಲಿ ಹಾಸಿಗೆಯ ಜೊತೆ ಇರಲಿ ಸದಾ ನಿದ್ದೆ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ 2. ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ದೀಪ ಉರಿಯಲಿ, ಮನಸ್ಸುಗಳು ಶಾಂತ ನಿದ್ದೆ ಕಾಣಲಿ. ಮಕ್ಕಳ ಆಟಕ್ಕೆ ಬರದಿರಲಿ ಕುಂದು, ಅಂಬಿಗರು ಕ್ಷೇಮವಾಗಿ ಮನೆ ಸೇರಲಿ. ಎಲ್ಲ ಬಚ್ಚಲಲ್ಲೂ ನೀರಿರಲಿ ಸ್ನಾನಕ್ಕೆ, ಊಟಕ್ಕೆ ಕೂತಾಗ ಬಾರದಿರಲಿ ಕೆಟ್ಟ ಸುದ್ದಿ. ಜಾರದಿರಲಿ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲೋಡುವ ಗಾಡಿಗಳ ಗಾಲಿ, ಇರದಿರಲಿ ಜಾಲ ಯಾರದ್ದೇ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ. ಇರಲಿ ಮನೆಯ ಕೋಳು ಗಟ್ಟಿ, ಬಲವಂತನ ಎದೆಯಲ್ಲಿ ದಯೆ. ಮೋಡದೊಡಲಿನ ಸಿಡಿಲು ತಾಗದಿರಲಿ ಯಾರಿಗೂ, ಬೇಡ ಎಲ್ಲಿಯೂ ರೋಗಮಾರಿ. ಕುಡುಕರ ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಸಮತೋಲ, ಎಲ್ಲರ ಪುಪ್ಪುಸಕ್ಕೂ ಚೊಕ್ಕ ಉಸಿರು. ಬಲ್ಲವರ ಜಾಣ್ಮೆ ಬರಲಿ ಎಲ್ಲರುಪಯೋಗಕ್ಕೆ, ಉಳ್ಳವರ ಸೊತ್ತು ಕಷ್ಟ ತೊರೆಯಲು. ದೊರೆಯಲಿ ಹಸುಗೂಸಿನ ಹಸಿವಿಗೆ ಎದೆ ಹಾಲು, ದವಾಖಾನೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಔಷಧೋಪಚಾರ. ಹಾಡುವರ ದನಿಗೆ ಕುತ್ತು ಬಾರದಿರಲಿ, ಆಡುವಾಗ ಬಿದ್ದೇಟು ಬೇಗ ಮಾಯಲಿ. ದ್ವೇಷಗಳ ದಳ್ಳುರಿ ಆರಿ ಹೋಗಲಿ ಇಂದು, ದ್ವೇಷಗಳ ದಳ್ಳುರಿ ಆರಿ ಹೋಗಲಿ ಇಂದು. ದುಡಿದು ದಣಿದವರಿಗೆ ವಿರಾಮವಿರಲಿ, ತರಲಿ ತಂಗಾಳಿ ಮುಖಕ್ಕೆ ಮಂದ ಹಾಸವ. ಅತ್ತು ಸೋತವರಿಗೆ ಸೊಂಪು ನಿದ್ದೆ. ತರಲಿ ತಂಗಾಳಿ ಮುಖಕ್ಕೆ ಮಂದ ಹಾಸವ, ಅತ್ತು ಸೋತವರಿಗೆ ಸೊಂಪು ನಿದ್ದೆ. ಎಲ್ಲರಿಗಾಗಿ ಸದಾ ದುವಾ ಬೇಡುವ ತಿಳಿವು ಇರಲಿ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಎಂದೆಂದಿಗೂ. 3ನೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ನೆನಪಿರಲಿ ನಮಗೆಂದು ಯಾವ ದಿಕ್ಕಿನ ಗಾಳಿ ಸೇರಿಹುದು ಪುಪ್ಪುಸವ, ಯಾವ ಸೂರ್ಯನ ಬೆಳಕ ತಂದಾಗಿದೆ ಎರವದು, ಯಾವ ಊರಿನ ಮಣ್ಣ ಹೊಕ್ಕಿದ ನರದೊಳು ಯಾರ ಎಂಜಲು ಇಂದು ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬಿತು ಎನ್ನ. ಯಾರ ಜೋಗುಳ ಗಾನ ತಿಳಿಗೊಳಿಸಿದೆ ಮತಿಯ, ಯಾರ ಕಣ್ಣ ಹನಿಗಳ ಹರಕೆ ಕಾಯುತ್ತಿದೆ ಜೀವನ. ಮರೆಯದಿರಲಿ ನಮಗೆ, ಕಾಡದಿರಲಿ ನಮ್ಮನು ಎದೆ ಬಿರಿಯುವ ವಚನ. ಮರಳ ಮನೆಯೊಳಗಿಂದ ಬಿಕ್ಕಿ ಬರುವ ಕರೆಗಳು, ಬೀಜದೊಳಗಿನ ಸುಳ್ಳು ಹೆಸರ ಹಿಂದಿನ ಬೋಳು ಹೊಟ್ಟೆ. ನಮ್ಮೊಳಗ ಬೆಳಗಲಿ ಬೀದಿಯಲ್ಲಿ ನೆರೆ ನಿಂತ ಸುಕ್ಕು ಮುದುಕಿಯ ಹುರುಪು, ಜಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಗಾಲಾದ ಕುಳ್ಳ ಕೋಡಂಗಿಯ ನಗು. ತಗಲದಿರಲಿ ನಮಗೆ ಚಿಂತೆ ಕಾವು, ಮುಗಿಲ ಮಾನಗಳು ಗಿರಣಿಯಲ್ಲಿ ಕೆತ್ತಿದರೆ, ಶಬ್ದಗಳ ತೋರಣ ಉಸಿರು ಕಟ್ಟಿದರೆ, ಉಟ್ಟ ಬಟ್ಟೆಯ ನೂಲು ನಿದ್ದೆಯಲ್ಲಿ ಚುಚ್ಚಿದರೆ. ಕಾಣದಿರಲೆಮಗೆ ಸಿಡಿಲು ಮಿಂಚನ್ನೇ ಕದಿಯುವುದು, ಕೇಳದಿರಲೆಮಗೆ ಮುದಿ ದೇವರುಗಳ ಸುಳ್ಳು. ಇರಲೆಮಗೆ ಎಚ್ಚರ ದಿನದೆಲ್ಲ ಗಂಟೆಯು, ನುಡಿಯ ಬೆರಗಿಗೆ ಸೋತು ಸೀಳದಂತೆ ಮತಿಯ. ಉತ್ಕಟ ಹಸಿವಿರಲಿ ನಮಗೆಲ್ಲ ನಿತ್ಯವೂ ಕಾಣಲು, ಬೀಳು ಬಾವಿಯ ಆಳಕ್ಕೂ ಸಣ್ಣ ಹೊಳ. 4ನೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ಸಾಸಿವೆ ಕಾಳೊಳಗೂ 1000 ವಿಶ್ವವ ಕಂಡು, 1000 ಮರಗಳೊಳಗೂ ಒಂದೇ ಫಲವನ್ನು ಕಂಡು, ಬಗೆ ಬಗೆಯ ಜೀವಗಳೊಳಗೆ ಒಂದೇ ಜಗವನ್ನು ಕಂಡು, ಒಂದೇ ಬಾಳೊಳಗೆ ಎಲ್ಲ ಬಾಳ್ವಿಕೆಯ ಕಂಡು, ಎಲ್ಲ ಕಾಲದಲ್ಲೂ ಇಲ್ಲಿ ಸಲ್ಲುವುದ ಕಂಡು,
ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದರಲ್ಲಿ ಸಲ್ಲದಿರುವುದ ಕಂಡು, ಜೀವ ಕೋಟಿಯ ನಡುವಿನ ಜೀವ ತಂತುವ ಕಂಡು, ಕೋಟಿ ನೋವಿನ ನಡುವೆ ಪ್ರೀತಿ ಭಾವವ ಕಂಡು, ಕಡುಗತ್ತಲಲ್ಲಿ ತೋರುವ ಪ್ರಖರ ಸತ್ಯವ ಕಾಣುವ ಧೈರ್ಯ ಎನಗಿರಲಿ ಜಗವೇ. That concludes my poem, Ray. If Kannada has more time, Yes. I can read. Yes. Yes. We can have a short poem from every poet if they are available. Okay. So I request everyone to keep a short poem ready. ಕನ್ನಡದ 4 ಕವಿಗಳಿಗೆ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ನಿಮ್ಮ ಒಂದೊಂದು ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಕವನಗಳನ್ನ ತಯಾರಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. About 1 minute each poem. Okay. Yes. In the meantime, I will present a poem by one of our very, very senior poet, a lovely poem which I have translated into English. The poem originally is called Hanate in Kannada. It's a poem that also, seeks light in the middle of darkness. So this is a poem called Hanate by G.S. Shivarudrappa. I would like to present this Kannada poem in its English translation. The lamp I lit is the title of the poem. I too light the lamp, though not with the delusion of defeating darkness. When countless ships blazing brilliantly have sunk in it and melted away, I harbor no illusion that the lamp I light will be lasting. I too light a lamp. No, not hoping to cross over from darkness to light. Since centuries our feet have stumbled from one to another darkness. At times needing illumination, we have struck matches, have lit lamps. Vedas, Shastras, Puranas, history, poetry, science, varied are the crackers we have fired. Chanting the proverbial from darkness unto light, we have fallen back on the pile of ash. I too realize darkness has insatiable thirst. Even after consuming all the light, all the time, it still asks for more, still more. Yet, I light a lamp. No, not with the illusion of surmounting darkness, but with the sole hope of you being able to see my face, and I, yours, in the time that is ours. Because when the lamp is out, you and I may not be able to know ourselves. Thank you. Now I request Sujata HR to read a short poem within 1 minute. Sujata, if you are ready, please come in. ನಮ್ಮೂರ ಮಳ್ಳೆ ಮನೆ ಸೀತೆ. ನಮ್ಮೂರ ಮಳ್ಳೆ ಮನೆ ಸೀತೆ. ನಮ್ಮೂರ ಮಳ್ಳೆ ಮನೆ ಸೀತೆ. ಓದಿ. ಸೀತೆ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಕ್ಕಳು. ಹೇಗಿದ್ದೀಯ, ಎಲ್ಲಿದ್ದೆ, ಏನೇ ಇಷ್ಟು ದಿನದ ಕತೆ ನಿಂದು? ಸೆಂದ ಅಂದ್ರೆ ಏನಕ್ಕ, ಊರಲ್ಲಿದ್ದಾಗ ನನ್ ಗಂಡನೋ ಒಳ್ಳೆನೇ ಆಗಿದ್ದ. ಈ ನನ್ ಮಗ ಗಂಡುಳ್ಳ ಗರ್ತಿ ಅನ್ನದೆ ಹೊತ್ಕೊಂಬಂದಲ್ಲ, ಏನ್ ಮಾಡ್ತೀಯಕ್ಕ? ಊರವರೆಲ್ಲ ಹುಡುಕ್ತಿದ್ರಲ್ಲೇ ಮಳ್ಳೆ ಮನೆ ಸೀತೆ ಎಲ್ಲಿಗೋದ್ಲು, ಏನಾದ್ಲು ಅಂತಿದ್ರಲ್ಲ. ನೀನು ಚೆನ್ನಾಗೆ ಕೇಳ್ತೀಯ ಬಿಡು. ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರನಂತ ಗಂಡ, ಅವನು ಒಬ್ರು ತಾವೂ ಮಾತಾಡಕ್ ಬಿಡ್ತಿರ್ನಿಲ್ಲ. ಏನ್ ಹೇಳೋದು ನಮ್ಮ ಹೆಣ್ಣೆಂಗ್ಸ್ರ ಕತೆಯ. ರಾಮಾಯಣವ ಪಂಜರದಾಗಿನ್ ಗಿಣಿಯಂಗ್ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದ ನನ್ನ ರಾಮ ಅಂದ್ರೆ ರಾಮ ಅನ್ನೋಂಗೆ. ಇವನ್ ಮಾತ್ರ ಹಂಗಲ್ಲ ಕಣಕ್ಕ, ರಾವಣನ್ನಂಗೆ ಎತ್ಕ ಬಂದ್ರುವೆ ಮೈ ಮೇಲೆ ಒಂದಿನಕ್ಕೂ ಏರ್ಕನ್ನಿಲ್ಲ. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ಮನ್ಸ ಅಂತೀಯ. ನಮ್ಮೂರ್ ಜಾತ್ರೆ ಇರದೇ ಹಂಗಲ್ಲವ, ಮೆಚ್ದವ್ರು ಒತ್ಕ ಹೋಗೋದೇ ಸಿದ್ಧ. ಹಿಂಗಾತ ನನ್ ಕತೆ. ಒತ್ಕ ಬಂದನ ಹಂಗೆಯ ಎಣ್ಣೆ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬಿಟ್ಕೊಂಡು ದಿಸಗಟ್ಲೆ ಕಾದ್ಬಿಟ್ಟ. ಕೊನೆಗೆ ಸೋತ್ ಹೋದೆ ನಾನು ಅತ್ಲಗೆ. ಗಂಡ ಈಗ ಬಂದ್ರೆ ಸೇರ್ಸಾನ, ಹಂಗೆ ಸೀತಾವನ್ನ ಅಗ್ನಿ ಪರೀಕ್ಷೆ ಒಡ್ಡು ಬಿಡ್ತಾನೆ ನಂಗುವೆ. ಹೋಗತ್ಲ, ಒಳ್ಳೆರಾದರೆಲ್ಲ ಆಗ್ಲಿ ಬಿಡು, ಪ್ರಪಂಚದಾಗೆ ನಂಗೆ ಯಾವ ಹೊಣೆ ಬರ. ಇವನ್ ಮಗ್ಳಲ್ಲಿ ಈಗ ಕಣ್ ತುಂಬ ನಿದ್ದೆ ಹೋತಿದ್ದೀನಿ ನೆಮ್ಮದಿಲಿ. ಅದ್ನ ಯಾಕೆ ಕಳ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಬರನಾ ಬಿಸಾಕು ಅತ್ಲಗೆ ನಮ್ ಕಂತೆ ಪುರಾಣವ. ಮನೆ ಕಡೆ ಚೆನ್ನಾಗವ್ರ? ಸಿಕ್ಕುದ್ದ ಊರಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಹೇಳ್ಬೇಡಮಂತೆ. ನಮ್ಮವ್ವಗೆ ಇದೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತು. ಬಿರ್ಬರನೆ ಹೋದಳು ಅವಳು. ಸೀತೆ ಬರದೆ ಲಂಕೆಯಲ್ಲೇ ಉಳಿಯಲಿ, ಹಾದಿ ರಾಮನಿಗೆ ತೋರದಿರಲಿ. ಆಗ ಅದ್ ಸರಿ, ನಮ್ಮೂರ್ ಮಳ್ಳೆ ಮನೆ ಸೀತೆ ಯಾರನ್ನ ದೂರಿದ್ಲು, ನೆನಪಿಗೆ ಬಾರದು ಈಗ್ಲೂವೆ. ನೆನಪಿಗೆ ಬಾರದವ್ವ ಈಗ್ಲೂ. Okay, well, Mira,
Kamalaka, Yes. the technician told me that they are ready to, what we're going to do with the next group, we are going to switch the schedule. So we are Okay. ready. I really, really appreciate you guys coming here, you poets. Thank you, Ray. We are planting the tree of hope and understanding and diversity, a word that now has been excluded from so many places. And I think that this is what poetry should be. The languages of everyone and the imagination of everyone and for everyone. Thank you, Ray. That's exactly what Kannada poets also wished through their poems. Thank you for accommodating Kannada in this lovely festival you are organizing. Thank you. Thank you very much. More power to poets. poetry. And we are ready for the next group. También está a cargo ahora del Festival de la Montaña, que es un festival hermano a este de ArteVivo. Manuel Libre. Están todos invitados. Gracias, bien, gracias por venir a escuchar poesía, algo que no se ve todos los días. Gracias a Fernando por invitarme y también a doña Ingrid por recibirnos aquí, una de las grandes madres de la cultura de esta ciudad. Así que, para mí toda mi admiración y respeto. Uno empieza a escribir, como decía Carmen, porque le da la gana, porque se le sale, porque no puede evitarlo, y escribe y punto, y no le importa. Hasta que uno se encuentra con un individuo que se llama José Mármol y te habla del lenguaje y te complica la existencia. Entonces, es el caso. Así que luego de yo escribir muchísimos poemas, ahora me he metido en escribir unos poemas que a veces no sé si son poemas. El perro de la casa junto al río. Nuestra mente crea universos entusiasmados, tan hermosos como indolentes, que no se conmueven ni ante el sufrimiento de los hombres. ¿Qué decir entonces ante los gemidos de lamento de adoloridas o calcinadas bestias? Nuestra mente crea palabras entusiasmadas, tan hermosas como indolentes, que no se conmueven. Esa es la palabra resonando en nuestras mentes entusiasmadas, la que abarca, la que nombra espacios vitales y tiempos viscerales, como un río de astros o un cielo de mujer, un niño que aplasta hormigas junto a su padre, o el ladrido de un perro de la casa junto al río. El perro de la casa junto al río les ladra a las cosas vitales, como a esos niños que juegan en la plaza, a la mujer que tiende al sol al enfermo cuerpo de su padre, o a las negras aves que picotean el maíz contra el azul imponente del cielo de verano, pues el perro de la casa junto al río les ladra a las cosas vitales, no a las palabras. El perro de la casa junto al río ignora que el sol es una estrella furiosa y sin embargo busca el abrigo de su luz más tierna y se duerme tranquilo sobre un manto de polvo cósmico, acurrucado en la molienda de infinitos esqueletos de coral, a soñar con perras en celo y sombras en demasía. El sol, que es el sol, ignora que él es el sol y que existe un perro dormido desafiando con tropical insolencia sus infernales rayos anaranjados. Un perro que no lo sueña ni lo soñará nunca, porque los perros, si es que sueñan, no sueñan con astros, ni con corales muertos, ni con amores corrompidos. A veces me siento que soy como el perro, como el sol, no porque desentumezca las delgadas y transparentes alas de los insectos, o porque corra a ladrarle al sinsentido de los objetos incendiados en su movimiento. A veces me siento que soy como el perro, como el sol, como un mercader de baratijas,
que vende venenos y repelentes para plagas inexistentes. Quizás sea yo, que no he inventado ni la palabra perro, ni la palabra ladrido, ni la palabra sol, ni la palabra veneno, ni la palabra infinito, quien no logra dormir al fracasar cada noche, intentando nombrar lo inescrutable, como aquel pescador que antes vi y que se arriesgaba a adivinar el nombre de un pez en lo profundo solo por la tensión de su cordel, o el canto de un ave distante solo por la geometría de su vuelo. Y voy a leer solo un poco de un texto que, con eso del lenguaje, se puso muy de moda en los 80, que todo poema debía empezar con una cita, con un epígrafe, y hubieron toda clase de epígrafes. Entonces yo quería un epígrafe de mi abuelo, pero mi abuelo nunca escribió poesía. Así que yo le escribí un epígrafe y lo puse en mi poema. Se llama Arden en mis ruiseñores y tiene un epígrafe de Tomás Llibre, que era mi abuelo. Tras la plenitud se agotan las escaleras, el fruto cae y es devorado, la fiera sosiega y solo nos queda apacentarnos en praderas de recuerdos. Las distancias se suceden odiosas y esta carretera hacia lo vivido no es una serpiente de asfalto corroído ni una polvorienta línea brutal. Mi abuelo me responde: la inocencia perdida ya resbala envuelta en una agridulce capa que la luz del mundo desgarra. Digo yo, inamovibles y desafiantes, silenciosamente inquebrantables por los caminos del mundo, avanzamos como malheridas naves, como demonios solitarios, dice el abuelo. Nuestra lengua, antes salvaje, ya no aprenderá más de su propio crecimiento. Gracias. Recibamos a Carmen Pérez, de la Pontificia Universidad Católica, Madre y Maestra, del Ateneo Amante de la Luz y de la Vida, una poeta muy cercana a este proyecto desde hace muchísimo tiempo. Bueno. Lo segundo que le estoy robando se lo doy al final. He aquí mi frente abierta al sol, templo de palabra y silencio, lienzo amurallado, oscilando en aurora. Transito el asfalto, descifrando la memoria, camino los extremos, percibo esa otra forma que atrapo y se diluye. Trazo líneas sobre piedras, invento números para fechar durezas, luces encendidas, eras, hombres desnudos, el fuego arde en la neblina, en la amapola y sobre mi cabeza el tiempo, siempre el tiempo. Frente a mí, la ciudad inerme, mutación de ausencia endurecida en el viento, arcilla que bebe el sabor del mar. Recorro su espacio, plenitud sensible en el instinto del barro, sueño inédito de las cosas sin nombre que el rostro evade. Camino sin prisa hacia la posibilidad de la presencia, retenida en la verdad de su forma, y mis ojos, ya paisaje de lluvia, regresan al manantial. Todo fluye en el redil de la tarde, palabra, línea, imagen y silencio. La multitud me acoge en su rumor cotidiano. Y para no cansarlo, este es el último. Oh barro que me acoges, qué extraño vínculo nos une. A veces me siento profunda en ti y otras lanzada al vacío de tu soledad. Oh manantial que late en mi sangre, no sé si me recorres o si deambulo por senderos de olvido.
todo nace en ti y todo muere, en este latir constante, en esta quietud inquieta de la tarde, en la incertidumbre de un amanecer que no sabemos si llegará. Oh extraño juego de la memoria que muere cada día, que crece desde sus entrañas y desciende por tu cabellera verde, tras la huella de pasos borrados. En algún lugar me habitas y te habito, dispersa, diluida, descendiendo por tus abismos o navegando el azul entre dos cuencas de llanto. Y lagarto y las garzas que dicen son los pensamientos blancos de la tierra. Hay noches que despierto corriendo sobre nubes o en una bicicleta dando vueltas en círculos alrededor de un reloj de agua. Algún demonio se desató en mis ojos e intento suicidarme, ahorcarme con un relámpago de cáñamo o de carne, caerme de un techo de palabra, o nado contracorriente porque quiero que me encierren donde nacen blandamente los ríos o en el vacío ausente de tormentas. Y si desmayo ante una ventana, qué bueno para que el viento se alimente de mi cuerpo trastornado. Cuando enloquezco, hablo solo, los pájaros hacen nido en mi cabeza, se arremolinan en mis cabellos, otros se clavan inocente en mi costado. Me caen piojos transparentes, arden, pican, vienen de otros soles o han nacido en distantes lunas estelares perpetradas por los ángeles. No sé cómo salir de mi locura, tengo borrachera de mal poeta y salgo a la calle desnudado, desposeído, inerte y de todas formas vulnerado, o con un ajuar brillante, impenitente y petulante. Duermo en las aceras y pido pan, pechos hechos de refranes o de cantos. Tengo movimientos raros, se me cae la lengua y de tanta luz posada en los párpados me tiemblan. Y ya con las palabras en mi boca hablo incoherente como un tocado, cosas que no son mías, que oído no oyó y ojo no vio y no han subido al corazón del hombre. Bien, ahora desde Puerto Plata, el doctor Andrés Ulloa, una persona muy querida con la que tenemos muchas historias compartidas. Andrés Ulloa. El agradecimiento, porque me lo enseñaron en casa siempre, ¿no? El agradecimiento a Fernando por la segunda invitación consecutiva y a doña Ingrid también por ser la madrina y al mismo tiempo prestar esta casa hermosa para que la poesía tenga un techo donde manifestarse, ¿no? Les voy a leer primero un poema que todavía no está publicado y que es un retrato de una mujer cibaeña mirando de noche hacia el valle del Cibao desde una de sus alturas hermosas. Ahí estás, cerca, lejos, cerca, perdida la mirada en las luces que bailan en la oscuridad del valle, hallada en un dolor callado que grita silencioso a tus adentros. Ahí estás, lejos, cerca, lejos, perdida en unos mares sin navío, en el frío fuego de la nostalgia, en el silente blanco de la luna que canta, hallada en un verbo no conjugado, en el incendio de un verso no escrito. Ahí estás, quieta, inmóvil, calma, como el mar lleno de monstruos cautivos de tu cuerpo y que pululan invictos tus espacios. Solo tú calmas sus provocaciones. Solo tu sangre gime ansias, quebradas sacudidas que incendian mis ojos. Me atrapas en tus ojos como un prisionero audaz que no quiere la fuga. Me atrapas en tus ojos, resquicios del cielo, almohadas de vida. Me atrapas en cada oscuridad. Haces con tu voz que el cálido frío de las ausencias no duela, que las heridas sean rendijas
abandonadas rendijas donde brotará la esperanza y sembrará la vida. Me atrapas en tus ojos amorosos, tan maternal, tan mujer, tan ángela. Reniego del paraíso prometido y te vuelves decididamente mi pecado favorito. Mujer, cuando el misterio tomó tu nombre, se llenó de oscuridades tu orgullo. ¿Por qué la flor se hizo día y mi alma neblina en tu mirada? ¿Por qué sueño el aroma que me han negado las alas? ¿Por qué el silencio es tan ruidoso que me enerva la piel? ¿Acaso la sonrisa se desvela en lo oscuro de las raíces, en el fluido verdor de la tierra? Mis preguntas ya no son preguntas, sino ojos que me tocan sublimados en la punta de la espina al volver en mí. Con el agrio dulzor de tus labios se me hizo luna la noche y el alma un escondrijo de miradas sonrientes. Muchas gracias. Voy a leerle algunos de mis textos, voy a escoger entonces de uno de cada libro. De mi primer libro, Eternidad, es el poema Colores de una estatua. El café se dibuja y señala el azar. El jueves es azul, el domingo ya es verde. El mapa del café ha detenido al hombre. El hombre solo cree en el domingo verde. El mapa se ha roto, el destino se rompe. Otro café el domingo va dibujando el jueves. El domingo es azul, el jueves ya es verde. El mismo hombre espera en un café el azar. De mi libro, Dibujando lo fugaz, el poema de amor y hormigas. Hola. Yo soy el loco del parque, el que juega con 13 hormigas bobas, con 13 hormigas que solo me hablan de ti. Te escribo para que sepas que aún te sigo esperando. ¿Qué importa que por ahí digan que perdí el juicio? Que tengo toda la vida aquí en este parque, hablando con 13 hormigas que me dicen en voz baja que pronto regresarás. Amor, tú sabes que sin ti mi vida es una calle vacía, sin fin. Tómate todo el tiempo que sea. No te preocupes, amor. El parque sigue aquí, yo también. Y estas hormigas cada día son eternas. Y de mi libro titulado 21 ojos, un texto dedicado al Señor, el Señor en mayúscula, el que todo lo puede, titulado Si fueras humano, Señor. Si fueras humano, Señor, no podrías estar en el norte y en el sur al mismo tiempo. Tampoco serías invisible, ni podrías amar al enemigo. Violarías las leyes que creaste y en lugar de resucitar, te pudrirías. Si fueras humano, Señor, yo le oraría a este árbol o a mi perro y por supuesto, Señor, no te amaría. Gracias. Acércate, por favor, para que continuemos contigo. Con Silvana Almonte. Es de Taller Semí. Y Semí es de Casa de Arte también, ¿verdad? Sí, sí. Oh, bueno, pues una poeta de la casa. Muchas gracias. Es un honor para mí estar con ustedes hoy. Entonces, de mi libro Pincelabios para dibujar en la memoria, les voy a leer Neutro al infinito. Un llamado sin palabras se siembra en la aridez del reflujo.
y un ojo solitario vislumbra el viento por aquellos caminos de llanto y caliche. El dolor de la tierra se esparce en las placas que la hieren y nace una voz que agrieta los sentidos. Se multiplica el ojo por sí mismo, se rompen las leyes y uno por uno es igual al infinito. La luna y las estrellas descansan y vuela el polvo en las pestañas del sufrimiento. El dueño del ojo dibuja naranjas extirpadas del mundo. El ojo mira, el aliento intenta dar vida y los pies hacen solo lo que saben hacer, pisar lo dibujado por el ojo. Gracias. Y para concluir les leeré de mi segundo libro, Alma en vilo, Secretos. Los terrores rasgan mi piel, maquetan mi rostro y desmantelan la dulzura que solía pellizcarme, pero guardo una caja de secretos con incendios de ira, justicias apagadas y elixires caducos que abro cada mañana, olfateo y unto detrás de mis orejas. Gracias. Recibamos a Marlon Ancelotti, que es ya un veterano del Festival del Día Mundial de la Poesía, porque ha estado en todas las versiones anteriores. Es de la alfombra roja de la poesía de Casa de Arte y de hecho aparece en las dos antologías ya publicadas del festival. Gracias, Fernando. Sí, somos los veteranos, ¿verdad? La línea dura de Casa de Arte. Bien, en vista del público, yo hice un cambio aquí y voy a leer algunos poemas inéditos que son parte de un poemario que está inédito todavía. Complicidades se llama ese poemario. Y como señalaron ahorita de los epígrafes, a mí me gusta la literatura y me gusta el cine. Y el cine, es decir, la literatura, provee el guión para las películas que nosotros disfrutamos muchas veces. Hay una novela de Nikos Kazantzakis, Sorba el griego. Los que son aficionados al cine recordarán esa formidable actuación de Anthony Quinn. Y hay una frase que él dice que yo suscribo plenamente, y dice: una mujer que duerme sola es la vergüenza de todos los hombres. Entonces, en esa línea hay es la vergüenza de todos los hombres. Ah, no, yo soy otra cosa. Bien, entonces esta descripción es un libro que está, bueno, la poesía exige o requiere muchas veces que exista un cómplice. No se puede hacer sin tener ese espejo a quien usted se esté refiriendo. Entonces es una descripción de una dama. Trópico encerrado entre sus piernas de ébano, rubíes incrustados en sus frondosos labios. Una hermosa noche sin estrellas. Emana en sus efluvios el perfume del naranjo en flor. Gracias. Y esta otra dice: esa pantera indomable que tienes, que a ratos se despereza y se agita con furia y celos infinitos, es la causa de mi infortunio y también de mi dicha. Pobre de mí, que soy adicto a sus arañazos. Y aquí otro también del mismo poemario, se titula Entrega. Aquí estoy, despojado de todo, con mis manos desnudas. No te pido nada. No vengo a buscar, sino a dártelo todo, así como el sol se entrega a la noche cada tarde, por entero y sin dejar un rastro de luz. Gracias. Y finalmente no lo tomen literal porque es simbólico. Se titula Descuartizamiento. Sácame los ojos y te seguiré viendo. Córtame la lengua y mi habla no dejará de fluir. Arráncame los oídos y continuaré escuchándote. Mutila mi nariz y tu olor no se apartará de mí. Desuella toda mi piel
y no se borrarán tus besos. Ampútame las piernas y no perderé tus pasos. Despréndeme los brazos y no te abandonarán mis caricias. Extrae mi corazón y permanecerás latiendo en mi pensamiento. Gracias. Bien, continuamos. Ahora la parte que va a tocar, ¿no? Después de las muchas partes que nos dejó Marlon, es la que nos trae Luis Rafael Díaz de la Alfombra Roja de la Poesía de Casa de Arte y que también ha estado con nosotros apoyando el proyecto hace mucho tiempo. Luis Rafael Díaz. Aplauso. Gracias, saludos, Fernando. Voy a leer 3 vivencias cortas. El primero, aún así te seguiré amando. Aunque la esperanza pierda sus alas doradas, aún así te seguiré amando. Aunque el tiempo rompa su reloj de arena, aún sin esperanza, te seguiré amando. Aunque la nostalgia subyuga mi pecho y mi memoria, no dancen los recuerdos, que de ti solo me quede un ligero sueño, aún así te seguiré, aún así, mientras yo respire, te seguiré amando. Este segundo, ya que se ha ido por la línea erótica, y también el tercero va por ahí. Lleva por título, dije que eran poesías, o sea, vivencias, abril, que está próximo a llegar. Vivimos momentos inolvidables, pedazos de nuestras vidas, partes de nosotros que aún siguen vivas, negándose a morir. Ante ella cedemos, más me atrevo a decir que nunca nos hemos separado. De ser así, no te sintiera como te siento. De ser así, no me sintieras como me sientes. Sé que me sientes porque lo siento. En verdad, hilos invisibles nos atan, haciéndonos prisioneros de este amor. Sencillamente respondes a mí y yo a ti respondo. Desde que te escuché esa tarde de abril. Y el tercero, recuerdos. Qué inmenso placer fue tener entre mis brazos tu cuerpo de mujer, saborear el néctar de tus labios de miel, sentir en mi piel el fuego ardiente de tu tez canela. Con el mismo olor de caña, con mis besos tibios, recorrí tu cuerpo suave como seda. Fui cálido abrigo de tu cuerpo frágil, mientras tiritabas. Me embriaga el recuerdo de esos días de invierno. Cuando me perdía entre tus montañas que exploraron mis labios lentamente, de norte a sur, una y otra vez. Solo de pensarlo, en mi ardiente velero se izan velas. Gracias. Débora, ¿verdad? Débora Parra, también de SEMI, taller literario que tiene su local en Casa de Arte. Bueno, un local que está hermosísimo, tienen que ir a ver. Esa pintura que le han puesto, esos espacios, no vamos a querer salir de ellos. Vamos a escuchar entonces a Débora. Un aplauso para ella. Buenas tardes.
Muchas gracias por estar aquí y muchas gracias por la invitación. Voy a leer unos poemas que han sido fruto de la pertenencia en el taller literario CENI. El primero se titula Metamorfosis del pensamiento y dice así. Inoportuna e impertinente arribó al centro del páramo que me habita una idea fija. Hiperactiva, ejecutora de cabriolas, así como la tuya, Blas Cubas, cuando casi te tiras al océano repitiendo el nombre Marcela. O como cuando te perforó el entrecejo el deseo de inventar un medicamento, un emplasto, vamos, una untura que aliviase la melancolía. Mi idea, facsímil a la del que se mató con cianuro de oro en la obra de García Márquez, voló en un susurro arrimado al viento. La indecencia de la vejez hay que impedirla mientras se es joven. Así, desde que ella existe, he procurado pisar los pasos de la muerte, determinar el método, la forma e incluso el día, preferiblemente miércoles, en que pueda invitarle un trago y robarle quizás un beso. Desde que ella es, he reafirmado mi deseo de atravesar el portal, terminar de vaciar el vaso, abrirme las venas, dejar que de las heridas broten flores. Pero los cimientos de mi certeza han comenzado a tambalearse y me veo conminada a replantarme 2, 3, 4 veces el bravísimo anhelo de dormir y soñar recogida la paz dispersa, recuperada la ligereza del corazón, la suficiencia de la calma. Una presencia anuladora me eleva y me suspende en un espacio atemporal donde mis aspiraciones transmutan. Me detengo frente al portal, pretendo de él llenarme el vaso. Procuro que una selva me crezca por dentro y que las hojas y las flores y las ramas se me salgan por los orificios del rostro. Gracias. Y este último que voy a leer se titula Sobre los nacidos en el beso del sol. Y dice así. Esta gente lleva pulpa de coco en la risa, callos en la lengua, tiene tambores incrustados en el culo, camina al ritmo del tumpatum, tumpatum. A esta gente el sol le escupe chinola en el rostro, quema su verdad y la transmuta, la convierte en caricatura de todo un hemisferio. Esta gente llora hacia adentro un llanto ácido, agrio y gris, un lamento que lleva a cuestas el peso de 1000 historias escritas en las arrugas de su cara, tatuadas en las cicatrices de sus manos, calladas en las texturas de sus cabellos, invisibilizadas en la negrura de su piel. Esta gente se zambulle en el mar para quitarse de encima las penas, pero el mar se las devuelve. Bendición de ser Caribe, paraíso maldito, execrable, paraíso aborrecido de Dios. Gracias. Bien, vamos con Daniela, que no va a ser la última en leer porque nos ha llegado otra de las muchachas que estaba programada. Vamos a escuchar a Daniela y después seguimos. ¿Cómo es tu nombre? Diana. Ok. Ya tú conoces el público. Saludos, hola de nuevo. Como esto es un turno robado, yo voy a leer un solo poema. Se llama... No, Susana. Se llama Sombras del Asfalto. Ya somos sombras de esta ciudad, no nos pertenece. Desandamos los pasos de años, de polígonos convertidos en paredes y gente viva. El banco está roto. Seguimos cortando esquinas en una ruta ciega de recuerdos. Creemos ser la brisa nueva en desatino que desafía policías morales. De nuevo nos miramos y hay un ayer en cada cuerpo que te cobija. Bien, con Diana Ortega cerramos la parte de lectura, pero creo que tenemos chancecito para que cualquiera del público que tenga alguna inquietud sobre la poesía, podemos un par de participaciones después de la lectura de Diana Ortega.
Gracias. Estoy acomodando porque soy un poco pequeña. Bueno, como preámbulo, presentarme, soy cubana y todo el poemario que estoy preparando aquí en República Dominicana no es más que una especie de analogía a través de una playlist, de una lista de música sobre la experiencia que he tenido, no solo porque soy melómana y me encanta la música, sino porque hemos hablado antes en SEMI que sentimos que el Caribe es ante todo ritmo, repetición. Entonces, solo eso. El primer poema está la canción de la playlist que lo mueve es Cosmic Blues de Janis Joplin. Time keeps moving on. Oh, Janis Lynn, yo también quiero sentir tanto como puedo. Para eso es el alma, decías. Los amigos se han ido. Sobreviví a los 27, con la corona de espina sobre mi lengua, sobre mi sexo. Hay marcas de agua sobre mi cuerpo. Oh, Janis Lynn, time keeps moving on. Solo tengo este amasijo de piedras con nombres olvidables que hablando intermitentemente, como si algo en ellas pudiera iluminarme o transformarse, pero mi hija de 4 años tira de mis cabellos, despertando. Siempre estás despertando, Elena. Algún día despierto yo. Time keeps moving on. No viene bien a uno estar resistiendo todo el rato. Los ojos cansados como peces moribundos. El alma tratando de sentir. La isla como el alma. He encontrado la piedra de mi ascendente. Ese destino me salva. ¿Acaso nos salva? Mi piedra se parece a tus manos. En definitiva también es tu piedra. Si me concentro lo es. Time keeps moving on. Un solo golpe a la vez. El país gris, la despedida, la hija que despierta, la sobrevida, el azul turquesa en la plenitud del ocaso. Turquesa es un color memorable. Ese azul preciso es la piedra en mi garganta. Yo también quiero sentir tanto como puedo. Luego irme sola a casa. Gracias. Voy a terminar con Montaña sobre Isla. La canción que la motiva es Guantanamera, la versión de Celia Cruz. Montaña sobre Isla. Maqueta de mi alma. Como una condición implacable, frente a mi hogar, mis ojos reflejan montañas. No crecen en mis pupilas ilícitas flores, ni formas espurias, ni tibios colores, ni sonidos vacíos. No se emancipa mi ser del canto del chua chua, del ritmo sostenido del relieve. Al final, al límite de mis ojos, danzarán los árboles y la espuma. Gracias. ¿Qué les ha parecido, chicos y chicas? Porque la mayoría son jóvenes y es una gran cosa, porque es importante que la juventud se acerque a otros discursos que no sean los que llenan las redes sociales, que, bueno, son más ruido que contenido profundo. ¿Les gusta la poesía? ¿Alguien quiere decir cómo la han pasado esta tarde aquí con nosotros? Levantando la mano, ¿alguien quiere compartir la experiencia? ¿Le gusta? ¿Lo hacemos otra vez? Laureano, así de manera democrática. ¿Qué te ha parecido todo esto? Sí, o vienes acá como quieras. No pude obviar lo que se comentaba sobre Milton, y en nuestra tradición los primeros poetas eran ciegos. O sea, Homero era ciego. O sea, a veces la ceguera nos da buena memoria
para la poesía. Voy a leer un poema breve de mi libro que se llama Retazos del Otro, que Negildo Peña lo conoce bien. Y bueno, espero que lo disfruten. Se llama Lombriz Homo. Guineo, sensación de prodigios. Piscina de lunares, cascarón de la nada. Lo misceláneo es único, hombre, queso se absorbe, el cadáver de la manta, en cada cáscara un esqueleto, mosquito sapiens, lombriz, homo, rasgarse en demoledor túnel, roja garza, pico, arenisca, principio, hastiado nacimiento de Dios. Un verso es fuego, versión de Ramboc hocicando loaces, la belleza de amargo sabor a rodillas, injurio la soledad rayada, auríspice podrido en reconstrucción, cántigas siglas de la silla, oro devanada en el paraíso, piscina de lunares lunando lo linóleo, lacre lengua ocre, lagaña luciferina en el dedo, cáscara vestida de guineo, en el mordisco, obsidiana traición. Y uno más breve, Faustino me dijo que podía leer dos, ¿no? Entonces, uno más breve. Se llama Tres Añido. Un beso, descascaro la nada, la mastico, sabor a guineo advierte mi boca. Un puñal, tomado del manuscrito perruno, anelca fuego acodando niñeces, plena planitud ilustrando basuras. Esta es la exacta fecha crapulosa, 1666. La bestia impregnó su sello en San Pablo, Jerusalén, tercer día de Pentecostés. Gracias. El compromiso sigue a partir de las 12:01 de la madrugada. Ahí arrancamos 24 horas de poesía, muchas de ellas pregrabadas, como parte de la que hemos grabado hoy, que se va a pasar. Pero hay 60 países que van a estar leyendo. Vamos a ver que la poesía se disfruta hasta en chino. Es decir, uno escucha a un poeta chino, no sabe cuáles son las cosas que está diciendo, pero escucha la música. Así como escuchamos una sinfónica instrumental, la voz humana es musical también. El modo de leer, las pausas, los acentos se disfrutan. Y esa es la experiencia a la cual les invito que nos acompañen por cualquiera de los canales que están en internet, en Facebook, en YouTube, y que se vean, porque van a estar ahí. Para que nos despida esta velada extraordinaria, vamos a darle la palabra a la dueña de la casa. Bueno, yo no soy la dueña de la casa, los dueños de la casa son ustedes, Muy bienvenidos, y para despedirnos ya brevemente después de este día tan maravilloso y extraordinario que hemos vivido aquí, en la compañía de todos ustedes, poetas. A Fernando lo congratulamos en una celebración de arte vivo más, un festival que, como dijimos esta mañana, es un clásico de la ciudad de Santiago. ArteVivo, que comenzó el primero en 1997, en 1987. Yo recuerdo como ahora esa jornada de teatro en la 37 por las tablas, y recuerdo cada una de las ediciones de ArteVivo, el Festival de la Primavera, y en ese contexto la celebración del Día del Poeta. Sostener, mantener la tradición de un evento por tan largo tiempo es realmente un acto heroico, y más como Fernando ha sido ese gran valiente que ha traído a ese festival tantas figuras nacionales e internacionales de la música, del cine, de la literatura, novelistas, poetas, ensayistas, músicos,
cuánta gente han venido por tu valentía de sostener este festival por tanto tiempo. Un clásico de nuestra ciudad que nos llena de orgullo. Así es que el Centro de Convenciones y Cultura Dominicana UTESA se ha sentido privilegiado con esta celebración y con todos ustedes que nos acompañan y con todas las personas que hemos tenido aquí. Este día ha sido dedicado a don Efraín Castillo, su hija es santiaguera, don Mateo Morrison, José Mármol, y todos ustedes, a Carmen, a Sally. Wow, yo quisiera mencionarlos, Ramón, Iki, yo quisiera mencionarlos a todos, pero por razones a Daniela, y qué lindo, a Raxon, y esa participación de los talleres de Casa de Arte, de ahí han salido el CEMI y otros, al profesor Laureano Cruz y sus estudiantes. Bueno, ha sido una jornada extraordinaria, como han sido muchas que yo he vivido, del Festival de los Artistas ArteVivo de Santiago. Así es que les invitamos, el Centro de Convenciones tiene ahora mismo abiertas a Adriano de la Rosa y su compañera, también muy bienvenidos. Enegildo, que es el poeta también atleta a la manera griega. ¡Wow! ¿Cuántos momentos hemos vivido como amigos, no todos nosotros? El Centro de Convenciones y Cultura Dominicana UTESA tiene abiertas ahora mismo 4 exposiciones. La de la Virgen de la Altagracia, que la trajo el Episcopado Dominicano. Son 45 vírgenes que se presentaron en Roma de diferentes artistas, en diferentes estilos y contenidos y pintores. La exposición de Clara Ledesma, a 100 años de su nacimiento, una santiaguera, una colección de la familia Báez Tavares. Ojalá pudieran, si no verla ahora por el tiempo, poder venir a verla. La exposición de las caretas, la tercera premiación que se hace en el centro. Cada careta es una joya, una obra de arte. Y la última que aperturamos, no tienen, si salen y miran a la derecha, van a ver la exposición de Sacha Tebó, Sugar, una instalación que él dedicó a la economía del azúcar y al trabajo de los cañeros, de los obreros cañeros. Es una instalación conmovedora, con todos los elementos de la economía del azúcar. Y en la pared van a ver las obras que Angeline, su viuda, conserva, porque la obra de Sacha Tebó está diseminada en el mundo, pero ella conserva ese legado de esas obras que están ahí en la pared en encáustica. La encáustica es una técnica, como ustedes saben, muy, muy difícil, porque son horas y horas, meses trabajando un cuadro en encáustica. Ustedes creen que es óleo, pero es cera. Capas milimétricas que Sacha Tebó puso ahí de su propio apiario, porque ahí en la herradura él tenía unos apiarios para los cuadros. Y están ahí con unas esculturas extraordinarias que ella conserva en ese legado. La poesía es reino autónomo de la palabra, reino de la libertad, de la razón y del sentimiento, porque las composiciones poéticas, como todos sabemos, son matemática pura. Los hexámetros y los versos yámbicos de los griegos son pura matemática. O sea que la poesía es razón, cálculo, matemática, perfección y sentimiento y emoción, convertidos en esas imágenes que los poetas nos transmiten, rescatando lo invisible, lo transitorio, para convertirlo en relevante y permanente, porque las imágenes de la poesía no se olvidan, permanecen en la memoria por siempre. Recordemos que en la literatura el primer género es la poesía. La novela y el cuento son más o menos recientes. La poesía antecede a la filosofía. Ya en Grecia sabemos que, movidos por el asombro, los poetas
elaboraron toda una cosmovisión del mundo y un sistema de pensamiento que antecede a la filosofía, porque la poesía es una teoría estética, un sistema de pensamiento, una cosmovisión y un mundo de imágenes que estarán ahí por siempre. Desde Homero tenemos en nuestra tradición de la literatura occidental grandes poetas como los de la antigüedad, los de la Edad Media, como Santa Teresa, los de la modernidad y los poetas contemporáneos, generación a la que ustedes pertenecen. Así es que para mí ha sido esta una jornada extraordinaria y un momento histórico del Centro de Convenciones y Cultura Dominicana UTESA. Un aplauso a Fernando, grande. Y a todos ustedes, queridos estudiantes, profesores, amigos y especialmente los poetas que nos han acompañado en esta jornada. Muchas gracias, Dios les bendiga. Locumí, Mandingue, Congo, Carabalí, atiendan, amigo, mi son que empieza así. Adivinanza de la esperanza, lo tuyo es mío, lo mío es tuyo. Toda la sangre formando un río, la ceiba, ceiba con su penacho, el padre, padre con su muchacho, la jicotea en su carapacho, que rompe el son caliente y que lo baile la gente, pecho con pecho y agua, agua con aguardiente. Yoruba soy locumí, Mandingue, Congo, Carabalí, atiendan, amigo, mi son que sigue así. Santa María, San Berenito, Santa María, todo mezclado, uno cantando y otro bailando, todo mezclado, Santa María, San Berenito, Santa María, que el son no acabe, que el son de todo no va a parar. Yoruba soy locumí, Mandingue, Congo, Carabalí. Muchas gracias. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Praval, qué maravilla. What a marvelous thing to see us again on this stage after our encounter in Mumbai. Which is the reason why we are here today. You know? Absolutely right, great. Yes. And I apologize to you and to this group that is bringing now a symphony. In fact, Trina, I was going to call it Rhapsody, but then I decided to keep your words and keep the name of Symphony of Poetic Languages amongst Linguistic Diversity of the Indian Poetry. Thank you, Ray. Thank you. Yeah. I'm so thrilled to have this group here. Fernando and I discussed several times. We need more Indian poetry. We need more Asian poetry. We need more African poetry. Unfortunately, the poets that I have contacted have not been very open, but I will insist so that the whole world and all the continents are always represented. So I apologize. We made a mistake on the schedule, and so, but it was a mistake that we could fix easily, which was moving the group that was going after you up, and now we have this symphony of poetic languages. Praval, it's your stage. Yeah, thank you, Ray. Thank you for organizing such a wonderful and meaningful event on this World Poetry Day. I'm traveling now. I have come out of Calcutta to another district
to attend a similar program from where I have taken break because this is more important. And we have really a true diversity of language here. We have Kedar Mishra, a very well-known, renowned poet from Orissa. We have Mr. P. Raman from Malayalam language, who is also very eminent poet, and recently he has received the Yapan Chitra Award. And we have Bijay Shankar Barman from Assam, a young Yuba Academy Award winning poet from Assam. He lives in Guwahati. We have Trina as my co-coordinator, who is also a well-known poet in Bengali language. And we have Piyush Thakkar, who is a well-known poet on Gujarati language. So with this, Trina, how do we start? We start with Assamese language with Bijay Shankar Barman. Yeah, certainly. Yeah, each of us have 5 minutes to read our poems. And if you have a one-liner, a two-liner message for the World Poetry Day, you are free to say that, and then you can read your poetry. So we start with Assamese poet Bijay Shankar Barman. Actually, we all are Indian poets, but then we write in different languages. That's all. So I request Bijay to take the floor. Good evening, everybody. I am Bijay Shankar Barman. I write in Assamese language, which is the northeastern part of India. And today I am going to read out one of my poems in my own Assamese language, first one. Then I will read another in English. I Gokhani. এই আশা ভুৱা সময়বোৰৰ কাৰণে পাহৰি থাকিম জুৰীয়া শিমলুৰ জুই পলাশৰ পদ্য আই গোসানী কেকটাছৰ কাইট আৰু তাৰ ৰঙা ফুলটোৰ হাতচৰা শূন্যতা বগাই যায় আমাৰ অমূল্যতা তেজত তিতা মেঘৰ আকাশত ওলোটাকৈ চিতা সাজে আনখন পৃথিৱীৰ জ্ঞাতিয়ে শিখাৰ আঙুলিয়ে বিচাৰি ফুৰে তিনবোৰৰ তলৰ মুধচৰ তলৰ পোহৰ পাতৰ বিচনাখন ব্ৰহ্মাণ্ডৰ কৰোণতম উচপনিটোৱে কুতুহাৰ কাইটেৰে বান্ধে তোমাক আৰু মোৰ তেজৰ মিলন হয় আমাৰ প্ৰেমৰ দেখোন কবিতা নাই আই গোসানী ৰ'দত গামোচাৰে আছাৰা তোমাৰ তিতা চুলিৰ গোন্ধ নে ৰাতি কচুপাতত ধৰি থোৱা নিয়ৰৰ টোপালত আমাৰ পুতি থোৱা পখিলাৰ ভাহা ফুহামিল কবিতাটো ক'ত আই গোসানী So this poem is in my own Assamese language. Now I am going to read out one of my poems. It is translated by Pradeep Asayji. The Dance of the Night. The night dances round the Kadam tree at the foothills. Screening the moon with mist, the night's dance spreads all over the hill. From the plains below, the warmed-up body moves slowly. At the crest of the bald hill, the wailing of crickets and cicadas, ruffling banana leaves, a cloud of bats flies away. In the stall with one slanted roof at Subankhata, a man puts out the kerosene lamp, the hour of leaving for home. I hear a voice rending down the distant hill. Ghanakanta, my son. The night hears, drowning the cicadas wailing. I see a mute column of people coming down the hill, tongues sticking out like the goddess Kali.
The night enters my heart, the marigold eyes sat in weariness. Thank you. Vijay, you still have time. You can read one more if you want. In English? I mean, that would be better if you do that, if you have that. Okay. You had a pause. You had a pouch of grandmother's fallen hair. It had the damp fragrance of an aromatic oil. You sluiced me on my last birthday. Since that day, I am clinging on to the memory of that fallen hair. Today, untangling the knots of the fishing net. Even when the skies become clear, why do you want to keep me inside the grill again, like the bird's little one? Is it okay? Thanks, Vijay. You have any message for the world today? Yeah, in this, we actually, poetry has its own language, and we are here today with, all of us are here with poetic language. The language of poetry unites us today. Thanks, Vijay. So after Assam, we move to Gujarat. Piyush, you are there? Hello, Piyush. Okay, so is Kedar, you are there? Hello, Kedar Mishra. Yeah, I'm here. Yeah, Kedar, would you mind? I mean, it's your turn. You're not visible. I think something is, camera is not on or something like that. Okay, I will have to turn on. Yeah. Yeah, you are visible now. You're with a fine red t-shirt, looking thank you, glamorous as usual. So you have 5 minutes. So we look forward to listen to your poems. In fact, if I may interrupt, let's please. put it at 4 minutes. At 4 minutes per person, since we are getting a little bit behind now. Okay. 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 Thanks, Ray. Thanks for the correction. Yeah. Okay. Thank you, Ray. Yeah. Thank you, Pravalda. So first, congratulations to all of you for the World Poetry Day. And my first poem I'm reading in my own language, that is called Odia. It is an Eastern Indian language used by nearly 40 million people, 45 million people actually. So in Odia, the poem is titled, You Are the Poetry, Tame Hi Kavita. Jete thar tamaku dekhe, tamar katha bhabe, tamaku chue, jebe bhi tamar sabda sirsir hue amar raktare, jebe bhi tame nirav hi rahitha motu durare, jebe bhi tume mo bhitare fututha fulo o vajra pari, jebe bhi tume mor asahayatare କୋଳେଇ ଦିଅ ମତେ ଦେବୀ ପରି ଯେବେ ବି ତମେ ମତେ ଛାଡ଼ି ଦେଇ ଯାଅ ଅଧ ବାଟରେ ଏକୁଟିଆ ଓ ଅସହାୟ ଯେବେ ବି ତୁମର ଓଠ ଗୋଲାପ ପରି ଫୁଟିଯାଏ ମୋର ପବନରେ ଯେବେ ତୁମେ ମୋର ହିଁ ମୋ ଭିତରେ ଥାଅ ଯେବେ ତୁମେ ମୁଁ ତୁମର କେହି ନୁହଁ ବୋଲି କୁହ ଯେବେ ତୁମେ ମୋର ଅନ୍ଧାରର ମହାରାଣୀ ଯେବେ ତୁମେ ସହସ୍ର ସୂର୍ଯ୍ୟର ଅକୁହା କାହାଣୀ ପୋଡ଼ା ବସ୍ତିର ଘାରେ ତୁମର ହାତ କଷ୍ଟ ଓ କଦମ୍ବରେ ତୁମର ନିଶ୍ୱାସ ଘୃଣାର ସହରରେ ତୁମେ ଚୁମ୍ବନ ଅନ୍ୟାୟ ଓ ଅପସମୟ ଆଗରେ ତମେ ଏକ ମଶାଲ ମୃତ୍ୟୁର ଦେଶରେ ତମେ ଅମୃତା ମରୁଭୂମି ରାଖିରେ ତମେ ମେଘାସନୀ ରକ୍ତାକ୍ତ ଶିଶୁର କରୁଣାମୟୀ ମା ତୁମେ ଯୁଦ୍ଧରେ ତମେ ଦୁର୍ଗା କ୍ଷୁଧାର ଜଠରରେ ତମେ ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣା ଲହ ଲହ ଧାନ କ୍ଷେତରେ ତମେ ଶ୍ରୀଦେବୀ ମୃତ୍ୟୁର ଭୟ ଆଗରେ ତମେ ସାବିତ୍ରୀ ତମେ ମଣିଷ ଭିତରର ମାନବିକତା ସବୁ ତୁମେ ସବୁ କବିତା କବିତା
So this was my Udiya poem. And now I'm going to read a poem in English. And this is titled, I'm Uncertain of My Address. This poem is translated by Mona Lisa Jena. I am uncertain of my address. Which village or city, basti or colony, brick kiln or factory? Unfortunately, my address is in the care of someone else all the time. In my veins, the raw earth smolders. My bones dissolve in tar. I am the path of your vehicles. I am your amusement park. I am your splendid multiplex. I embody the despair of your discarded plastics. I am the sketch of your profits and your desires. My address is always subject to your will. Once I migrated from my village to your city. That village was destroyed long, long ago. Factories and river dams now occupies those lands. Beneath its soil, dynamites are detonated. That village has resided in my heart for many years, once like an etching wound. It has since healed. Now, my village waves like a flag in your fanciful schemes of the development. My address is now echoed in my stomach like eternal hunger. My address is now echoes in my stomach like eternal hunger. Thank you, Ray. Thank you, Kedar. Pravada. Thank you, Kedar. Now is Piyush, are you there? Yes, Hello, sir. Piyush. Yes, sir. Yeah, good, Piyush. Good to see you. Good evening. Thank So you, sir. you have 4 minutes. Right, You can sir. read one in your in Gujarati language and then other in English. Sure, sir. Namaste. On the eve of World Poetry Day, I am glad to be part of World Poetry Day Festival. I am thankful to the respected poet and editor Prabal Kumar Basu for inviting me to present my poems I write in Gujarati language. I will read poem in my mother tongue, Gujarati. The poem is titled Ghar. Ghar, makan. A એજ ઘર કે ના એજ મકાન કે અંધારામાં ગોટમોટ પડ્યું છે તે એ આજ કે મકાન કે ઘર કેમ કશું બનતું નથી અંદર કે બહાર આમ નિર્જન શાંત ને હવળ કે કશાક ના ભરપૂર ન હોવાથી સબર જામગરી ચાપો તો શું થાય અજવાળું કે ભડકો કે પછી પડે લાંબો પડછાયાનો શેરડો શું થાય હાંક મારો તો જુઓ ને પડઘો પડે છે કે કવિતાનો બીજો ભાગ ઘર સ્ટીલ લાઈફ જરૂરી નથી કે અહીં હોય ખુરશી પ્યાલો સાવરણી થાળી ખોબોક અજવાળું થોડુંક અંતર એક સ્ટીલ લાઈફ માટે અહીં તો છે એક મકાન અંધારે ઝરમરતું સજ્જડ બંધ તમને યાદ આવ્યા કરે એટલું પાસે તમે ક્યારેય ત્યાં ન જઈ શકો એટલું દૂર એક સ્ટીલ લાઈફ માટે કદાચ આટલું પણ પૂરતું હોઈ શકે. Now I will read the English translation. The poem is translated in English by eminent Gujarati poet
Sitanshu S.S. Chandra. The first part is titled Home, a Building. So this one is that self-same home, or no, this one is that self-same building, all bundled up in the dark. And this one, why? It surely is that self-same home building. Why nothing happens within it, nor outside? No one is living here, so quiet and musty. It is full to its brim with something's absence. If you lightly touch it with a burning wick, what would happen? Would it be lit up or blasted out? Or would a long blinding beam of the dark stretch itself on and on? Now, what would happen if just let out a loud scream? Do you hear an echo? The second part is home, a still life. You don't have to have a chair, a glass of water, a broom, and some light, all placed at a proper distance for you to paint a still life. And all that is there right here before you is a building. It is shimmering in the dark and is shut tight up. It is near enough to you never to forget it. And it is far enough from you never to get there. But that is good enough, maybe, to paint a still life. Thank you. Thank you. Thank you very much, Piyush. Now we move to the southern part of India. We move to state Kerala, Malayalam language. Raman is there, Mr. P. Raman. Okay, sir. Okay, Pravalda. Yeah, Raman, good to see you again. So, Okay, you have thank 4 you. minutes, so please Okay. start. Yes, sir. Good evening, everybody. I am P. Raman from Kerala. I am writing in Malayalam language. Here, I am reciting 2 small poems. One poem in Malayalam, original language, and its translation, and other one small English poem, Malayalam poem translated into English. The first poem I am reciting in Malayalam, my language, Shruti. Shruti. കഴുത്തിൽ തൂക്കിയിട്ടിരുന്നു വലിയ പാട്ടുപെട്ടി. അതിൽ നിന്നെന്തൊക്കെയോ ചില തടർന്നു പോരുന്നത് ഇടം കയ്യാൽ അയാൾ തടുത്തുകൊണ്ടിരുന്നു. നോക്കിയിരുന്നപ്പോൾ അടരുകയല്ല, പെട്ടിക്കും അയാളുടെ കയ്യിനുമിടയിൽ ഒരു കടൽ സാവകാശം നുരച്ചുകൊണ്ടിരുന്നു. കയ്യതിര് കവിഞ്ഞ് പുറത്തേക്ക് വരാത്ത കടൽ. പെട്ടിക്കും കയ്യിനുമിടയിൽ ഒരാകാശം സാവകാശം മേഘച്ചുകൊണ്ടിരുന്നു. കയ്യതിരുവിട്ട് മേഘങ്ങൾ പുറത്തു വരാത്തൊരാകാശം. പെട്ടിക്കും കയ്യിനുമിടയിൽ ഒരു പട്ടണം സാവകാശം ഇരച്ചുകൊണ്ടിരുന്നു. അതുമാത്രം അയാളുടെ കയ്യതിര് കവിഞ്ഞ് മെല്ലെ പുറത്തേക്കൊഴുകിക്കൊണ്ടിരുന്നു. English translation, Shruti, translated by Binu Karunakaran. Translated by Binu Karunakaran, Shruti. The large music box was slung around the neck. There were things falling off it, being stopped by his left hand. Paying heed, nothing fell off. Between the box and his palm, slowly a sea was forming. A sea that wouldn't brim over the confines of his palm. Between the box and the palm, a sky being slowly suffused with clouds. A sky from where clouds
would stay within the confines of his palm. Between the box and the palm, a city kept humming unhurriedly. It alone flowed gently outside, breaching the confines of his palm. And another poem in English translation, translated by T.P. Sajeevan. And I am presenting this poem especially for my son's teacher, Piyush Thakur. I am very happy to join in this session with Piyush Thakur, especially because he is my son's fine arts teacher, my son's favorite painting teacher. So I am reciting this poem, A Midnight Lullaby. This is an old poem. A Midnight Lullaby. All the children on earth are asleep. Son, only you are lying awake. Sleep now. Those who had lulled their children to sleep too fell asleep. The lullaby sung by the earth too faded. Only you lie yawning. Sleep now. Do not lie awake pondering whether the train that passes whistling is a goods train or a train carrying oil or passengers. Boarding it, the entire night is moving away. Sleep now without letting it darken further outside before the staring window turns not a window. Sleep now without letting it darken further outside before the staring window turns not a window. All are about to reach the dream islands, moving through the mid-ocean. But still you are on the seabed apparent, being drenched in sunlight. Do not stay back here. Move forward faster, or else this place itself will emerge from beneath yourself as a demonic island of nightmare. Do not stay back here. Move forward faster, or else this place itself will emerge from beneath yourself as the demonic island of nightmare. Then you wouldn't be soothed. How alluring this lullaby of Thank you, Raman. Hello. Sleep now. Thanks. Yeah, Trina, it's your turn. Yeah, thank you, Ray, for organizing this wonderful event, and I'm glad to be a part of it. I will read one poem in Bengali and one in English. First, the Bengali one. আমাকে দেবার মতো। আমাকে দেবার মতো কোনো প্রস্তাব ছিল না তোমার কাছে। সকলকে দিতে দিতে তোমার প্রস্তাবগুলো তখন ফুরিয়ে গিয়েছে। তাই ঠিক হলো আমরা কিছুক্ষণ জলের ধারে হাঁটবো, যতক্ষণ হাওয়া দেয়, অথবা যতক্ষণ না আমাদের ইচ্ছেগুলো ছোট হয়ে আসে। একবার অনেকগুলো ছোট ইচ্ছেকে আমি একটা বাক্সের মধ্যে ঢুকিয়ে ফেলি, আর একবার একটা বড় ইচ্ছেকে হারিয়ে ফেলি জঙ্গলে ঘুরতে ঘুরতে। সেসব কথা আমি কাউকে জানতে দিইনি। কারো কাছে কোনো প্রস্তাব আছে দেখলে আমার সেই সব হারিয়ে ফেলা ইচ্ছেদের মনে পড়ে। তোমার কোনো প্রস্তাব নেই আমাকে দেবার মতো, তাই আমরা বেশ কিছুক্ষণ জলের ধারে হাঁটতে পারবো, যতক্ষণ না আমাদের ইচ্ছেগুলো ছোট হয়ে আসে। এ কথা ভাবতেই বেশ নিশ্চিন্ত লাগে। The next poem in English. It's not the right way. A 10-year-old date follows me every day. A 16-year-old photograph wants to be my friend. A 12-year-old darkness
stands by my side every night. But why? Should I invite them for some tea? Should I talk to them individually? Or ask them all to arrive at a wrong address? Should I make a confession about my lost faith in my decaying dreams? I have come far away from those absurd days. Even though come far away is a meaningless phrase, while dreaming of your image through a mirror, even forgetting things may be time bound. Maybe I have not lost faith in my dreams. Maybe I have simply let them go. Knowing these are difficult to explain, should I just avoid them? Thank you. Thanks, Ray. It's my turn. I have 1.5 minutes. Well, I read one Bengali poem, very short Bengali poem. তুমি যদি স্পর্শ করো, তুমি যদি স্পর্শ করো, আমি তবে গাছ হয়ে যাব, ক্রমশ বিন্যস্ত হব তোমারই ভরাট সংসারে, ছায়া দেব, মায়া ও মমতা ভরে তুলে নেব তোমার শরীর। তুমি এসো, স্পর্শ করো, আমি গাছ হয়ে যাই পৃথিবীর। And one poem in English translation, translated by Mondiale Ray, who has done most of my poems translated into English. The poem is The Rhinoscape. The rhino hid inside the file, only to jump out one day to sit down on every chair available in the office. One day, as I came to office, I saw a rhino sitting on my designated chair. Overcoming my initial surprise, I realized he looked quite a lot like me as he worked with my papers. Terrified, I ran into the boss's chamber, only to find a rhino looking exactly like the boss, rocking on the revolving chair. When the secretary, Miss Saniel's antechamber, turned out to be the same, I got totally puzzled. How did the office turn into a wildlife sanctuary? Back home, the same scene unfolded. A rhino looking exactly like my wife was making tea. I wondered in alarm, will I then become a poacher in this game sanctuary? Under their thick skins, I could not recognize the real persons. Thanks, Ray, for this wonderful arrangements, and all the best wishes to all the poets who are joining round the clock in this World Poetry Day. I believe that all the poets, whoever are writing poetry, we all belong to a same community, whichever language we write, and that is the community of the poets. Yeah. Ray, it's your turn. Yeah, it is the community of poets. Thank you, Praval. Thank you, Trina. Thank you, Ray. Piyush, Piram, and Kedar, Bijoy. It has been a pleasure to have you, and I hope we will count on you next year too. Certainly, yes. Mi nombre es Valeria Sandy, soy escritora y tengo el gusto de presentar esta mesa de poetas bolivianos. Vamos a compartir lectura junto a Gabriel Chávez Casasola, Micaela Mendoza, Verónica Delgadillo, Marcelo Canavire, Alice Espede
y mi persona. Graba. Soy Gabriel Chávez Casasola, poeta boliviano. Coyu ave siembra una semilla de girasol en los jardines del templo de Genji. Coyu ave, con rigurosa túnica negra, alta y rapada la cabeza, llano el ceño, siembra una semilla de girasol en los jardines del templo de Genji. Con parsimonia deposita la pequeña cáscara repleta de luz en potencia, de futuros asombros, en un cuenco cavado entre la tierra. La cubre con una pequeña pala, la riega con una regadera anaranjada. Pasa la brisa sobre los jardines del templo de Genji, la siente Coyu ave en sus manos salpicadas por el agua. En una bolsa de tela colgada en el regazo lleva unas decenas o cientos de semillas. Es aún muy de mañana y sembrar cada una es su tarea, y cubrirla y regarla con su regadera anaranjada. 1 millón de girasoles habrán de alfombrar pronto los jardines de Genji y los huertos aledaños. Monjes, campesinas, todos habrán de tener manos humedecidas por el agua que riega los futuros asombros amarillos de los niños, las que serán luces piadosas para ojos extenuados. Coyu ave no conoce a Van Gogh, mas pinta girasoles con su pala. Coyu ave, cuya mirada divisa en lontananza los perfiles grisáceos de los silos nucleares. A la vera de Fukushima se levantan los jardines del templo de Genji, y es preciso purificar el cielo, purificar las aguas, purificar el suelo, purificar los soles, sembrando girasoles. No es un efecto estético, me dice Coyu ave en el silencio de la imagen. Las raíces absorben los metales pesados y del veneno nace, como si tal, la flor. Mas es verdad que también la belleza purifica por sí misma, acota el holandés saliendo del silencio de la tela, y Coyu ave me extiende una bolsa de semillas, de cáscaras repletas, de diminuta luz. La enorme regadera anaranjada me la alcanza Van Gogh. Alivios. Aliviaba cierto dolor de la infancia atesorando piedras de cuarzo recogidas en las calles de tierra, piedras comunes, pero tocadas por alguna veta mágica que las había transfigurado, transmutado, y jarros ocres elevados hacia el mármol. Las reunía en el patio trasero de la infancia y se las enseñaba a algún vecino pobre, alguna tarde pobre, a otro niño cualquiera como él que, sorprendido, las pesaba y admiraba entre sus manos, maravillado por la existencia de una belleza que no había entrevisto antes, guijarro ocre también él, y desde entonces surcado por una contemplación secreta, por una veta que elevaba sus ojos al destello del mármol. ¿Qué habrá sido, me pregunto, en esta tarde pobre de febrero, de ese vecino y aquel patio trasero y la colección de cuarzos? ¿Y qué habrá sido del coleccionista? Respecto a este, abrigo algunas sospechas sobre su paradero. De hecho, yo mismo alivio ciertos dolores de la madurez recorriendo las calles de tierra o de cemento de la tierra, buscando piedras comunes, palabras surcadas por alguna veta mágica, secreta, que permita transmutarlas hacia el mármol, con solo saber escuchar caracolas calladas, lo que podrían decir reunidas en un patio trasero. Las recojo, las reúno, las atesoro, me maravillo de su belleza oculta, y jarro ocre las transcribo y se las muestro alguna tarde a algún vecino. A veces pienso que no sirven de nada y una voz en el sueño me dice que no alcanzan, que no alcanzan. Es verdad que la colección de cuarzos no logró borrar el dolor que desfiguraba la infancia del coleccionista, sacar de la pobreza a su vecino,
ni mejorar la calle o el traspatio, mas su solo estar ahí bastaba para transfigurarlo, para poner en los ojos un destello y así elevar la piedra y aproximar el mármol, haciendo al mundo ligeramente más bello y acaso también menos cruel. Y cierro con el poema Promesa, donde el poeta, investido como un personaje de Kosinski, conversa con su hija, para Clara. Y si de pronto un rayo o un camión se abaten sobre la palma erguida, sobre su razón llena de pájaros y mediodías, si la malaventura hiere su frente de luz y la desguaza y convierte en escombros su razón y su alegría, que era también la nuestra, no te dejes llevar por la tristeza, hija, recuerda que detrás de los escombros siempre quedan semillas y que algún día pronto, después del rayo y la malaventura, se abrirá la luz, cantarán los pájaros y nuestra calle y todas las calles del mundo donde alguna vez hubo palmeras abatidas se llenarán de felices jardineros que peinarán los nuevos brotes y regarán los mediodías. Te lo prometo, hija, la mañana se llenará de jardineros. Soy Micaela Mendoza, poeta boliviana, y quiero compartirles algunos poemas conmemorando el Día Mundial de la Poesía. He elegido 3 poemas que tienen un tinte transcultural, justamente para homenajear la posibilidad que nos da la palabra de poder arribar a distintos territorios, geografías, incluso estados de conciencia y culturas a través del verbo y sus paisajes. Velos nómadas. Voy a ser la duna de estas arenas cuando la ventolera pronuncie el destierro de mis pueblos. Sabré que las beduinas transportan de sol a sol la consagración del agua y que me tirarán piedras si pierdo el ritmo. Voy a ser el sílice de este barro cuando venga la gran sequía y quede convertida en cerámica. El desierto escribe con la piel ajada y ellas, tras velos oscuros, me invocarán cual serpiente de tierra que responde al cascabel de su clan. El siguiente poema se denomina Mito de Sísifo y de alguna forma es una conexión, un puente entre 2 continentes que son parte de mi historia familiar y mi raíz. Alrededor de una esfera terráquea me mimetizo concéntricamente. El yo sobre el yo dentro del yo hasta olvidar mi forma original. Escalo por las apachetas andinas, trepo por los nórdicos Alpes y desde sus pendientes me lanzo cual Sísifo, condenado a vivir siempre subiendo y cayendo. Llego al fondo, me rompo. Soy ceniza cristal, soy médula cráneo, soy huesos espejo, soy larva lodazal. La columna fragmentada destapa el esqueleto de mi centro, la raquídea metamorfosis del agujero. Entro a la fisura, al silén del hueco, al pozo contenido vértebra a vértebra, encarnación tras encarnación. Y es ahora, al lamer el suelo, sumergida en tierra y humus, cubierta de abono y musgo, en que al fin soy, y mi cadáver florece. Para terminar, quiero apelar al arcano 8 del tarot, la justicia, justamente en tiempos de distopía, donde de repente es necesario consagrar otra forma de armonía o por lo menos alguna otra manera de semillar en el mundo.
Maat abre sus piernas en pos de otra justicia. Su balanza equilibra el desequilibrio, cual tambaleante forma de cernir el corazón y el plumaje. Espada erguida que cumple función de límite. Así correrán las cabezas sobre los cultivos, para que otros cráneos puedan crecer del suelo. Serán elefantes Ganesh, serán cóndores Kuntur Maliku, serán chacales Anubis, serán serpientes Kukulkan, serán gatas Bastet, serán monos Hanuman, serán pájaros Tot, serán jaguares Ekbalam. Habitaremos a los semidioses animales en demanda que el púlpito humano se sanee. La justicia será inflexible. Amasúa Mayuya Makella, Amasúa Mayuya Makella, Amasúa Mayuya Makella, hasta que el orden primal sea restablecido. Muchísimas gracias. Hola, un saludo desde Bolivia. Soy Verónica Delgadillo, poeta. Voy a acompañarles en esta celebración especial en el Día de la Poesía, compartiéndoles algunos de mis poemas. Vacaciones, de 37 armónicos para una fuga. Entraremos por la ventana a tu casa. Jugaremos con los juguetes en la cama. Dibujaremos con nuestras manos unos cuerpos y todo y nada, aunque sea solo mi mano la que juega, pinta y escribe. Repoemar nuestra vida. Esta historia es la historia. De ausencia del árbol, el poema 24. Se ha derribado el silencio, nada más. Brotes reventándose a la luz, todos los pesares, todos los agravios como escombros de una casa. Soy follaje de letras, un árbol que no ha existido nunca. Del mismo libro, el poema 32. Y en el día eterno, cuando no suceda nada, habrá que despeinar el alma, ir de tronco en tronco, de rama en rama, hacia el silencio, de calor en calor, hacia la copa, esa copa de todos los que aceptan el riesgo de morir definitivamente satisfechos. Del mismo libro, el poema 11. Que tus dedos sean las bocas que nombran mi cuerpo, que tu mano liberadora dé colores como visiones, caricias como diluvio, todas las razones, todos los nombres, todas las risas y los suplicios, que la balanza se rompa, que se rompa el cielo. ¿Cómo seguir? Locos, burros, demonios, pecadores. Hay que morir hoy, morir sin decir nada. De las tejas de Job, la voluptuosa. Tócame, como sombra apacible, sin amparo, obligatoriamente, impasible, suave. Sácame de acá, entrame, habitame. Les voy a compartir un par de poemas inéditos. El principio. No diré que un viejo calculaba los pasos hacia un grito. No diré que aquel rostro profanaba cada que le daba la gana el río de Juan, de Ignacio y Martín.
No diré que infinita la voz y recia abría el viento, largo y elemental, allá en Palca, ordenando abrojos en su frescura. Por décadas o siglos, la agonía se mantuvo fiel, cayó al relámpago para fundir en un remolino el grito de los ángeles muertos de la mañana. Recorrer la casa. Quiero reconciliarme con la niña que corta las retamas, pero alguien golpea y golpea tras la puerta. Pospongo la tarea. Siempre pospongo la tarea. ¿Desde qué borde puedo ocuparme de mí, de las sombras, de los velos, poder contarme el cuento de cada noche y volver de puntillas por la casa, volver y recoger las migas que dejé? De 37 armónicos para una fuga, y con esto me despido, juiciosa. Debo tener buen juicio, dicen. Debo limpiar el pis, debo lavar la ropa, dicen. Los platos, las tazas que no ensucié. No hice nada en estos días, días de equivocación, dicen. No soy una hembra perfecta, digo, no me preocupa serlo. No quiero serlo. Es mi tiempo, un tiempo para propiciar las coordenadas exactas, seguras, perfectas, donde calmar mi celo. Muchas gracias por escucharme. 5 poemas breves. Si habláramos de tiempo. No existe réplica en vida para lanzarte una vez más aquella vieja pelota, usar en primavera el corbatín que por horas surciste, estrujar un poco de algodón rosa para invitarte, abrazar tu aroma de yute y metal, despedirme con una sonrisa, dejar aquel vaso en la mesa y que el ajenjo no naufrague, volver a casa, a tocar el timbre, pedir perdón, alejarte de aquella hornilla sin color, humeante, golpear con 2 acordes tu ventana sin que me corriera la lluvia, escribir vergüenzas hermosas y pedir que el amanecer las borre, responderle a esa voz en la higuera con luz apagada y penumbra, dejar que el humo de 1000 cigarros se lleve lentamente palabras que no fueron. A 1695 metros. Estamos intentando conseguir algo que ya nos ha encontrado. Jim Morrison, La libertad existe. No conozco la tumba de Jim Morrison, pero la intuyo púrpura. Solía imaginar la casa de retiro de Jim, el viejo Jim, lejana, combinada con cielos tibios, nubes escapando colina abajo, paredes sólidas de madera, unidas por clavos enrectados a golpes, estrellas silenciosas, ventanas rojas, sillas turquesa y labradores envejeciendo bien. Y en la repisa del rincón, hojas amarillentas de poemas releídos, una y otra vez, en paz. Probabilidad de sur. La noche, su primer aliento de mayo, mueve los árboles, los agita, escudriña, va y vuelve. Busca algo, siento sus ojos casi encontrarme. Nadie lo nota, solo yo. Si me enfrento al sur quizás caiga, torpe y definitivamente. No soy como ella, que domina el viento, baila con él, de noche, con alas rojas, blancas o sin ellas. ¿De dónde vienen esas y las demás flores? Allá, al suelo le suspiraba el viento tibio, el rocío nacería consciente que reflejaría el carmín de tu boca y la nebulosa de tu mirada risueña.
Ahora que los tallos sienten tus manos como suaves nubes de media altura, y el profundo aroma almizclado y frutal viaja y reposa en tu pecho un par de segundos antes de exhalar la sonrisa que marca tu día, tu vida y la de los mortales jardineros que vivimos de tu sonrisa. Aurículo ventricular. El granizo repentino rompió la copa que dejaste en el barandal de piedra. Las nubes, bajas y tibias, cerraron la línea infinita del viñedo por el que corrías. Escapabas, trémula, trepidante, soberbia. Mi último sorbo fue verte, el último vino, el del estribo. Gracias. Buenos días, tardes o noches. Mi nombre es Ali Dantes Céspedes Cáceres. Soy boliviano. Vengo a compartir una lectura en conmemoración al Día Internacional de la Poesía. Es un gran honor estar dentro de la representación de mi país, Bolivia, y especialmente como poeta joven, aprendiz y lector, que es lo que soy. Bueno, voy a proceder a hacerles la lectura de 4 poemas, 2 de mi pequeño poemario Carne sin rostro, que salió el 2022 bajo la editorial Fruit Salad Shaker de Costa Rica, y posteriormente otros 2 prácticamente inéditos. Silencio. La sábana ardiente yace en media habitación. Este cuerpo no nuestro transparenta sus colores bajo el pedazo de sol que rompe la ventana. ¿Cómo conocer la forma cóncava del mundo fuego sin desear ser incinerado? La verdad no dicha sangra cuando la miras. ¿Cómo puedes existir en plena luz sin ser pronunciado? A continuación, uno en prosa, este cuerpo no es mío. En términos de carne, víscera embutida, tejido funcional, canal de ríos rojos que a veces desbordan fuera del mapa, este cuerpo no es mío. Es la figurita rosa que gira en tu cajita de música, es el maniquí esculpido por los pedidos orgánicos del mandamiento maternidad en oídos vírgenes. Es el trozo de pellejo que busca calentarse bajo un edredón de niebla. Ha inventado formas de andar amaneradas, como toscas, por el camino sinuoso que surcan otros cuerpos marcados. Ha fingido perder órganos como el aliento, ha probado afrontar al espejo con lanzas en las cuencas. Algún día dejará de creer que la mirada artificial de otros lo descubren siendo falso. Algún día dejará de temer que se cierre el mundo como cierra el puño contra sí mismo. Este cuerpo no es mío. Lo han medido y cortado, decorado, parientes disgustados, vendedoras de pieles, momias elegantes, colegiales ciegos, maestros imprudentes, doctores transparentes, aves bruja y psiquiatras negados. Este cuerpo nunca será mío. Es el barro en las carreteras que colisiona tierra seca con lluvia. Solo espera, caliente y palpitante, residir dentro del refrigerador tuerto que se conforma con las sobras. Es la hora de comer de la lengua. La campana es mi cuerpo en cárcel. Cada hora me aporrea contra el vestigio de una idea nueva. Me abro hojaldres para que ella me lea. En la altura de sus bóvedas, galería de los susurros, intento escuchar. Resulta que sí, necesito un lugar donde sea lo que no es.
resulta que sí puedo hacer mis piernas pretérito que recuerde. Cuando intento huir círculos de esta construcción, me piden de pilares mis huesos más nuevos, y me atrapa el vértigo, este eco y sus otoños son míos. La boca suya me bordea, en sus dientes el adjetivo mata, el sacrificio cíclico está hecho, la campana es, no campana. Pero yo aún no logro encontrar palabras que las hacen. Hazte cargo. Hazte cargo del vaso que tiene sed de otro cuerpo, la fosa común de los bancos de carne. Hazte cargo de tus vísceras colgando en alambre ajeno cuando amenacen tus navidades con sexo sin vendas. Hazte cargo de la carne embarrada al fondo del microondas del deseo. Hazte cargo del ejercicio de escritura añejo por las estrías del muslo que cortan los tatuajes de tus penas. Hazte cargo del quiero escribir poesía, de la nota del teléfono ahogada en lavavajillas que sube por su garganta y se quiebra cosas que no tenías en palabras. Hazte cargo del vaso que desborda en otro cuerpo, de las ganas de morirte, del gatillo en el punto final de tus peores versos. Muchas gracias. Voy a compartirles 4 poemas. El primero titula En este espacio. En este espacio perforado está el cielo. La nube de polvo oscurece nuestro cuerpo. No hay luz, arremete la miel sobre las veredas, la sombra de los verdugos buscan nuestros pájaros, quieren lapidar nuestro día, su escritura final nos va alcanzando. Mis venas están sueltas, transpiro los sueños, se tiñe mi memoria. No quiero olvidar, es aquí dentro, donde llevo un pájaro de vasta luz, que cierra los ojos cuando el silencio regresa y me habita. El segundo poema titula Oración a la lluvia. No importa cuánta sal agregues al cielo formando una cruz y repitas, agua vete de aquí. No importa cuánto incienso enciendas cerca de tu almohada, si desde el centro el dolor cae en gotas. Conozco los que exprimen las toallas repitiendo, regresa por donde viniste, agua, no tormentes más con tu presencia. Hoy me niego a creer en la oración certera del ritual secando lluvias. Si las gotas viven sobre nosotros, nos marcaron desde nuestra infancia, su atmósfera húmeda nos habita la mirada, la noche se completa con el torrente de sus aguas. Nadie debería escaparse de su reflejo, nadie debería huir de la lluvia, diluvio que agita nuestra vida, hace crecer nuevos frutos, salva a hombres de su seco dolor. Deberíamos invertir los rituales de la cruz, entregar nuestro daño a sus aguas, lavar nuestras heridas. Esta vez invoco más lluvia, ya clavé mis cuchillos, colgué las tijeras, tendí mi sombra, arrojé todas mis cenizas al cielo. Ahora comparto el tercer poema, La vela. Es de noche, cuando la carne oscurece y el incienso lleva en su humo el olor a lágrimas por toda la casa. Colgada a la mañana el sueño se ausenta, partidas mis uñas crujen madera, mojadas están mis manos para encender la vela. A la orilla cae el cuerpo, entra el desvelo, salado retorno del incienso a mi almohada, tiene tapiz de sombra mi pared y a este cuarto solo llega la noche. Frascos de tiempo. Hay quienes derramamos nuestra sed junto al primer sol, que ahora es solo una sombra redonda golpeada en la pared, dejando de germinar días. Y en la tarde somos el caldo del que bebe cada día la vida, y a cambio nos devuelve nuestros restos desperdigados en frascos de tiempo sin memoria. Está húmeda la noche, desde que el lago carga dentro suyo todos los huesos de sus habitantes extinguidos, y yo no soy más que la represa de estos ojos que ya no sueñan ríos. Rincón de lluvia. Hoy se abre
gatillando sombras, el telón de la noche en nuestro cuerpo. Se acerca la sentencia de fondo un árbol. Los recuerdos se derraman en tajos, la mirada se nos puebla de fosas. Sin hilván, la memoria cae, nos volvemos tierra blanda con el rostro perdido. Llegada la sentencia, desde nuestra nítida oscuridad, pedimos al tiempo, como juez de luto, un rincón de lluvia como última patria. Y me despido con el poema Raíz de cenizas. De tus pulmones no estallarán los primeros gritos de albedrío, no habrá matrona que contenga este pulso susurrando es mujer. No llegarás como el fruto de nuestros países, de rojo en común, no bordaremos una nueva bandera para tu abrigo. La ira de la menstruación me abrirá los meses, con cada dolor sonarán las campanas, caerá mi fertilidad. Contaré desde el patio las aves colgadas por cada cuento que no llegó a tus oídos. No existirán domingos para llevarte a descubrir colores en los títeres del tío Juan. No te soplaré las pesadillas, ni te obligaré a comer las lentejas de la abuela. No jugarás en la convención de frases, ni se calentarán tus días en la Santa Cruz. No sabes cuántos vestuarios tuve que habitar para esconder la tristeza. No tendrás adolescencia, ni me dirás, mamá, el derecho pone a prueba la rectitud de la conciencia, pero la antropología es el conocimiento de nuestra humanidad. Abrir de lluvias, florecerá de noche, no lo veré, no lo verás. De herencia no tendrás mis ojos, la nostalgia de un amor se lo comió a pedazos. Desde allí se me parte la raíz y me crece la sombra. Disculpa, el temblor de mis años llega. Se derrama nuestro sueño. Ahora te llevo, siendo un deseo seco en la garganta, desde donde voy tosiendo todo lo que no serás. Greetings. I am Kathleen Decker. I'm the Vice President of the Eastern Region of the Poetry Society of Virginia, and all of the poets that you will hear in our segment of World Poetry Day today are from the Poetry Society of Virginia. We're delighted to welcome you to our segment. My brief biography is that I've been affiliated with Poetry Society of Virginia since 2019, and I've served as vice president for the Eastern region since then. I've authored several poetry books of Western poetry and a number of books of Tanka haiku, and edited several anthologies of both Western and haiku poetry. And I'm going to read two poems today. The first one is a little sad. I wrote it while I was part of the Virginia Medical Reserve Corps during the COVID pandemic. And so this poem is fairly sad, but it's quite true. It's called Migrant Workers in the Time of COVID, and it has to do with my work on the Eastern Shore. In dead of night, with minimal light, they land on familiar, let alien shore, as they have many times before, arriving in silent running skiffs to work long, arduous shifts, to toilet jobs no one else will touch, to feed family back home and such. A new peril crops up in days and nights, worse than cops, worse even than ice, far more dangerous than those. A microscopic pest wreaks global woes. Ill and illegal, lost in a strange land, rescue cannot be claimed by this band, neither doctor nor treatment nor sanctuary, and so to work and back they ferry, repatriating salary and hope, using strength and grit to cope, spreading illness and death with each beleaguered breath. Good news is we got treatment. Okay, the next one is far more cheerful and also true. It's called American Dreams. Like a tulip transplanted from fertile fields of Holland to the New World, like a tulip transplanted, the arid soul
soil of the American Dust Bowl and the Great Depression withered his dream of farming. And so, for the second time a refugee, he fled to Michigan and became a janitor. What a good Dutch wife! He supported 18 mouths as she bore and nurtured them, cooked and cleaned. She felt, I think, that she had done well, having escaped her childhood of toil in a chocolate factory. Like successfully transplanted tulips in the fecund soil of the Midwest, their children bloom and proliferate. Few became farmers, none became janitors. They study hard for better lives. None have 18 children. Their families are suburban size. Their grandchildren live the American dream with degrees and houses for all. Thank you. Thank you, Kathleen. I'm Derek Kannemeyer. Hello. I'm a past president of the Society. I'll be reading two prose poems set along the water's edge in my hometown of Richmond, Virginia, which is divided into north and south by the careen of the James River. And the first one is called Civic Duty. We called the cops on some black vultures. They dragged a body out of the water's edge onto a spit of silt to desecrate it. Dozens of the great foul things flocked in, jostling, jockeying. It got pretty damn hard to see past the triumphal arch of bent backs and black spread wings. But yes, wasn't that a foot? A long, long torso, headless, the pink swell of a limb? And something was bunched like t-shirt fabric, but someone else said, no, that's waterlogged flesh, just a naked chest, shrunken and puckered. I took pictures, of course, but mostly the birds crowded the corpse out of the shot, clustering and dipping their deformed blunt heads to pluck, yet with surprising methodical civility, making room and taking turns, fluttering the warning flags of their wings. Wing feathers caught the sun, and the tips turned a bronze gold. Periodically, one would emerge from the pack and wheel to face me. Sometimes something redder and stringier might be dangling from its beak, a bit of muscle maybe, or tendon, something interior. By the time the police showed up, we had called non-emergency, not really believing it could be what it looked like. The vultures had picked the carcass clean. One of the officers looked through our photographs and said, "No, just a drowned dog." He called his partner over, who had been poking about on the sandbar, seeing what might remain to see, and they conferred. "Yep, dead dog." They scrolled through, pointing at the bits of evidence that proved their case. Someone cracked a joke about fake gang violence and us having called the cops on it, but neither of them acknowledged him or smiled. This was the spring of 2021, after all, in Richmond, Virginia, with the last of the Confederate monuments still waiting to be hauled away, and Black Lives Matter signs on display up and down every city street, and less ubiquitously, but more viciously, with ACAB graffiti scrawled on park buildings and bridge parapets on just about every derelict wall. All cops are bastards. There was not a vulture in view now, only the geese, the mallards, a blue heron on the far bank, standing motionless, fishing the ripples. An officer jotted down our contact info for their report. "Thank you," he added with a nod and a half smile, "for doing your civic duty." As I'm out walking along the riverside trails, I often find myself caught up in the life and death dramas of the local wildlife, which are raw and predatory, and not without echoes of the human. This one is called Osprey, Carp, Bald Eagle. From the Floodwall Walk, we track the passage of an osprey across the city's skyline. It strafes the flag salute of a bank building. It signs its quick ink silhouette to some high-rise windows. Skirting the tips of a puff of cloud, it dips out into a shaft of sun, and there, so suddenly, it plummets into and out of the river's lurch and sucked in splash. In its talons, so suddenly, something, a great fish, glitters. The carp's scales are silver. It seems too stunned by sky to gasp or to think to wriggle, and soon it has missed its chance to, as the osprey clenches, bounces off a spray of river rapids, tilts and climbs. Over the islets it goes,
backdropped by the far bank's tree blossom. High over the railway tracks and up into the upper air it goes to ride the invisible currents, drowning its catch in the blue of them, to glory a while and glide. So that when the bald eagle spots them, the plot shift is brutal. How one cuts mightily across the other's arc of air to harass the dart and soar of it. How this carp that had seemed tucked safe as a torpedo flaps and dangles in the dodge and wheel and buffet of things until limply the osprey concedes it. It spills into the reeling air. It becomes the eagle's. Well, now, what a spectacle, what a thrill to see. For us, anyway, who are neither carp nor osprey, just two American humans out admiring this world of ours, knowing full well the ways of it. Thank you. I'm Carolyn Crater-Ferranda, and I served as Poet Laureate of the state of Virginia from 2006 to 2008. And I worked very much in honor of educators and traveled around the state giving countless workshops. I really love students. I also love endangered species, and the first poem that I'm going to share is written, it's a dramatic monologue in the voice of a whooping crane. The title is A Whooping Crane Hollers for Help. Don't you care that I'm disappearing from the planet? If you want to hear me whooping, travel to a prairie habitat, a rolling grassland filled with drought-tolerant black-eyed Susans, their yellow petals shining like gold, their dark cones staring at you with glee. Tell hunters to lay down their guns, to stop stealing my meat and feathers. Tell builders to leave my meadows and wetlands alone so I can forage, mate, and stay alive. In 1941, only 15 of my species remained. Yes, there are those who helped us endure and increase in number, even though a viral disease did its damage. We're still pleading for help, but proud of our legacy. Look at me. I'm 5 feet tall with a 7-foot wingspan. My feathers are white. My head has a crimson red patch covering my crown. When I fly, I reveal my solid black wingtips. To defend my territory, I issue a loud, resonant call that you will never forget. With my mate, we display our love by dancing and whooping in unison, our beaks pointing toward the sky with pride, our avian charisma stunning. You want to keep this dazzling magnetism on Earth? Ban toxic fungicides, keep rolling grasslands fertile, plant big bluestem and Indian grass, bond with our soft purring calls, protect our babies, don't give them a reason to express alarm. And the last poem that I'm going to read is about my husband's brother, Alberto. My husband, Patricio, and I traveled to Minas Gerais, Brazil, to visit the mines where Alberto acquired the stones he used to create wonderful figures such as this great-looking horse. Now, I'm going to read this poem in honor of Patricio's brother. It's entitled In the Stonecutter's Workshop. Caught in a whirlwind, the animals feel the stonecutter's hands twist and twirl to shape their ears, legs, their dappled faces. On the finishing table, an armadillo spins, its armored back a charango, its ears cocked to hear the strumming rise out of its own body. The maker picks up a jagged piece of tourmaline, carves a crocodile swishing, a monstrous tail notched 7 times to tally the victims. Crystal becomes a condor, wings glistening with light from the great bird's heart. Quickly the cutter moves his hands, rabbit, duck, bear, squirrel, growing out of weary stones, broken down dim-colored stones, victims of miners' picks and axes
of the stone god who in the beginning abandoned these difficult stones. The creator turns an amethyst over and over in his palm until a tree frog leaps from a lavender forest. At daybreak, when his wife calls him to bed, his animals awake. Wearing a cloak of gem dust, he ascends the stairs with the air of Merlin. Thank you. Hello there, everybody. So I am Bill Glose. I'm a lifetime member of the Poetry Society of Virginia. With the Atlantic Ocean and Chesapeake Bay lapping the shores of much of Virginia, it's no wonder that so many of our cities and families owe their livelihoods to what they pull out of the ocean. The two poems that I'm reading today are in celebration of this heritage. Song of the Waterman. All morning stooped and tossing cages, forearms like lobster claws, bang of chicken wire as he grabs another funnel-throated cube that splashes into brine. Bang and splash, bang and splash. He ignores the knot in his back, the one whose dull throb lets him know that life hasn't left him yet. Shaped like an arrow, the dead rise's sleek body pierces waves, gunnel skimming inches above water. Like a danseur in its slosh-soaked stern, he reaches into stacks of baited cages with rubber-gloved hands, guiding each cube through leaps of pas de chat to float in air. Grab and throw, grab and throw. Summer heat rises off Chesapeake Bay. By afternoon, bib overalls will broil his thighs, fill gumboots with sweat. For now, the salty breeze is cool, his baseball cap's brim lending a sliver of shade to his eyes. Lines unspool out of the boat in thrums until red checkered floats bump white painted wood, chasing cages into the V of his foaming wake. Thrum and thwack, thrum and each morning, he rises before dawn to stuff eel and chicken into bait boxes, fingers slick as black slimed piling. This is his music, rhythm pulsing in muscle and bone with every breath, with every beat of its liquid heart. And the second poem is The Forgotten Boats of Wren's Road. Soft hands uncalloused with the honest work your father admired, you inspect the family fleet, now yours. Years since tasting salt water, gunnels flaking like sunburned skin, they flounder on patches of lawn between cedars like a beached armada, the dead rise chalked up right, skiffs and rowboats tilting on their keels. Leaning on a paint scraper, you focus on your task, this rasp of biting teeth, sins of omission falling like first flakes of a coming blizzard. Kneeling on grass behind the transom, you hear sermons taught when you were young, knots that fasten round a cleat, those that bind blood to blood. Your ancestors sailed fleets of schooners into schools of redfish, flounders, enough salt cod to feed two worlds, attuned to wind and its ever-shifting whims. Their sons trawled steam-backed ships that hauled cavernous nets, close-knitted mesh killing twice as many baby haddock as adults landed to eat. Fishing fathers have fishing sons,
as do their sons and their sons, each generation more efficient and brutal than the last. Distant water fleets with insatiable hunger, spotter planes guiding cross-hatched mouths to whatever schools remained. The tide comes out. The tide goes in. Everything eventually buried in sand or lost at sea. When halls shortened and byboats moved on, your father still expected you to learn the trade, and you expected him to live forever. Thank you. Hello, I'm Sofia Starnes. I'm a poet, American poet of Philippine Spanish heritage. I serve as Virginia Poet Laureate from 2012 to 2014. This tricontinental landscape that conformed me, Asia, Europe, America, has always encouraged me to write about the things that connect us, the essential things that repeat themselves in every culture. So today I'd like to read the first poem of a chapbook called Corpus Omni, a poem for single flesh. The poem, which is in two parts, is about the connectedness of all living things, and it's titled One Body. It has the epigraph from Metamorphoses of Ovid, translated by A.D. Melville. The earth is our great mother, and the stones within earth's body surely are the bones, the oracle intends. Let us suppose for once in our intimate illusion the metaphor is true. The ant, nervate, exhausting, vexes through flesh fields into earth's fragrant udders for its milk. The spigot pours an ocean into a pail. The evening falls on metal ears, light treading lifelike in this shell. All flutter, all wink of wings must snap out of the strong, peculiar outbreak of one leaf, one single spit of wind, the odd kiss mating March to April, year to year. The worm partakes of this. The gopher frets and burrows under skin we must call ours, brown, humid, quelling throbs as crust of a secluded heart we recognize. Thus would we soak in one soft tissue the day's outpouring of pain, downfall of pears and peaches at the edge of half-crazed beds. Thus would we explain the squeezing, the tightening lungs in chase of air long taken, gulped by others with our breath. There may have been no other footprints in our trek from quietness to quake, from nothingness to whimper, bang or bubble, whisper into a roar. One naked, mute amoeba prior to clear voice, yeast plugged into a moist desire and gestured, be. Be food, risen as auburn challah to consume. Be that consuming body, tumbling down to seed. And part two, the way things fall, the erring clink of change against the till. A role dies for our becoming either a wolf in sheep's clothing or a shepherd, a hunter or a healer of the whooping cough we spread, the plague we would name black, the useless motion mania of the sloth. But dice games will not do, not for the smallest innocent in traps. The fissure in the continent that plates, rifts, will not swallow hunger in its pang, but in a mudslide choose the tar of streets, the torpor of late fields, not for the meandering procession of school children called to fall. Why them? Why our own progeny? Why this? The skin drops cells each hour, scales that drift into the openness of earth rapidly returned. An old man dies alone at 98, his settled age for ripeness, and the body rearranges its own passions undisturbed. We comb our hair, pull the black balls out of a brush, lose them in a bin. The ocean tosses algae on the beach, split ends washed carded green, siblings of ours leaping outward, crowning fresh-packed parapets with weeds. Embraced, we fall asleep. Our faint, moist exhalation turns to mist, a low, incipient mourning through our ribs. We breathe what hours multiply then scatter in white fog.
the day's untiring ladling out of gasps. We waste this minute lingering in crosswinds, our whole eternal body watching, reckoning. It has arrived too late to save the dodo from extinction, the frail reed that must feed the passing, pondering migrations of wild geese. We have delayed too long and kept our own creation under siege. They say it cannot be sustained, this theory of oneness through the night, one corpuscle of pilgrim things connected in the thigh as our arcane caressing Siamese. It is otherness that pleads dark, dangling lost insanity. 200 pickers flooded out of farms, the solitary silent acre rot. A drunkard drives his pickup out of bounds, a torn skirt curls crimson against the tree, a final sheet. And all the time we fall as careless nips, forgotten that mysterious seamless cloak they could not tear. Good Friday's intimation of the truth. Thank you. So I guess I'm last up. My name is Henry Hart. I'm an English professor at the College of William and Mary. I've published a number of poetry books, and I was Poet Laureate of Virginia between 2018 and 2020. And I'm going to read two poems that I've been revising, trying to improve, and I hope these will be in my next book. We'll see. The first poem is an elegy from my brother, my older brother, who died about 10 years ago. It's a kind of tribute to him because he was one of the ones early in my life who introduced me to the world of poetry. He wrote poetry. He wanted to be a writer. He loved to read. I think he had two main passions, reading and fly fishing for trout. And so he never became a writer, but he worked in publishing, but on the financial side of publishing in New York, and he found that very difficult. He preferred fly fishing. So this is about one of his favorite fishing places, a place called Crater Lake on Tumbledown Mountain in western Maine. Crater Lake is actually a pond, but it's a beautiful place. And it begins with burial service. We buried my brother's ashes in a cemetery at the bottom of Tumbledown Mountain called Mountain View Cemetery. So as I say, it begins with the burial service. Tumbledown Mountain burials. Sorry. Dazed by an hour of sun and prayers by the cemetery's half-dead maples, I turned from my brother's dates, chiseled in granite, hiked the dirt road to the brook trail with nothing in my pockets but a book of matches and a metal box. Each time I drank from the brook, my brother knelt in my shadow to rinse his exhausted face. Each time wind shook birch leaves, he muttered about his life in the city, adding up numbers that never added up. Clouds avalanched over a cliff into a boulder field, burying the trail. As usual, I followed his voice to blue arrows spray painted on trees, pointing to Crater Lake, where he loved to cast for trout. On the summit, I waited for others to climb back to their cars, for the sun to scatter blue ash on distant peaks, for the moon to light candles and float them on the waves. In the wind's hush, I built a mound of bark, struck a match, then opened the metal box and dropped each fly my brother tied into flames, remembering the names he taught me: Prince Nymph, Black Ghost, Adam's Parachute, Royal Coachman, Muddler Minnow, smoke stinging my eyes like his final breaths. So at the end, those are names of trout flies. My brother and I used to tie our own trout flies. The second poem is called A Teacher's Story. And
It's a teacher talking about a difficult student after a school shooting. Alas, we have too many school shootings. So the difficult student is named Alex, a teacher's story. Alex sat in the last row, face tense as a cat's before pouncing. When I pulled down a map of Greece to discuss the origins of democracy, he walked to the aquarium and stabbed our angelfish with a Sharpie. After class, I tried to talk to him. He kept spinning a quarter on his desk and chanting, "I hate George Washington's fat face." Next day, his mother took him out of school. Neighbors said she taught him how to shoot stuffed animals off hay bales in their backyard. Her husband stockpiled guns and freeze-dried food in the basement, then booked a cruise to Bermuda. The morning Alex crowbarred the door to the gym, I just finished teaching the outsiders. My nephew hid behind bleachers. Alex ordered the PE class to lie down beneath the badminton net. I heard pop, pop, pop like firecrackers. Then the principal shout, "Lockdown," through the intercom. We huddled in a closet until the sirens stopped. Last March, a demolition crew bulldozed the school and trucked the rubble to a different town. A farmer plowed the playground for corn. I teach in a different school now, where my nephew is captain of the tennis team. After his last match, I asked him why he shook his fist every time he won a hard point. He wiped the sweat from his eyes, looked back at the net, and said nothing. Thank you. Muy buenas tardes, mis queridos poetas. It is a pleasure. It is really a pleasure to have Greece again in this encounter of, I should call it, Homerian perspective. And I am going to invite Christos, who is the coordinator of the group, to lead and have the floor. Christos. Hola, buenas tardes. I'm learning some Spanish, little. Okay, we are here. We are the Greeks. The Greeks. I'm happy this year. We have very good poets, very talented, and from all kinds of forms. Younger or not younger, but all kinds of forms of poetry. The first one to introduce is a very good poet and a very good performer of poetry, Penny Delta, that's her name. She's very good in performance, in photography, in poetry, in everything. So I don't need to say more. So Penny, the stage is yours. Hello, everybody. I'm very happy to be here with you. I'm Penny Delta. I'm from Teatro, Greece, and I'm art director of Poetry Festival in Teatro. I'm really glad to be here with you. I want to say congratulations for all the wonderful work you have done for this marathon of poetry, and especially to Christos Koukis for the invitation. I'm going to start now in my language, Greek. Κανονικότητα. Επιστροφή στην ορθότητα. Μακριά από τη Μαρίνα που σεριανίσαμε κάποτε. Μόνοι εμείς με τα σκουριασμένα σκαριά που δεν έφτασαν ποτέ στον προορισμό τους. Εκείνη η βαριά μυρωδιά της θάλασσας κόλλησε θαρής στην ανάσα μας. Αργή ρυθμή πλέον στη ζωή μας. Βαρετά πρωινά. Κρυφακούω την ψυχή μου να ζητά μια ακόμα φωτογράφηση. Σπονδί στους θεούς για την ασυγχώρητη σκύλευση που προηγήθηκε στο σώμα. Επιστροφή στην ορθότητα. Μεσημέρια με ελπίδες που καπνίσαμε και φαγητά που ανεβαίνουν στο λαιμό
όπως τα λόγια που αποφύγαμε να πούμε. Νύχτες άυπνες, με ατελείωτες ώρες ζέπελιν, έτσι κι αλλιώς, ακούμε μόνο τις σκέψεις μας. Κανονικότητα. Τι είναι κανονικότητα? Να ζω χωρίς την ανάσα σου? And the second one, κάπου αλλού. Απόψε θα κοιμόταν με το φωτάκι νικτός αναμένο, στον καναπέ. Ήθελε να κουμπά κάπου την πλάτη της, να φαντάζεται ανθρώπους. Το πρωί θα ξυπνούσε νωρίς, να βγάλει βόλτα τον σκύλο της. Μα ναι, δεν έχει σκύλο πια. Μια αντανάκλαση στα νερά της βροχής, οι μέρες και οι νύχτες μας σκέφτηκε. Σίγουρα, κάπου αλλού σπαράζεται η ζωή. Δεν μπορεί να είναι αυτό που ζούμε. Έχεις παρατηρήσει πόσο μοιάζουν τα ζευγάρια ύστερα από κάποια χρόνια? Τη ρώτησε προχθές η φίλη της. Μοιάζουν, απαντά αφηρημένα. Έχω καιρό να δω φωτογραφία ζευγαριού. Μια αντανάκλαση στα νερά της βροχής, τα πάθη και τα λάθη μας, σκέφτηκε. Σίγουρα, κάπου αλλού σπαράζεται η ζωή. Δεν μπορεί να είναι αυτό που ζούμε. And the last one is a poem from my mother. Στη χούφτα σου. Ρούφηξε η θάλασσα τις αναμνήσεις. Κατάπια αμάσιτα τα μεσημέρια που γυρίζαμε σπίτι μαυρισμένοι και κατάκοποι με τα βλέφαρα άσπρα από το αλάτι. Θυμάμαι στο δρόμο σου ζητούσα να μου πάρεις αχλάδια, μα έλεγες πως τα φρούτα δεν είναι φαγητό. Γελούσαμε και τρέχαμε, ασφαλείς κάτω από τη ματιά σου. Στο σπίτι φτάναμε, σαν μικρός περιπλανόμενος θίασος. Πλημμυρισμένος τώρα ο δρόμος για το σπίτι μας, μαμά μου. Όλα ενώθηκαν πια στο μυαλό μου, σε μια θάλασσα βαθιά και πράσινη. Αν δεν μύριζε τόσο έντονα το πεύκο, θα είχα ξεχάσει ακόμα και το χέρι μου μέσα στη χούφτα σου, όταν με περνούσες στο δρόμο απέναντι. Thank you very much. Thank you, Penny. Thank you for your poetry. Yes, I forgot also to mention that Penny is organizing one of the finest Greek poetry festivals. Sorry about that. I forgot to say. Our next guest, and he's a very good friend of mine. He's one of the finest poets that we have, and I like his last book, is Sokratis Kabulopoulos. Sokrati, are you here? Yes, you're here. Do you hear Sokratis? Yeah. Yeah. Hello. Okay. Do you hear me? Thanks. Hi, Christo. Thanks for the invitation and congratulations for the World Poetry Day. I'm going to read in English, actually, because I do write in English, and in one poem maybe in Greek, okay? So this one is from New American Writing of 2010. Omni Lucentia. Sea wind, subject to changes. Earth wave in stripes. Sea pulse, its own, mounting. Sea caves, d'après Courbet, cut the imaginary stone. Light brightly fades. We brought back modest gifts, sand, pebbles, red skins, the sense of a delay, one of a prevailing guilt, for what hasn't been said, nor is going to be in the near future. A couple of small poems written for my son, for my boy, who was born in 2010. So, you turn around in the upright position and give me your butterfly smile. Teaspoon and tea fork, tea tie and tea talk, taint. Our skin ages when we grow up.
I dreamt of an obscure hostile crowd, rarely taking notice of him, praising him sometimes in an excessive way. He was not influenced, the boy. Sucking his thumb, he stared at things in a state of light predicting their end. Maybe then one poem in Greek to resume. Socrates, you can read 2 more poems. We have time. Really? Please. Really? Yes, please. Okay, I challenge you. I mean, it's one poem not published yet. It's called Vocabulary of Birds, and it's structured in the way of a dictionary. So, vocabulary of birds. F. Fret, frightened, fear, chirp, resounding day. J. G. Joyful, Jesus, tells animal riddles. K. Not free grass, mud, creek. O. On, off, ocean, oily, all of a sudden. L. Lampard, latitude, kerosene, lamp, not ever lit. U. Unlock until saraband leaves fall. A very small poem in Greek. It's called Che, Tapre Che Guevara, and goes like that. Είπε ο ήρωας, κοιμόμουν πριν με μαγέψουν τα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much. Thank you very much. Ray, you will listen today a lot of Greek. I think you missed them from your last time in Greece. I hope in 2025 or 2026 you will be back here. Why not? Do you hear me, everybody? Yeah. Our next guest is my partner in crime in poetry stage, Lilia Tsuva. She's one of the best poets we have and one of the best critics we have. So that's another good thing about a poet, to be a very objective critic. So I invite Lilia to recite her poetry, and thank you for your presence here. Thank you very much. This marathon is a lovely event, and I am honored to be here. A lot of thanks to poet Christos Koukis for the invitation, and congratulations to all of you. I'll read one poem in Greek and the other in English. Κωμωδία. Δεν υπάρχει τίποτα πιο κωμικό από μια πρόταση με αποσιωπητικά που δεν τελειώνουν. Σαν να προσπαθείς στην άμμο να βαδίσεις με ξυλοπόδαρα ή με ψιλοτάκου να ανέβεις στην κορυφή λεύκας πανύψηλης. Γι' αυτό κι εγώ, αντί για 3 τελείες, πουλιά θα αφήσω στο χαρτί να σου τραγουδούν, ένα λαγούτο, ένα γάντι του μπάνιου. Στις ματαιοδοξίας στον ωκεανό, όταν κολυμπάς, το αστραφτερό σου προσωπείο να στυλβώνεις. Tea time. Sue prepared the water in the porcelain tableware with the floral decoration, a smell of green tea. All around her, the rose garden, the wooden chairs, the furniture. The ivy leaves on the wall opened umbrellas. Sue hung to the swan, which, jumping from a wizard's hat, flew away. Her hair blue and the golden sun in the sky a fairy tale. She hadn't seen the rattlesnake, silent as it hid in the foliage of the loquat. The other is midnight. The children ask for milk. Bombs are whistling all around.
Darkness prevails on the planet. Children drink chemicals. War gazes with their dinner. Play with uranium in pits. At the chocolate plantations, no break is allowed. The business algorithm does not provide this kind of program, and the Earth refuses to cross its circle. Galileo insists on seeing his burning, while Einstein is still reaching for the equation of love. Night poem. You were afraid of the dark. Now your night is like butter on toast. As the stars in the heavens light up, Billie Holiday is smiling in the living room. Cummings is thinking about the murder of dreams, and Macchiato is beckoning you with a glass of red wine. Έχω άλλη δυνατότητα, έχω άλλο χρόνο, Χρήστο. Ναι, εντάξει. And one another. The technician. On the banks of the river Douro, he orders white wine. Borges and Lao Tzu are drinking vodka at the bar. Heraclitus and Nietzsche are smiling. He grabs the brush. The gazia blooms. He steals images from the lotus flower. Words from the riverboat's purring. Sounds of little children's silence. At the world's suspension bridges, clownfish swirl. Sequoia trees whisper. He throws the canvas into the sea. The ancient brush paints the waters black. Thank you very much. Thank you so much, Lydia. Thank you. Our next guest is Lefteris Achmetis. For me, is a new discovery in poetry. I recently read his book, and he's organizing and he's a performer as well. So I think that Ray, it would be nice to meet him and introduce it to you. So Lefteris, the stage is yours. Καλησπέρα, hello, buenas tardes. Thank you very much and congratulations for Poetry Festival World. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρήστο, για τη συμμετοχή. Θα διαβάσω στα ελληνικά. Για σεμί. Τις νύχτες ταξιδεύω εδώ κοντά, λίγο έξω στην αυλή μου ή μέχρι το δρόμο που είναι ερημικός. Ανεβαίνω στον ονείρο τα σύννεφα ή στις σκέψεις που μακραίνουν. Καμιά φορά στέκομαι σε αυλές ξένων. Μυρίζω τις ευωδιές τους. Άλλοτε κόβω μια χούφτα για σεμί. Για σεμί μυρίζουν τα μαλλιά των κοριτσιών και ο έρωτας που στάζει από τα μάτια. Η φωνή της μάνας στο παιδί, το κάλεσμα της άνοιξης, τα παιχνίδια των καιρών και η αθωότητα της νιώτης. Ένα πρωινό ξύπνημα το καλοκαίρι, ένα κλεφτό βλέμμα στο χθες, ένα μικρό ψέμα στο φύλλο και ένα σφιχταγκάλιασμα στην ορθότητα. Όλα μια μυρωδιά από γιασεμί. Μα τα ταξίδια τελειώνουν στο πρώτο φως της ημέρας. Όμως η ζωή αναδίδει γιασεμί το βράδυ, για πάντα. Πόσο θα κόψεις σύφασμα. Πρόσκαρο ό,τι κι αν συμβεί. Πόσο θα κόψεις σύφασμα. Αντικατάσταση της αποτυχίας πρέπει να κάνεις. Να τους χαλάσεις τη γιορτή. Εκεί που παίζουν ήσυχοι τράπουλα με σχήματα. Εκεί που χάνουνε τη φρόνηση μες του θυμού τη χάση. Εκεί που ο καπνός την όραση θολώνει και που ο ύμνος ο πολύς τους αθωώνει. Το αργυρό ξημέρωμα που ξεπροβάλλει τους βρίσκει αδαείς για το ξεσηκωμό που έχουν προκαλέσει. Μες της νυχτιάς στην αφορμή, μες στον αδιάκοπο ποντάρισμα του χρόνου, μες στο ατέρμονο μεθύσι της εξουσίας, μες στο ζητιάνεμα που έχουν σπουδάσει, εκεί που δεν το περιμένουν να τους τραβήξει στη δερμάτινη καρέκλα, σαν πέσουν κάτω να γελάς, να ανακουφιστείς.
Πόσο θα κόψεις ύφασμα, θα σου φανούν τα γόνατα και είναι ανήθικο τον εαυτό σου βάναυσα να τον εκθέτεις. Μη βάζεις πάνω στις πληγές σου αλάτι. Να μην αφήνεις τη βουή στο σπίτι σου να τρέχει, σαν παιδί που τρόπο κακό του έχουν μάθει. Όπως μαθαίνει το παιδί, έτσι θα συνεχίσει. Άμα του δώσεις σπίρτο, το αύριο του θα κάψει. Άμα του δώσεις χώματα, θα τον εχρωματίσει. Τον κόσμο αυτό που έφτιαξες με τόσο κόπο. Μην ψάχνεις άλλους παραφείς ηγέτες. Καμιά φορά θα πάψουνε να φέρουνε καινούριους γιους οι παραμάνες. Η μήτρα θα σταματήσει να ξερνά το δαναόν τα δώρα. Στον δρόμο πέταξέ τα. Και ποιον θα περιμένεις τότε? Το χρυσοφόρο μήλο είναι φαγωμένο. Σε ποιον θα δώσεις τη σκητάλη? Σαν ορχιδαίο κατακτητή. Βρες το κουράγιο. Καμιά φορά κι αυτό ίσως αργεί, μια και δυο γενιές. Μα το χειρότερο είναι η σιωπή σου. Καθυστέρηση και συνέχεια της διστακτικότητας. Πόσο θα κόψεις ύφασμα? Μπορείς να συνεχίσεις, Λευτέρη, άμα θες ακόμα ένα. Ωραία, ωραία. One more from Λευτέρης. Οκ. Τα ξέφτια θα κρατήσω στην παλάμη μου. Τις στιγμές μου, με αυτές θα υφάνω τη ζωή μου. Είναι σμοιραίες που τις μάζεψα κουβάρι. Και προσπαθώ εδώ και ώρες να ξεμπλέξω. Να βρω την άκρη κι ύστερα θα συνεχίσω. Κι αν με πάρει νύχτα στο σκοτάδι να παλεύω, με ένα σπαθί στο χέρι, λευκό τίγρη θα σκοτώσω. Κι αν με δαγκώσει θα ξεφύγω, γιατί ξέρω, γιατί έχω γνώση από δίνη και μαθαίνω ότι ο πόνος γυρνάει στη θλίψη. Ξενιτεμένος Οδυσσέας που ψάχνει για ηθάκες. Δεν θα την πουλήσω, δεν θα την παζαρέψω. Όποια στραβή ραφή θα τη διορθώσω. Άμα η πόρνη τύχη μου με πλανέψει, θα πιω νερό να καταπιώ τον κόμπο. Όμως χυμένο λάδι δεν μαζεύω. Και δεν θα κλείναλω τα αυτιά στο δάκρυ εκείνου του παιδιού που υψώνει το παρακάλιο στο κόκκινο φανάρι. Την ενοχή μου δεν θα την εξαγοράσω. Εσύ κι εγώ δυο μαριονέτες, δυο άσπρες και δυο κόκκινες κλωστές στον καρπό. Να μην μας πιάσει ο Μάρτης. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Thank you very much, Lefteris. I like your poetry. Well, last but not least, I saved this position for my good friend Angeliki Dimouli. She's a very good poet and she's a very, very good translator from, I know for sure, from Slavic languages, but from Spanish as well, right, Angeliki? Sí. So you can speak directly in Spanish with Ray. Hola, buenas noches. Muchas gracias. Muy buenas noches, Angeliki. Muchas gracias por la invitación. Es maravilloso unir de voces de todo el mundo y recitar poesía. Gracias, Christos. Empecemos. I will read the poem in français, in French, okay? Και μερικά στα ελληνικά. En retard. Maintenant, on voit les avis des décès en digital, mais l'effet de la mort est le même. Notre maison revêtue de tapis de laine orange est devenue le rédiculé de notre sérénité postmoderne. Et les mères, en deuil ou non, font des messes aux cheveux, qui étrange, ne s'accordent pas avec leurs hurlements. Et je me demande, qu'est-ce qui va avec les hurlements? Cette ère, celle du chagrin mondial, est la même avec d'autres. La seule chose qui change est la date. Το επόμενο, the name of the next poem is named Child. It is in 3 parts. Παιδί. Ψίχουλα ψωμί. Οι μενεξεδί παντόφλες και εσύ που δεν πρέπει να μάθεις ποτέ του κόσμου το λυγμό. Μεγαλωμένος σε χαλασί κρεβάτι, στροβιλίζεις γύρω σου το αδράχτη της συμπόνιας. Εσύ που απ' τα 2 σου μιλούσες με σιρήνες και έπινες νερό από το αχινού το ρούχο.
ασπρόρουχα. Και η μάνα που δεν ήξερε να λέει παραμύθια, μας σου λέγε ποίηματα. Και εσύ που δεν πρέπει ποτέ να μάθεις πόσο ακριβά κοστίζουν οι λέξεις. Ντυμένος ψαράκι, πλώρη έβαλες για της λιβελούλας τ' όνειρο. Δίχρονη ομορφιά, χορεύεις ανέμους στον πόνο του κόσμου. Second part. Μπλεχτήκανε τα καλοκαίρια. Κλαδιά λεμονιάς και ξέχασα σε ποιο μαζέψαμε την άμμο και σε ποιο χορέψαμε με τους αχινούς, τους θηλυκούς μονάχα. Η βροχή, η λιγαριά, τα καλάμια και ένα σφύριγμα της θάλασσας. Νηστάξανε οι μνήμες μου. Λιθαργικά μυρίζω ένα-ένα τα βότσαλα και από τις δύο πλευρές. Πύληνα κιούπια, υφαντές κουρτίνες και μια αρμύρα. Είναι μακρύς και ζεστός ο δρόμος τα καλοκαίρια. «Μαμά», είπες, «θέλω να γίνω θάλασσα και νερό». Τρίχρονη ομορφιά. Τραγούδι στη σκαλαμιά στην Ίστα. Thank you. Have you finished? Do you want to say some more? Ray, we have time Αν έχω for χρόνο... One short one. One yes. short one. Okay. One more. Okay, yes. Okay, thank you so much. Third part and last part. Όταν γεννήθηκες, μας δώσαν μέλι και πυλό άσπρο, με γκρι αρμούς για να στεριώσεις. Σπάσαμε ρόδια και πιάσαμε άϊλο χορό να σύρουμε γύρω από τα σπόρια, ώσπου τα βουνά ήρθαν μαζί μας. Γλυκάνανε τις νύχτες μας με φασκόμηλο και δίκταμο. Στο πρώτο σου τιτίβισμα πλάσαμε έναν κόσμο αλλιώτικο. Κρυφτήκαμε εκεί. Ακόμα και σήμερα ξεγελάμε τις σελίδες της μοίρας και της μνήμης. Λαγούμια ηλιαχτίδες μας κτίζουν καταφύγιο και εμείς αγκαλιά σε έναν καμβά απάνω απαθανατίζουμε ένα γέλιο σου. Gracias. Thank you. Thank you very much. I want to thank personally Socrates and Lefteris and Lilia and Angeliki and Penny. I'm honored that they accepted this invitation, and thank you, Ray, for all this organization. And we will stay tuned, all of us, or most of us, we will stay tuned to see the next group, the next national group, and support this action. Yes, and I do Thank hope, you very much. I do hope that we continue having Mother Greece with us for the rest of the time that we have to invite the world to celebrate World Poetry Day with poetry. Thank you very much. Cookies. Thank you very much, Socrates, Lefteris, Timuli, Lilia. Thank you, Socrates. Thank you, Lilia. Thank you, Angeliki, Lefteris, everybody. Thank you very much. We'll talk to you later. Yes, bye-bye. José María Prieto, del grupo Poetas Ibéricos, Mi partido, el de las 6 de la mañana, título del libro en que aparecen publicados. ¿En qué siglo estamos? Te presento a San Alonso Quijano, lector de libros de madrugada. Vendió sus tierras para poder hojearlos, repasarlos. No tiene que pedirlos prestados, no tiene que bajárselos de internet. Gratis no eran. Lo sabía el hidalgo, vivía del cuento, no era un caballero, por eso tuvieron que armarlo. Estaba loco, dicen, por estar pendiente de los renglones, de los ratones, de Dulcinea y de su página web. Era muy dado a descifrar mapamundis de jinetes cyberpunk, peritos en causas perdidas, especialistas en entuertos, en juego de roles, donde se echa de menos algo más que una darga protectora de narices superlativas, sin una dirección IP fija y propia en el hiperespacio. Sin guardaespaldas. Los llamamos piratas. Abundan por aquí. Gracias a ellos perdí mi trabajo. Todo lo quieren gratis, porque sí, los internautas.
Todo aquello que hago se lo quedan si lo encuentran. Son capaces de posarse en mi hombro para darme ánimos. Si les gustan mis buenas obras, me tienen contento con una palmadita en el ratón. Son libres, dicen, para matarme de hambre. Son insaciables, insisto, soy su víctima, creativa, despedida. Mi primer empleo sin guardaespaldas contra la pared. ¡Ja! Para el transporte de animales vivos, el coche. Los domesticados, el autobús. En silla de ruedas, las mascotas. Sin salvavidas, los peces. Con las espaldas bien cubiertas, los reptiles a sangre fría, ¿qué picho le habrán picado? Gárrulo o garrulo. Todos se sientan uno detrás de otro, en los mismos escaños, en los mismos retretes, pues para eso sí que son excelentísimos. En el Congreso de los Diputados, en el Senado. La sonrisa más bella nos escudriña entre dos mofletes. Chitón, querube o querubín, de grana y oro, gárrulo o garrulo. Pues saben jugar a las chapas, no dan ni chapa y por gastar saliva, con ese chupete que es su dedo tamborilero, nos dejan sin chapa al contado, pues rojos, muy rojos sí que son sus numeritos. Son vacas que mungen, son vacas que pastan la pasta y nos enrojecen. Animal de compañía. Se encontró a sí mismo en una tienda de animales de compañía. Pagó al contado y salió dando ladridos a su sueña, una señora encantadora que quería un perrito para educarlo. Los hombres la ignoraban. Se lo llevó con un tirante y un microchip en la oreja, al portador por si acaso. No quería echarlo de menos. Empaños menores. De lo que se trae entre manos ninguna idea tiene el espantapájaros. Alguna ocurrencia barruntan trotamundos las bandadas de pajarracos. Por si acaso no saben a qué huele ni a qué sabe. Por control remoto le oyen tiritar. Quieta lo que se dice quieta, nos está la corbata. Vivaracha la quiere y tira de ella la brisa. La estruja, la abraza, la favorece, se deshilacha. Hola, un saludo a todo el mundo. Mi nombre es Jesús Díaz Hernández y voy a leer 4 poemas inéditos. Una luz. Vuelo hacia el final como un pájaro lastimado, mas no pienso en la muerte, no me está permitido. Es un vuelo bajo con aromas de jazmín entre la hierba húmeda, olores de un mundo subterráneo y perezoso. Vuelo buscando volver a mi origen, a ese principio que veo en sueños y que añoro en silencio. A lo lejos, en el crepúsculo, veo una luz que me llama, pero aún no puedo responder. Memoria. Solo nos queda la memoria, propicia para juegos de azar, lujuriosa e inestable para el amor, germen de impacientes deseos y de voluptuosas vanidades. Y luz que todos quieren cegar. La padezco con agradecimiento, no la evito, y ella me trata lo mejor que puede. Amigamos como uña y carne, sin dolores de parto ni riñas de enamorados. Atenúa mi pesimismo redentor. Le debo mucho. Todos deberían mirarla con virtud, pues es lo más cercano a la inmortalidad que posee el hombre. La memoria, lúcida e incorruptible, jamás será ceniza en la cremación del mundo, en ese infierno devastador que nos espera. El reloj de sol. El reloj de sol se para en los días nublados y el relojero acude con una antorcha. Él sabe que la vida continúa al amparo de los que sostienen el fuego y predicen las tormentas, de los que fabrican la bruma y modelan los cuerpos celestes. Al sol, venerado como larga rutina de verano, le abrimos un enorme agujero, tonsura celestial sobre nuestras cabezas, cegadora luz para tanto despotismo, y nos arrodillamos ante él mientras se queman bosques y se secan ríos. La luna llena nos recuerda que nuestra noche es el sol de los otros, y que el mundo gira en su eterna búsqueda, misterio insondable de un simple astro, seductora monarquía solar a la que adoramos con pieles bronceadas. El relojero lo sabe, nosotros no. El reloj de sol no se volverá a parar.
Bienaventurados. A los irredentos de las causas perdidas, que suplicáis una brinda de misericordia. A aquellos que rogáis compungidos la compañía de otras almas para acompañar el final de la vuestra. A los que día tras día os habéis dado contra un muro y ahora por fin habéis encontrado una puerta, yo os digo, bienaventurados, porque de vosotros todos es el reino del infinito silencio. Muchas gracias. Hola, soy Juan Carlos Fernández Castrillo, del grupo Poetas Ibéricos. Voy a leer 2 poemas. El primero se titula Lo más difícil, son 12 piezas breves. 1. Lo más difícil pasados los años es limpiar las sombras de los espejos. El resto es fácil, como arrancar páginas a los sueños y no pedirle demasiado ni al fin del mundo. 2. El pasado y el futuro son presentes disfrazados. El propósito es acomodar los días a beneficio de la farsa, sin apuntador ni esperar el aplauso. 3. Y con todos los juguetes que nos han abandonado, no los culpo de nada, aunque sus fantasmas nos visiten. Este año hay que arreglar cuentas. 4. Esta lista estaría, si no, incompleta. Encontrar la pieza perdida, aunque el precio sea perder el resto minuciosamente acumulado. Otra tarea pendiente. 5. Quiero deshacerme incluso de la sintaxis que a la lluvia no entienda, su sutileza encabalgada al trote, el ritmo acelerado en el pulso en mi próximo libro. Me lo prometo. 6. También desechar las respuestas que hasta ahora ya he dado, pocas o muchas es irrelevante, al por qué seguir escribiendo, para preguntármelo de nuevo. 7. Llegará sin prisa marzo, para que el año comience y todo lo que pueda suceder haya sucedido ya, aunque fingiré ignorarlo. 8. Del lado que aparezca la moneda, tras el discurrir de su aventura, será una forma de reiniciar la vida. El susurro del aire en su secreto conmigo está garantizado. 9. Descontar es otro propósito. Aprender a contar números y cuentos me ha ocupado muchos años. He de encontrar quien me pregunte de ahora en adelante la nueva lección. 10. No serán versos libres los que usurpen más mi identidad. Serán versos liberados que reniegan de mí, mi nombre y de cuanto me recuerde los que se soltarán de la mano. 11. De la imagen que me devuelve desolada, la que se demora inescapable en el reflejo, voy a extraer con exquisito cuidado los restos de certeza, pero inaccesibles, para reconstruirme, si puedo, cada día. Y 12. Y además, desayunar viejas metáforas antes de cumplida su fecha de caducidad. Y almorzar buenas lecturas de una rigurosa dieta sana. Y de merienda cena, si algo, casi nada. Corregir lo escrito. Y dormir más. El segundo poema se titula Con el paso cambiado del tiempo. Del tiempo que ya no está con nosotros, del que no pasó a mejor vida, pues solo pasó. Porque no estaba, como dice Juan de Yepes, en soledad de amor herido, ni entretenido en los acordes de un vuelo, sino solo. Estaba y se sentía solo, sin verse pasar a sí mismo siquiera en el milagro sacrílego de un espejo que descontara sus debes con los saberes de haber sido. De ese lugar, sin un momento de reposo, ni albergue ocasional donde tomar algunas notas, algunas fotos decentes, algún selfie aceptable para mentirse más a gusto, de ese tiempo permanecen solo algunos nombres falsos, en un relato que no pasa de mediocre, aunque esté ajustado al paladar de estos tiempos que ni paran, ni corren, ni caminan, si no es con el paso cambiado para él y cuantos con él vamos, para al final también marcharse. Sí, es de ese del que ahora digo que ya no permanece con nosotros. La vida en breve si fuera, tan solo eso, su privilegio. Gracias. Buenas, soy Rosa Estremera de Poetas Ibéricos. Miedo. El horizonte gris,
limita mi ánimo, encadena sigiloso mi infinito, descubre el final de las codicias, de los miedos que surcan los vientos, el fin de un mar ansioso de ecos sordos, del oleaje mercurio de todos los misterios, la vela inamovible de lo real. Una espuma blanca besa el granito de mis pies. Lejos, en algún lado, ruge el motor de una nave fantasma. ¿Cómo mediré el compás de las olas cuando todo el mundo huya por el inalcanzable fin de la lluvia? Algo roto. Mientras muere mi padre, el tiempo ya no es el mismo. Me acompaña hueco en el transcurso solitario que llama la muerte. Todo parece suceder en un engaño. La luz fría de los pasillos se detiene en el café de la máquina. Me asombra su delicado sabor. Perdida, intento tragarlo entre los llantos de mi garganta. Está rico este café. Un aire de final entumecido golpea mi aturdimiento. ¡Voy! Sonrisas esculpidas en muecas de dolor me saludan cabizbajas a mi paso. Lento e inútil. El roce continuo del adiós enfría los suelos. Abro la puerta y mientras desaparecen las horas, algo roto crece en mi interior. Recuerdo. Un verano descubrí el gusto por las horas tempranas del día. No se me dieron nunca bien los idiomas, y andaba aquellas mañanas por la línea que cortaba la distancia entre mi casa y las clases de inglés, con esa esperanza de los padres, casi inocente, de que aprendas. No creo que me sirviera para mucho más que dejarlos satisfechos. Tampoco hubiera tenido opción al desacuerdo. Pero a cambio, como siempre, cualquier acción te ofrece algo, y a mí me ofreció los calmados amaneceres, la silenciosa marcha del despertar de la ciudad, los templados guiños de un sol frente a mis pasos, el paisaje claro, el salitre en la piel, la vida. Mi abuela. Mi abuela era una mujer herida, herida por el destino desde el nacimiento, por la vida que la dejó sola muy pronto. Huérfana de una familia arruinada por la guerra, sorda de un oído por aquel sarampión de entonces. Tenía que abrocharse los cordones perfectamente alineados si quería eludir gritos y bofetones a destiempo. Pasó hambre de pan y de cariño. Tuvo una vida difícil. Se le negó casi todo, hasta educación. Nunca conocí nadie tan fuerte. Sola aprendió a leer y a escribir, robando luz a las sombras. Ella me enseñó el amor, a los libros y a la poesía. Pocas personas han creído tanto en mí. Con su tez blanca y hermosa, de alabastro, invencible a las arrugas que sólo le crecían por dentro. Mujer maltratada por mi abuelo del que nunca supe. Hermosa y decidida, luchadora como todas las supervivientes. Navegó entre las negras aguas de su historia y aprendió a arribar en puertos seguros. Supo desafiar a la sociedad de su época, una época oscura. Le dio a mi madre todo aquello que le negaron. Yo nací en otro mundo por ella. Mujeres como aquellas cambiaron nuestra historia, calladas, tenaces, trabajadoras, que supieron fabricarse las alas de un dragón. Con los sueños empaquetados bajo el brazo, se cosía cuellos con retales para cambiarse bajo la misma chaqueta. Mi abuela, esa mujer hecha a sí misma, que sufrió y nos hizo sufrir, porque sus cicatrices eran demasiado profundas. Esa mujer sin cura me enseñó que todo era posible y me hizo firmar en mi memoria la promesa de que nadie ni nada me pudiera cambiar. Esa mujer es eterna. Gracias. Buenos días, mi nombre es Alberto Infante del grupo Poetas Ibéricos y voy a recitar dos poemas de mi libro Paisaje Interior. El primero se titula Camille Claudel sueña con su amante. Para mirarte necesito ojos, para tocarte necesito dedos, aunque también puedo tocarte con los ojos y mirarte con los dedos. Por eso, dame un gajo de naranja,
Déjame saber cómo sabe un gajo de naranja a la sombra de tus dedos. Y el segundo poema, también del mismo volumen que reúne toda mi poesía publicada hasta el momento, se titula A corazón abierto y lleva un verso introductorio de un gran poeta, Robert Haas, que dice Who touched whom? Traedme el colágeno, la fibra, alcanzadme el caparazón y su hendidura, tendedme el rostro, la médula, la córnea, o ese cuerpo cuyas bellas formas nunca llegan a satisfacer plenamente. No hay rechazo ahora, ni cierta predisposición genética, tan familiar a veces como esa sangre que hierve junto al fuego. Ansiedades y tiempos donde cada uno elige camino sin desayunar. Dame, pues, algo de ti, para que mis llagas muden y sepa a ciencia cierta si hay memoria. Si, pese a tanta crueldad y tanto olvido, cruzaremos la frontera juntos. Mientras en otra habitación alguien pregunta sobre el terco silencio de la carne. No, ¿cuánto cuesta? ¿O de quién viene? ¿O quién ha tocado a quién? Eso es sabido. Sino sobre ese suave y rítmico contacto, sobre su única y fundamental función. Bueno, y como veo que tengo tiempo todavía, voy a leer un poema más que se titula O tú o yo. Al final, todo se reduce a esto, a tener una duda y a saber esperar. O a una llamada. No hay otra opción. O comunicas o mueres, bajo esta tormenta, allí donde el rayo, frente a la línea de costa, no lejos de la estación Lesseps. Pero la cutícula sigue ahí, ya no aunque, sino a causa de. Lo demás solo es historia. Por mucho que mañana lleguemos hasta donde los pescadores y haya lluvia y viento y un más bien deslucido de acuerdo a su capacidad. El roce de la arena en la cara parecía eso, puro roce de arena en la cara, lo que implica que había arena y cara y roce, algo más que roce. Pero acoger, lo que se dice acoger, casi siempre depende más de quién que de cómo o de qué. Extrañamente humano en su tacto, en su vista, en el llanto sorbido sobre la taza inmóvil. Extrañamente humano. Perdida la conciencia y no es ajeno. Muchas gracias. Hola a todas y a todos. Un muy cordial saludo de Antonio Daganzo, del grupo Poetas Ibéricos. Un saludo muy cordial desde España, desde Madrid. Voy a ofreceros 3 poemas de mi obra más reciente, El murciélago entre fuegos de artificio. El primer poema se titula Manuscrito. Aquí te tengo, escrito a mano, y así te llamas manuscrito y lodo y alma. Llegarás a ser orden, quizás un libro incluso, limpidez contra el blanco nevado de las páginas, esa nieve que se soñó fuera del tiempo, apilada y bruñida al otro lado del tapial de un camposanto. Llegarás, aunque ahora, entre manchas de tinta y los borrones del grafito, los ingenuos borrones del grafito, ¿qué te puedo decir sino que me recuerdas un campo de batalla al caer los cuervos? Pero los cuervos huyen, otra vez, como siempre. Nunca se acostumbraron a mi apretada y fiel caligrafía de neurótico. Y aquí te quedas, mi rebeldía absurda, imprescindible, con tu incólume barro y todos mis desvelos. Has hecho de mi alma un horizonte puesto del revés,
y la aventura de nacerme hoy en la armonía. Gracias y maldición. Aquí me tienes. Este otro poema evoca la figura de la gran escritora argentina, gran poeta Alejandra Pizarnik. Se titula Elogio de Alejandra y lleva una cita de la propia Pizarnik al comienzo. ¿Qué haré con el miedo? Hoy, Alejandra, he llevado tus versos allí donde jamás te habían escuchado, al falso paraíso de las vidas resueltas, de los ocios campestres para el fin de semana y la mudez inevitablemente turbia de los lunes, allí donde el dinero encendió chimeneas en los cráneos por el amor del humo que ciega las preguntas y responde por Dios. Hoy he contado la verdad de tus versos, donde no la esperaban, donde ni la soñaban. Hoy te he cantado como nunca. Preguntaste qué harías con el miedo y nos legaste así la flor inverosímil de nuestras pesadillas. En tu nombre, Alejandra, yo he plantado ese miedo en mitad del vergel del falso paraíso. Y este caos redentor que hoy sube a cada rostro y en cada rostro imprime su mañana de vida verdadera, su promesa de amor tras la locura, te pertenece todo, mi salvaje heroína. Y un tercer poema para Carmen de Silva, cuyo título es Como versos cruzando por una partitura. Y así vamos doblando las esquinas de todos nuestros miedos, con las dulces memorias y las tristes que casi nos mataron y no mueren, con la inercia de hoy y la ilusión, la irredenta ilusión de que vendrá mañana lo que falta, con lo opuesto y más con lo desnudo. Así vamos viviendo para el canto, porque es nuestro destino desordenar el aire, confundirnos de azul y más de rojo, ser un remoto Dios que no existió. Como el abrazo equivocado, como el atlas de fuego que perdiste de niño, como versos cruzando por una partitura. Muchas gracias y que viva la poesía en este Día Mundial y siempre. Hola, buenos días desde Madrid, buenos días a todos desde el grupo de poetas ibéricos, un beso. Yo soy Ana Ares y os voy a leer Señas de Identidad, un poema que tiene ya unos cuantos años, tiene exactamente, tiene 9 años. Señas de Identidad. Pasaporte biológico. Señas de identidad. Últimas direcciones conocidas. Mi fórmula sanguínea. La sempiterna ausencia de metales y la escasez de hierro habitual. Nadie habló de encofrados, de cimientos. La ficha policial, que seguro me nombra como víctima, desconociendo mis exuberancias. Las gafas graduadas. Los chicles en el bolso. El expediente del bachillerato. La selectividad, el puñado de papeletas blancas. Un título y luego otro y orla y fecha. Un marco a cada uno. Los álbumes de fotos más desnudas. El familiar, la niña de las pecas y todos los disfraces posteriores. Un armario lleno de disfraces. Un par de cicatrices distintivas. Una en la piel, la más honda en el iris. La manera de retirarme el pelo, la de llevarlo siempre en medio de los ojos, la cintura estrechada de todos mis vestidos, los anillos y algunos zapatos de colores, la adicción al azúcar, la adicción al amor, la adicción a los versos, la adicción a la excusa, la adicción al calor de los cuerpos ajenos,
la adicción al hachís y a los mecheros, al chocolate en general, al sol. El modo de llorar desconsolada, el de llorar también sin hacer ruido, la blanca carcajada, el humor negro, la forma de perder con la sonrisa y la de ganar, siempre con sorpresa. La mágica y la química inconstancia de mis átomos, su probabilidad, su existencia remota en otro mundo, la cáscara de nuez, el universo, la infección estelar de las pupilas que me distingue de cualquier adulto. El código de barras de los genes urdidos para hacerme esto que soy, esto que amas. Son cosas que podrás presentar como prueba en algún ministerio, en las comisarías, en los bares abiertos a deshora, en las cafeterías de las estaciones. Cuando me haya perdido y a tu pesar me quieras encontrar. Gracias. Buenas tardes, soy Elisabetta Bagli y vivo en Madrid desde hace mucho, pero soy italiana. Y bueno, he sido invitada a participar en el Festival del Día Mundial de la Poesía, coordinando un panel de poetas italianos para ser parte de esta celebración ininterrumpida de la palabra. Durante 24 horas, poetas de todo el mundo compartirán sus versos en diversas lenguas, honrando el poder de la poesía para transformar realidades. Y el festival girará en torno a la poesía como herramienta para soñar y cambiar el mundo. Queremos destacar la figura del poeta como un visionario que crea universos de resistencia y esperanza. Agradecemos profundamente a Rey Berroa, alma y motor incansable de este festival, cuya visión y dedicación han hecho posible que la poesía cruce fronteras y conecte corazones. Su labor como coordinador general ha sido clave para consolidar este espacio de expresión y resistencia poética. Y agradezco también a Mónica Sarmiento por su compromiso con la palabra y su apoyo en la construcción de puentes entre poetas de distintas latitudes. Su entusiasmo y generosidad han enriquecido esta celebración de la poesía. Gracias por ser parte de este sueño compartido. Yo voy a presentar las poetas que van a declamar sus poemas en este largo día. Michela Zanarella, Claudia Piccino, Sofia Scleida, Luciana Raggi, Brigidina Gentile y yo. Muchísimas gracias. Sono Michela Zanarella da Roma, Italia. Per la Giornata Mondiale della Poesia leggo La voce del cosmo, tratta dalla raccolta bilingue La Verdad a la Luz, pubblicata da Papelli Lapiz. L'amore ha dato forma alle aorte del cielo come semplice e complessa trama del destino. Siamo nell'intimità del tempo, a premere il confine, come il tessuto di linfe sugli alberi. Non chiede ragione il dolore o la magia dell'esistere. In ogni respiro, a viscere scalze, la voce del cosmo sa che stiamo nel mezzo, a seminare altra umanità. E ancora nominare tutte le cose,
nominare tutte le cose, anche le più dolorose, luce, chiamare nettare la vita a ogni respiro. Se fossimo capaci di capire che il bene non è la parte minima dell'amore, ma è una forza antica che proviene dalle arterie del cielo, ci riempiremo gli occhi di sole come regola di sopravvivenza e non ci spaventeremo della notte o della polvere che insegna alla terra l'estensione delle nuvole. Vale più di una promessa. Vale più di una promessa questo nostro vivere di parole sciolte, ricalcate a fuoco sulla pelle e scritte per riempire i giorni prima che il destino si prenda ogni cosa. Non credere che io non sappia l'odore del tuo inchiostro e il peso di quei fogli che vorresti strappare per non cadere ancora addosso alle ombre della notte. Togliti tutto il buio dalle dita e la fatica di un mondo che non ascolta. Prendi la luce che ti serve da quella stanza che insieme abbiamo scelto. Ci salveremo se vuoi, sporcandoci l'anima di cielo e facendo rumore con il silenzio. Hello everyone, this is Claudia Piccino from Italy, and I want to thank Elisabetta Bagli and her committee, the committee of this beautiful International Day of Poetry. I will read something to you in Italian language, which is my language because I live in Italy and I'm Italian as well. And I read you something from this bilingual book, which is English and Italian, and from this one, which is Italian and Spanish, and is translated from Elisabetta Bagli and is published in Colombia for Papel y Lápiz Publishing House. Well, la poesia nella nostra società è importantissima perché laddove la tecnologia evolve, il progresso tecnologico ci porta ad essere tanto veloci, tanto abili nella produttività, ci sta però forse togliendo la sfera umana del sentimento, della sensibilità. E ritengo che sia importante fermarsi a riflettere, a leggersi dentro, a leggere poesia. Apro a caso e vi leggerò qualcosa in italiano. Pantarei. Lente le ore attorcigliate a grappoli sorpresero la fuga di lancette impazzite e tinsero di bianco i suoi capelli. Persevera il tempo coi suoi automatismi e non concede tregue né seconde possibilità. Eppure nell'anima degli oggetti si cela il prima e il dopo della creazione, il fine ultimo di un utilizzo. Pantarei e nulla è uguale a prima. Rami di quercia. Lucciole nella notte i tuoi occhi neri, alla periferia dei miei, abbassati per non ancorarsi a un'illusione. Selvaggia la mia mente si sveglia e si nasconde dietro ipocrite convenzioni. La storia, l'arte, la poesia sanguina ancora l'anima mia. Passi lenti nel mio bozzolo in attesa di aperture alari. Tendo la mano a chi mi legge senza giudicare. Non sono cristallo da collezionare. Una promessa alle tue mani, segni di attesa alla finestra, dietro i vetri opacizzati dalla bufera, la mia, quella che mi ha deposto ai piedi di una quercia. Rami di quercia alle tue mani, raccontami del nido dei merli, della capinera che ti fu compagna, dei canti remoti della tua terra, delle nenie che io non ho ascoltato mai. Una promessa
che a tener fede un po' mi fa paura, come l'esame di maturità, quando tutto sembrava più grande di noi. Una promessa alle tue mani. Lucciole nella notte i tuoi occhi neri, sguardi d'attesa, che cullo nei sogni invadenti. Chiaroscuro di guerra e pace. Chiarore nella notte sorprese il nostro sonno. Ombre ribaltate popolarono le piazze e le rovine di anfiteatri di gesta clamorose. Vederti là, distesa sul basolato tra morte e distruzione di un giorno che non nasce, fu come risalire la china del passato. Tu pace collassavi, ma il fragore dell'alba ti colpì e io ti riconobbi nella tua disperata preghiera. L'ultima poesia, La Nerina, dedicata a un'eroina della Resistenza, una staffetta partigiana durante la Seconda Guerra Mondiale, qui in Italia. Pedalava la Nerina in bicicletta, simulava la Nerina a poca fretta. Gli spari le sfioravano il sellino, il cuore cigolava nel cestino. Ingoiò messaggi a inchiostro molte volte, perché le parole non le fossero estorte. Non amava ricordare la Nerina la paura della corsa nel fienile. Riluceva nel suo sguardo l'adrenalina del dissenso e ancheggiava l'euforia della rivoluzione. Quest'epitaffio volle la Nerina. Non feci nulla di speciale. La forza dell'emancipazione deve essere coraggio abituale. Grazie. Buona poesia a tutti. Ciao a tutti, mi chiamo Sofia Skleida, sono greca e abito ad Atene. Sono felice di partecipare a questa riunione online che si fa per la giornata mondiale per la poesia. A questo proposito vorrei leggere due mie poesie. La prima che si intitola Amore. Amore, parola che riempie le anime, che avvia la profondità del paradiso con destinazione sconosciuta. Non avviarti verso orizzonti nuvolosi, hai l'unzione dell'umiltà. E se la tua luce qualche volta si spegne, non avere paura. Hai in te la magia, la saggezza del Signore, la vibrazione della tua trasmissibilità. La memoria si intreccia con l'infinita ispirazione della persona multidimensionale che, disobbediente per natura, definisce il suo percorso senza fine. E la seconda che è dedicata alla mia patria. Patria, il terreno leggero, quasi mitico. Frezzi d'aria spazano nell'etere, la luce del sole ricama i sapori odorosi e il paesaggio di Delfi è nell'eternità. Occupi la mia memoria, i miei ricordi d'infanzia, le domeniche spensierate d'inverno, i capelli sciolti della mia giovinezza, i sorrisi adolescenti, i cori musicali della mia vita, i mari da sogno della mente, i momenti puri e belli, le aspettative estive del futuro. Esisti, resisti, consegni e ti arredi. Grazie mille, tantissimi auguri e grazie mille del gentilissimo invito. Buonasera a tutte e a tutti. Sono Luciana Raggi e vi leggo da Roma alcune delle mie poesie tratte dalla raccolta Variazioni minime, edizioni Litos. Pantarei incessantemente, minime variazioni arrivano lentamente, sembrano innocue, prima silenziose, poi si sommano, si accumulano, si moltiplicano, fanno frastuono. Variazioni minime per ogni goccia che cade
ogni impronta lasciata, ogni parola che tace, incessantemente, panta rei. Partenze e ritorni hanno lo stesso profumo, li guida la stessa mano misteriosa. Equazioni dalle incognite infinite non hanno limiti né soluzioni impossibili. Si parte scomodi, con la valigia vuota da riempire col nuovo che si incontra. Nell'andare restano orme fra le ombre e prima di arrivare è già nato potente il desiderio di tornare. Nell'andare si sente il profumo del ritorno, come nella stanchezza della sera il profumo del giorno. Si parte per partire, per cambiare, ma pesano i ricordi e anche nell'andare si viaggia per tornare. Mi celavo in affreschi di bugie nella rete sfilacciata dei desideri. Ora mi concedo la rabbia dell'urlo, sfido l'ingiustizia, la condizione umana disumana. Non trattenermi in sussurri leggeri, non perdiamo le parole, urliamo la pace. Sto qui fra riga e riga, senza distanze. Sto qui a guardare il bianco, nomade, fra le parole dette e quella che mi tace dentro. Come ciechi, i poeti a tentoni cercano il bianco per lasciare impronte del viaggio. Sentono il respiro del mondo parallelo, un eco inesauribile che insiste mentre inseguono l'abbraccio del vento. Spegnere le voci, nel silenzio sentire indistinto mormorio di parole all'orizzonte. Lontano è l'orizzonte, indistinto il mormorio, così vicino il nostro non dire. Nel silenzio lasciare spazio al vuoto, tacere tutti i nomi, svuotarsi, spegnere le voci. È nel silenzio la cura. Cerco nel buio, tra le pieghe del tempo, nelle stanze della notte, cerco fra ombre polvere di luna. Invoco l'oracolo del nulla, disperso in oscure circostanze, in attesa di un nuovo giorno. Grazie. Sono Brigidina Gentile, italiana e mexicana de adopción. Y saludo a todos los hermanos y las hermanas en Poesía siempre. Voy a leer La esposa de Lot. Nadie sabe mi nombre. Yo soy la esposa de Lot, la que no resistió y se dio vuelta para mirar atrás. Sí, me di vuelta, atrás, hacia el pasado. El presente me asustaba, el futuro, quién sabe. Soy una mujer y ya no lo soy más. Soy una estatua de sal. No se volvió Orfeo para mirar a Eurídice
y ella se quedó para siempre en el Hades. Yo me di vuelta y por esto fui transformada en una estatua de sal. Y nadie me recuerda con mi nombre, sino como la esposa de Lot. ¿Por qué no puedo tener un nombre? Me pregunto, les pregunto. Soy una mujer con la fuerza y la fragilidad del corazón y el alma de todas las mujeres. ¿Qué me hace diferente? Aún así, yo siento en esta prisión de sal mi corazón que late y mis pensamientos vibrar. Siento el fuego, la energía del deseo. Porque fui desobediente, porque usé mi cabeza, porque tengo curiosidad y quiero entender y quiero decidir. Por esto ya no soy una mujer, no se me permite. Soy la esposa de Lot. ¿Les dice algo, Eva? Ella desobedeció como yo. La serpiente no tiene nada que ver. Eva hizo lo que quiso. Ella eligió. Yo deseaba darme vuelta para mirar una última vez lo que hubiera tenido que dejar para siempre. Quería conservar mi hogar en mis ojos y en mi corazón. Alguien había decidido por mí también y sin darme explicaciones. Alguien había y todavía tiene el poder de decidir sobre el destino de las mujeres. Pero yo, desde mi prisión de sal, puedo gritar mi rabia, mi deseo de justicia, sin recurrir a guerras y destrucción. Y en la inmovilidad yo viajo. Puedo cruzar océanos y continentes y puedo hacer oír mi voz más veloz que el rayo de luz y más fuerte que el estruendo del trueno. Yo no traicioné a nadie, ni siquiera a mí misma. Tomé una decisión. Y por eso, por haber decidido, ya no soy más una mujer. Y les pregunto, ¿cuál es mi nombre? Nadie sabe mi nombre. Yo soy la esposa de Lot. Nessuno conosce il mio nome, io sono la moglie di Lot, colei che non ha resistito e si è voltata a guardare indietro. Sì, mi sono voltata indietro verso il passato. Il presente mi spaventava, il futuro, chissà. Sono una donna e non lo sono più, sono una statua di sale. Non si voltò forse Orfeo per guardare Euridice e lei restò per sempre nell'Ade. Io mi voltai e venni trasformata per questo in una statua di sale. E nessuno mi ricorda col mio nome se non come la moglie di Lot. Perché non posso avere un nome? Mi chiedo, vi chiedo. Sono una donna con la forza e la debolezza, il cuore e l'animo di tutte le donne. Che cosa mi rende diversa? Eppure io sento in questa prigione di sale il mio cuore battere e i miei pensieri vibrare. Sento il fuoco, l'energia del desiderio. Perché sono stata disobbediente, perché ho usato la mia testa, perché sono curiosa e voglio capire e voglio decidere. Per questo non sono più una donna, non mi è permesso. Io sono la moglie di Lot. Vi dice qualcosa, Eva? Lei ha disobbedito, come me. Il serpente no, non c'entra nulla. Eva ha fatto quello che desiderava, ha scelto. Io desideravo voltarmi per guardare un'ultima volta ciò che avrei dovuto lasciare per sempre. Volevo conservare negli occhi e nel cuore la mia casa. Qualcuno aveva deciso anche per me e senza darmi spiegazioni. Qualcuno aveva e ha ancora il potere di decidere sul destino delle donne. Ma io dalla mia prigione di sale riesco a gridare la mia rabbia, il mio desiderio di giustizia senza ricorrere a guerra e distruzione. E nell'immobilità io viaggio. Posso attraversare oceani e continenti e posso far sentire la mia voce più veloce del raggio di luce e più forte del rombo del tuono. Io non ho tradito nessuno, non ho tradito nemmeno me stessa, ho fatto una scelta e per questo, per aver deciso, io non sono più una donna. E vi chiedo, qual è il mio nome? Nessuno conosce il mio nome. Io sono la moglie di Lot. Grazie, gracias siempre. Buenas tardes, soy Elisabetta Bagli, poeta colofón de este panel de poetas italianas,
pues voy a declamar unos poemas míos de mi autoría, pero los voy a declamar en mi idioma original. El primero se titula En el parque, al parco. Está extraído pues del libro Mucho más que sol, que ha sido traducido y pubblicado in Colombia. Al parco. Odo stridere da sotto l'abete il tuo dolore per me. Lontano mi hai fatto male. Mentre osservo la vita correre, giocare e sorridere, sento quel filo invisibile che tira facendomi toccare la tua ansia. Sto bene, penso, e ti scrivo una poesia. Stai bene? Lampeggiano le tue parole sul piccolo schermo al mio fianco. Ti chiamo. La tua voce echeggia nelle mie orecchie più forte delle urla di 1000 bambini gaudenti. Delicata come un velluto, si posa sulle mie membra desiderose di abbracciarti. Parliamo e ridiamo, rotoliamo sul verde brillante, ci rincorriamo, ci amiamo, ci facciamo il solletico fino a chiederci pietà. E ruzzoliamo giù dal poggio come bimbi illuminati da quel sole che mai ci ha visto insieme. Le immagini le crei tu, io le ricreo nella mia mente, ansiosa di tornare bambina per incontrarti prima che sia troppo tardi. E ahora leeré otro poema que está de mi último libro, extraído de mi último libro, que se titula Las sombras amargas, pues traducido y publicado también en Colombia por la editorial Papel y Lápiz. Voy a leerlo también en italiano. Fantasmi si rincorrono negli scrosci d'acqua, nelle urla del vento che attraversa gli alberi spogli, uccidono le mie speranze spazzate dalle eliche di un mulino, girandole danzanti nel mio cielo opaco striato di grigio. Fantasmi si agitano nell'aria della notte, suonando i rami secchi del nostro amore. Un ricordo, l'arcobaleno, ormai sbiaditi, i colori dei nostri sogni vogliono vivere ancora, amare ancora te. Fantasmi dissolti nelle tenebre, nel nostro mondo senza vita. La mia è una lotta impari. Ora non ci sono più, ma le loro ombre abitano la mia mente. Continuo ad amare te, que no vuoi più me. Y ahora voy a leer un pequeño poema en español, el discurso. Estoy en la cama, torturándome el cerebro por el discurso que me debes, fingiendo conmigo misma de no haberlo ya entendido. Me doy vueltas y vueltas sola en esta cama. Quiero estrellas que no brillan. Odio la luna que me odia. Estoy en el pozo donde moriré, ahogando la vida vestida de pena. Muchas gracias. Muchísimas gracias por haber escuchado nuestros poemas y naturalmente doy las gracias a Michela Zanarella, Claudia Piccino, Sofía Skleida, que es una poeta griega que pero bueno tiene también nacionalidad italiana, Luciana Raggi, Brigidina Gentile y su servidora Elisabetta Bagli. Pues nosotras todas os deseamos un feliz día Mundial de la Poesía y naturalmente lo voy a decir también en italiano. Buona giornata mondiale della poesía. Un abrazo para todos. Elisabetta Bagli y bueno, todas juntas, todas unidas para la poesía y para seguir soñando con la poesía. Grazie.
Un saludo cordial, soy Rosalía Arteaga. Desde Ecuador quiero mandar un caluroso aplauso para quienes organizan este festival por el Día Mundial de la Poesía, liderado por Rey Berroa, profesor de la Universidad George Mason. Y bueno, desde aquí, desde estas tierras ecuatoriales, desde la ciudad de Quito, en los Andes, quiero enviar algunos poemas, hacer una lectura. Tengo en mis manos 3 poemarios y voy a tratar de entresacar de estos algunos de mis poemas favoritos. El primero es el libro Conjuros, en el que yo trato de representar aquello de la magia de la palabra, por eso se llama Conjuros. El otro se llama Rosa Carmín, que es una ironía en sí mismo el libro, porque alguien me pregunta quién es Rosa Carmín, y yo digo, pues bueno, rosa es el color con el que nos ponen a las mujeres cuando nacemos, y carmín, el lápiz de labio, el blush que usamos, y pienso que efectivamente las mujeres somos más que rosa y carmín. Y el otro es un poemario que lo sacó el Ángel Editor, y en el cual pues tengo la mitad del libro, junto con Piero de Vicari, un poeta argentino, y lo que me corresponde a mí le puse el nombre del diapasón de los cuarzos. Entonces voy a empezar con conjuros, arquetipos, y dice así: como los viejos árboles, como vientos y soles, como el mar y sus olas, cadencias infinitas que traen impregnados los genes, los principios, matriz, ancestro, savia, conjugados, diversos, inicio ya lejano, a veces olvidado, como ser que da vida, integra y nunca muere, permanece en la lenta retina de los ojos, en los recuerdos recios, en ese colectivo que asoma en las acciones, que lucha y apasiona, origen inconsciente, referente que forma las leyes, los principios, tal vez las decisiones, los porqués de las cosas y también las respuestas. Candomblé, y dice así: Olorun, Orixás, Oxum, Xangó y Emanjá, clavo y canela, bahía densa y olorosa a ritmo de los tambores. La tierra no es una con el cielo, resuenan, redoblan, retiemblan la búsqueda del terreiro, del espacio, del jardín. La noche estala en rumores, en hálitos, en perfumes. Estoy parada en el centro con barriga de 6 meses, danzas melodías pegajosas, tocan, tiemblo, aleteo de pájaro, el hijo se estremece en el vientre, el rito no para, me embriaga. Los trances se suceden, el santo encriptado, poseído, los ojos en blanco, la espuma que sale por la boca, pasan todos la mano por mi vientre, el niño que aún no nace da ventura. No puedo negarme, ya soy parte, mis manos se crispan en la espalda. No soy más el centro, el santo sí, en la contorsión de la medium de Valenza, los espasmos no paran, la procesión persiste. Y bueno, este libro, Rosa Carmín, es un libro de homenaje a mujeres que ya no están, pero que indudablemente han tenido un papel preponderante en la historia de mi país y en la historia también de América. Y entonces voy a leer un poema que se llama La hija del marqués. Está dedicado a Rosa Montúfar, quien históricamente es una quiteña que nace en el año 1783. Hija del marqués de Selva Alegre, muere a los 86 años, el 14 de noviembre de 1896. Está enterrada en el Tejar. Trabajó por la independencia de la Real Audiencia de Quito y luchó por la libertad de su padre. Es una mujer cuyo recuerdo a veces se pierde en nuestra historia. Dice así: al calor de las tertulias de la casa solariega, ella de noble cuna, ella hija del marqués, ella arropada por tules con haciendas y jardines, aprendió de libertades, se crió en medio de ciencias, conoció a hombres ilustres, el marqués de Selva Alegre, también Humboldt y Caldas. Escuchó que en estas tierras tan ubérrimas, tan ricas, se cuajaban las consignas, se requería la acción de los hombres tan valientes, de mujeres aguerridas, educadas, iniciadas, sabedoras, instruidas, apasionadas y libres. Fue la hija del marqués, esa rosa que batalla, que argumentó por su padre, prisionero y expoliado, y sabía de latín y escribía y negociaba, y de su prole cuidaba en medio de sus lecturas y trabajos que no acaban.
voy con un segundo poema de este poemario y creo que ahí voy a terminar porque el tiempo se me acaba, pero quiero leer algo relativo a la negra Fernanda. Eso está dedicado a la cocinera de Bolívar, ¿no? Fernanda Barriga nace en el 1807 en el Valle del Chota, cocinera de Manuela Sáenz, Simón Bolívar y probablemente de Eloy Alfaro. Vive alrededor de 100 años, según dice la leyenda. Y entonces a Fernanda Barriga, la cocinera de Bolívar. Con el color de su estirpe, Fernanda nace en el Chota, siente fragancias y mieles desde la cuna y el campo. Ella aprende muy seguido a mecer pailas y ollas, a degustar las frituras, a combinar los aceites. Su cadencia la acompaña cuando cuida de Manuela y hasta el final de Simón en San Pedro Alejandrino, besada por el Caribe, angustiada por el héroe que desfallece en sus manos. Ella piensa que sus guisos tienen que obrar el milagro, apartar los vientos malos con la magia en la cocina. El libertador se nos va, ya no lucha ni batalla, siente que arado en el mar, ella sigue en el cortejo y luego vuelve a sus lares. Con sus manos y su gusto sigue haciendo los potajes que enamoran muchos años, que consiguen seguidores. Es el grande inmortal, el Alfaro, quien proclama al Ecuador liberal, quien también siente el placer de los guisos de la negra. Ella tiene el rostro dulce y los ojos renegridos, enmarcados por arrugas, centenaria y siempre sabia, por fin encuentra reposo. Transcurrieron por sus manos ingredientes deliciosos, aromas, mieles, licores, que encantaron paladares y sirvieron a los héroes, a los pueblos, sus hermanos. Gracias por escucharme y espero en algún momento estar personalmente con ustedes. Soy Sonia Manzano Vela, escritora ecuatoriana. Envío un saludo especial a los organizadores del Festival del Día Mundial de la Poesía, a realizarse en los próximos días en la ciudad de Washington. Mi gratitud a ellos por haberme invitado a participar de tan magno evento. En mi último poemario, en mi más reciente poemario titulado El vino de mi sombra. He aquí los poemas. Escribo a cuentagotas. La poesía es la gota que taladra mi cráneo. Escribo como puedo y cuando puedo, haciendo acopio de palabras que he podido salvar de la voz que me depreda. La voz que me depreda devora dentelladas mi glotis de cristal, mi lengua de ave bífida y mi manzana de Eva, todavía olorosa a paraíso. Escribo, trepada en mi cabeza, para así ver mejor al hombre que incendia el horizonte con un clavel mojado en gasolina. Escribo guardando el equilibrio en una sola pierna, acostada en la tapa de un gran piano de cola, mientras un gato lame las teclas insonoras de mi cuerpo. Escribo como puedo y cuando puedo, sentada en mis rodillas, meciendo entre mis brazos una piedra que lacta de mi pecho, el flujo lunar de la nostalgia. Escribo a media luz, viejos tangos del ayer. Un gato de porcelana se acaba de romper en el cuenco entumecido de mis manos. Lágrimas de mango. Hace ya algunas décadas, en casa de mis padres, había un árbol alto, musculoso, un frondoso, viril y bello árbol que hacía suspirar a las acacias y temblar de amor a las gardenias. Árbol que al llegar cada fin de año llenaba su copa burbujeante con un mareante licor olor a mango. Así, en cada inicio de diciembre, 100
cientos de pájaros minúsculos, provenientes de cielos indistintos, tomaban por asalto al árbol que más quise, como para depredar con hambre incontenible la carne jugosa de los mangos. Cada noche de aquel tiempo pasado, por la ventana abierta de mi cuarto, solía extenderse hasta mi cama la rama más florida de mi árbol para que yo la acariciara, así como se acaricia la mano del hijo que más nos necesita. Yo era joven, muy joven, tan joven como lo eran mis hermanos, y entre las cosas entrañables que solíamos hacer estaba la de chupar mangos como locos, hasta que el vientre del alma nos dolía con un dolor en verdad insoportable. La juventud se fue. Mi casa ya no está, ni mis padres tampoco. Primero se fue el árbol. Hace un poco más de 30 años se colgó por decisión propia de la rama más triste de su tronco, cuando de esta no pendía ni la sombra putrecida de algún mango. Cuando llega diciembre, me asomo a una ventana que no es, maldita sea, que no es la de mi infancia, y entonces creo ver el espectro ya borroso de mi árbol, y alrededor de él, danzando como indios pieles rojas, con sus hachas levantadas de victoria, a todos mis hermanos. Y es ahí que grito conmovida: quiero carne de mango maduro, carne madura de mango. Por favor, pásenme un mango, para que vuelva otra vez hasta mi boca el sabor ya lejano del pasado, para que vuelva otra vez hasta mis ojos el recuerdo más dulce de mi vida, hecho lágrima purísima de mango. El poema o versos libres los escribí 7 días después del atentado en el ROR Saint-Michel, 1995, en París, 25 de julio. Yo sabía que Luzmila transitaba por esa línea de tren cada vez que venía a París, vernos, o para pasar algunos días en su apartamento, sola o conmigo, sector 5, a pocos metros de Panteón. Horas de angustia, silencio, llamando a los hospitales: déjeme ver. Los segundos que siguen la respuesta, pérfidos: no. Si hubiera sido sí, no podía imaginarme cuál sería mi reacción. A la muerte hay que vivirla. Las sirenas de las ambulancias, helicópteros de la policía, de los bomberos, girando en el cielo de París. Mi corazón revoloteando al unísono. Pasa un carro de la Cruz Roja, veloz, lanzando la sirena. El corazón se hacía amigos, pensando que, Luzmila, hasta hoy, cada vez que escucho el pasar de una sirena, el corazón se encoge, al rato, como si se dilatara, el cuerpo es solo sangre. 7 días me quedé tetanizado, ninguna reacción, esperando. ¿Esperando qué, además? Si con Luzmila nada nos habíamos prometido. A mi cuerpo no lo sentía. 7 días. Fue como haber pasado a vivir en otra dimensión. Espectacular sensación del vivir flotando en la nada de la espera, espacio, es como el salón de tránsito de una dimensión a otra. No entre la vida y la muerte, sino entre la nada total y la nada absoluta. La luz del día era más viva, no intensa, viva, como que ella tenía vida, que yo podía alimentarme de ella, morderla. No me había invadido la tristeza, la pena tampoco.
Era una especie de euforia a punto de explotar en llanto o en risa, nunca en cólera. No aplasté los interruptores. La luz artificial no me hacía falta. Parecía que yo miraba como deben hacerlo los gatos, búhos y reptiles nocturnos. No solo eso, al caminar sentía que mis pasos no hacían ruido. Ellos pisaban almohadones a la vez, como que lo hacía con temor. No quería despertar a alguien. ¿A quién? Ese alguien era yo mismo. 7 días, horas de horas y no sé cuántos me cansé de contar, minutos, segundos y silencios. Sí, parecía que entre las milésimas de segundos había otro espacio de tiempo en donde mi cuerpo entraría. Un espacio de tiempo aún no conocido, de una velocidad desconcertante, esperando que sonara el teléfono. El tiempo y el espacio hacían uno solo. Solo el timbrazo del teléfono hubiera reventado ese estado. Al no sonar, reventé solo. Imposible vivir con espera dentro de uno. Ese cangrejo que devora fue a explotar hacia el interior. Esa fuerza tenía que salir de mí. El cangrejo seguía devorando tripas, corazón, hígado, sobre todo el hígado, riñones. El cerebro contenía la guerra declarada, el caballito de Troya, o sea, el cangrejo, metido en uno, cavando cada vez más en la arena. Hola, mi nombre es Javier Oqueno Troncoso, soy poeta ecuatoriano, vivo en Quito y les voy a leer unos poemas. Primer deseo. Allí, que puede ser cualquier allí o cualquier dedo que señala, o cualquier tiempo que se ha quedado insólito como figura de tótem, con la boca abierta y la mandíbula asustada. Allí conocí el sexo por primera vez. Vi el truco del deseo moverse por entre las aguas de un tiempo que no se mueve, y que parece como si otro tiempo tuviera un calendario paralelo que lo asumiera. Allí, recostados en las orillas de una cama hecha para una persona, estábamos dos, alienando las sábanas y las mantas y el colchón onanista, personalísimos los dos. No nos veíamos bajo la luz de algún electrodoméstico urbano que señalaba un color sobre la alfombra eficaz de los deseos. Fue allí cuando entré en el amor, desde la teoría de su no existencia, cuando supe que el deseo está sobre la realidad y que Cernuda era más que un poeta, el filósofo de ese momento en el que dos ocupábamos el espacio cerrado de uno y que solo teníamos la intención de controlar el deseo. Pero la realidad era el televisor encendido y la cama estrecha, y la noche en el silencio y el miedo y el cuerpo en forma de fiebre material y los monosílabos sin concepto, apenas con una interjección que era una queja más y era una muestra para que el deseo agrandara la cama, apagara el electrodoméstico de colores, cobijara al otro cuerpo con el cuerpo mío y viera el sol luego de despertar en la incomodidad más bella de la vida. Y este otro que se llama Vida versus conocimiento. Salí tarde de la infancia, algo me detuvo allí. Era un aire con azúcar en tiempo indeterminado. La niñez me proyectó desde una casa sin techos, de puertas sin barreras, de países sin viajes. En mi patio estuvo todo desde el principio. Fue como una suma de envolturas a las incertidumbres y expectativas. Llegué tarde a la clase de deportes, a los aprendizajes vitales de la defensa personal, al almuerzo contundente, a la bronca, a la fiesta de heavy metal, a la salsoteca, a las salidas nocturnas, a los pedidos a domicilio del placer, a los trotes de bajo perfil por los parques, a los planes en silencio colectivo, a escalar las montañas y sus colores definidos, a los grupos con un solo pensamiento, a los sueños mojados, a la protuberancia del dinero, a los líos con el cine comercial, a la formita esa de aprender a hablar en buen adolescente, a la popularidad en la escuela,
a ponerte verde cuando todo era verde, a ser rojo con el sudor grupal, a darme de incorrecto cuando todos eran incorrectos, con sus asuntos y sus porros y sus testimonios de vanguardia. Ángel González escribió un poema para su nombre, luego de no arrepentirse del conocimiento que le entregó la niñez. Él se llama Ángel desde su infancia y la mía. Tal vez yo cambie de nombre alguna vez y pueda hacer lo que no hice. Todo lo que no era niñez me parecía enorme y perturbadoramente hermoso, como darle una bomba de hidrógeno a un grupo de innombrables en un manicomio. Quiero entonces llamarme Ángel, porque deja ya de joder. Yo no me llamo Javier. De mi libro personal e intransferible, unos fragmentos. Del poema y su fuego. Escribo para ti, para ellos, para todos. Y escribo para mí mismo, antes de que me asalten las sombras del olvido. Escribo con mi sangre y mis pestañas, con el dolor, con los sueños que se hicieron más sueños y con las pesadillas que se volvieron gritos. Pero también escribo con el amor que une nuestras vidas multiplicándolas, con la alegría compartida año tras año, día tras día, tal vez hora tras hora. Y con las penas que se hicieron lágrimas, con las lágrimas que imprimieron ecos en las rocas del corazón, en su paisaje, y que un día logramos mirarlas a lo lejos. Como se mira el sol inalcanzable, como se mira el vuelo del insecto. Sentirlas tan distantes, como se escucha la canción que eleva la voz enamorada en la callada sombra, inmortalmente. Palabras sobre la palabra, para Eulalia. ¿Crees que un beso extinga la llama del rubor? Quizás. Y ese será el poema. Cuando no estás, estás. Y cuando llegas, se ilumina el universo. Poesía exaltada de la vida. Pienso en los avatares del cuerpo, en el sonido del agua, en la música del alma. Pienso en ti, poesía, hecha de carne y hueso, de sueños, de esperanzas, de dolores. ¿Qué es el amor sin ti? Una palabra que cae en el abismo, como una piedra suelta, sin fin. Y sin embargo, ese sonido lejano, imperceptible, es la carne de toda poesía. De la escritura. Escribo, sin embargo, desde la soledad, la compañía, el ruido y el silencio. Escribo desde el ayer, el presente, y quién sabe, el futuro. Solo sé que escribo. Escribo a veces. Dudo sobre lo que fue, lo que es, lo que podría ser, y sin embargo, escribo. Escribo. No selecciono temas. No busco los motivos. Evoco. Pinto. Velo. Hablo de los orígenes remotos y de los sueños del ser humano entero. Todo está aquí. Yo estoy aquí. No sé por cuánto tiempo. Ni hombre ni escritura. Pero escribo. Y para terminar, unos fragmentos de mi libro más reciente de poesía, que es Misa del Cuerpo, que se editó en 2021. Definir el amor. Para Eulalia siempre. Para quien haya amado alguna vez, o ame y siga amando. 1. Esa emoción que te inunda y te quita la palabra, pero te llena de música por dentro. 2. Ese temblor que sacude tu alma en mitad de la noche y ante el que no sabes si reír o llorar, porque toda la alegría del mundo viene a ti y al mismo tiempo te anegan la melancolía, el afán de imposible. 3. Ese deseo de tu mano en la mía, de mi corazón en el tuyo, del cuerpo que te busca
busca y te encuentra en el reino del sueño. 4. Esa voz desconocida que te anuncia que hoy el mundo pierde su forma, que las estrellas caen en tu pecho y lo ilumina, que el cosmos entero es ya nada, porque hay alguien en tu vida iluminando tu noche para siempre. 5. Esa inquietud que te asalta de repente, y si estuvieras pensando en otra cosa que no sea lo que yo siento, y si el delgado hilo de tu alma no se uniera al hilo delgado de la mía, incertidumbre del amor que asalta a los que aman, luego amanece. 6. Esa palabra tuya serena y honda, cargada de ternura, que llega un día. ¿Cuándo? ¿Cómo? Lo ignoro. Es un misterio. Misterio del amor. Pero la seguridad de su llegada ilumina los días y las noches. Mi nombre es Mónica Sarmiento Castillo Archer, soy de Ecuador, y en esta ocasión especial, qué mejor que celebrarlo con poesía. En mi autoría voy a leer 4 poemas. El primero, Gravitación. Contraída por la gravedad de otro tiempo, congelada por el reflejo de otra verdad. Desde este escondrijo reflexiono. La realidad que veo es irreal, pero es real porque la siento, está ahí. No obstante, ¿cómo atravesar esa dimensión que sobrecoge, absorbe, lastima? Implosión de emociones. Me adentro en esta existencia desmembrada, entre cuerpos huérfanos que yacen desvalidos, inertes, mutilados. ¿Cómo volver a mi realidad? Fisuras. Desplazado de su lugar, ignorado, en cierto momento un anciano, disfrazado de espantapájaros, apresuró sus pasos sobre una baldosa suelta. Huyó de su encierro interior, dejando en el inodoro de la memoria de los otros, oculto, el rencor, la violencia. Tomando impulso, se elevó girando y con una pausa hizo coincidir su melodía patológica, resonando el canto suave de sus cuerdas envejecidas. En masa, los humanos almuerzan del fruto de esponjosos árboles carcomidos, donde los recuerdos ya no explotan. Las imágenes no lo encienden, se difuminaron del calendario. Ya nada hierve en su mirada, en tanto hábil la enfermedad lo araña, corroe su centro, mientras su raíz intacta se conecta a la vida. Para finalizar, terminaré con unos haikus. Corcho abre su piel y su raíz desviste entre sus dedos. 2. Esta soledad llama a Virgilio, quiere cruzar de lado. 3. Nacen y mueren, todos color de hueso, hereje y santo. 4. Llenas las nubes, nubes negras tan llenas, llenas de formes. Gracias.
Mana chulaki puang kituta punchaylan kasgay tasupaya pasqayta. Mana chulaki puang kituta punchaylan kasgay tasupaya pasqayta. Machete wang machete ashani takis pa fiesta rikunaypa. Pico Taiwan, pico te ashani tususpa samari kunaypa. Mana chulaki puang kituta punchaylan kasgay tasupaya pasqayta. Queridas hermanas y hermanos, mando un gran abrazo desde los Andes, desde mi querida Bolivia, desde la nación quechua. Mi nombre es Marisol Díaz, yo hago música y escribo mis pensamientos desde mi ser quechua. Y quiero leerles en esta ocasión un poema que se llama, en quechua, dice Mascawatayoh Nogacani, que cuántos años tengo yo. Mashkawatayoh Nogacani. Sapa ñawirisniyta kicharispa kay kawsayman chamuni. Allinta chamunkini tawantaq noqa kikin mapaykukuni. Q'uñi yakuta uhyani chunka qanchisniyuq. Iskay chunka watayoq sach'akunasniywan rimarini. Unchay purisqanman hina usqayllata watasniyta thaskirichin p'unchayqa. Pisqa chunka watayoqtaq kushkan p'unchayta mikhuni. Mama koka chunka pisqaymanta kutirichiwan tarde horaspi. Ch'isinpitaq wañuni. Wakin kutiqa munaymanta wañuni. Asiymantapis wañulanitaq. Usqayllata wañuni kikillantataq kawsarikapunillataq. Sutichakunitaq ch'askakuna hanaq pachapi kasqanman hina. Tiyan p'unchaykuna mayqinpichus chunka watata purini. Imaynatachus chunka wata kawsaytaq allin p'unchaywan ninakunman. Imaynapis watakunaqa mana noqapaqchu. Kay kawsayqa ari noqapaq. ¿Qué cuántos años tengo? Todos los días nazco al abrir los ojos y bien venirme a este mundo. Desayuno a los 17 y hablo con mis plantas a los 20 años. La mañana, por el paso de mis años, llego al almuerzo con 50. Mi mamá Coca me devuelve a los 17 a media tarde y por las noches muero. A veces muero de amor, otras de risa. Rápido muero, como vuelvo a la vida. Y cambio de nombre, según la posición de los astros. Hay días en que se me van 10 años y 10 años que pueden valer un buen día. Como sea, los años no son para mí. Esta vida sí, esta vidita sí. Ese es uno de los poemas de tantas veces que a veces nos enfocamos en la edad. Mucha gente se preocupa por la edad. Pero creo que despertamos, nacemos al despertar y morimos al dormir un poco. Hay otro poema que es de nostalgia con el cerro, mi cerro protector, allá donde yo he nacido, que se llama Aputunari. Watukuiki Aputunari tatayi. Imaymana apukunata riqsini purisqaypi. Takiripuni, tusuripuni. Mañarikuni ima, haika, gantahina. Huch'uymanta pacha waqaq kani. Qhawaq kayki, mamaychamunanta suyaq hina. Yuraq rumi ñawiykiwan lliphirimuwaq kanki.
inti churay kusqaq tintaq sayayniki astawan sina hatuyanmu. Te extraño, abuelo Tunari, padre. Yo he caminado muchos caminos y he conocido otros abuelos. He cantado para ellos, he bailado con ellos. Ninguno como tú. Solía mirarte de niña mientras esperaba la llegada de mi madre. Y tú me mirabas con esos tus brillantes ojos de nieve blancos. Y cuando se ponía el sol, parecía que crecías más a la sombra del sol. Pudiera leer más poemas que tienen que ver, bueno, yo no me atrevo a decir que soy una poeta, simplemente que me gusta escribir mis pensamientos. Entonces, estas son 2 poemas que les he compartido. Muchísimas gracias, mando un abrazo. Bueno, muy buenas tardes a todos y a todas. Alba Iragui Duarte y a todas. Mi nombre es Alba Iragui Duarte. Pertenezco al pueblo Aba de Paraguay. Mi nombre nativo es Cuñari Guapeyú, traducido en español es fruta madura. Iragui es mi nombre artístico. Yo soy la primera mujer indígena poeta en Paraguay y soy socia del Escritores del Paraguay también. Y soy docente, soy mamá, abuela. Su comunidad es un territorio muy hermoso, con muchos árboles, con mucha selva, con muchos arroyos. Un lugar muy lindo, mi comunidad Fortuna. Y bueno, yo soy escritora y poeta al mismo tiempo. Tengo mi canto, mi danza, mi cultura. Tengo también mi grupo que canta y baila a las mujeres, a las flores, a la vida. Es un canto de bendición en mi cultura, el cotú. Aparte que tenemos otra más espiritualidad, vamos a decir, que el ñemboé, el rezo sagrado, y eso lo hacemos en la casa ceremonial con nuestros abuelos y las abuelas. Desde muchos años. Yo aprendí con mis abuelos, con mis abuelas. Yo fui también una de la dueña del mambú de mis abuelos, de mis abuelas. Yo tocaba el mambú, el tacuá, acompañando a mis abuelos en la casa ceremonial, preparando la chicha, la bebida tradicional. Yo fui una de ellas, por eso sé muy bien. Yo aprendí con ellos la lengua abá, la cultura abá. Para mí es el centro, es como una universidad de lengua, el centro cultural, el centro ceremonial, el yeroquiatu, en donde se reza al gran espíritu, en donde se canta, se toca la maraca y el mambú. Cuando hay niños, cuando hay bautismo, niño nuevo, nacimiento nuevo, cuando hay alimento nuevo de la chaca se bendice, fruta nueva de la selva se bendice. Y bueno, ahí en la casa ceremonial se hace todo eso. Y el gran bautismo de los niños. Yo entré, vamos a decir, yo sufrí muchísimo para estar en donde estoy. Soy funcionaria pública, soy del Ministerio de Educación y Ciencia de Paraguay, de la Dirección General de Educación Escolar Indígena. Y para llegar ahí, he luchado mucho. Fue una lucha, vamos a decir, para alcanzar el profesionalismo. Y bueno, yo no tenía ni en la mente de ser poeta algún día, de escritora, ni de ser docente. Yo empecé mi docencia a los 35 años de edad. Sí. Primero en guaraní, en la lengua guaraní. Sí, por favor. Porque mi historia sagrada es trilingüe, la historia sagrada es trilingüe. Está escrito en albaguté, que es la lengua mía, y el guaraní paraguayo y el español. Pero esto está en 2 lenguas. Va a poner erecua. Chija en va a poner erecua.
Se ha'e mba'e porã rerekua. Se ha'e yva ka'aguy. Ka'aguy hovy ha'e che mba'e. Sepurahéi ha'e che mba'e. Guyrakuéra oñe'ẽ ha opurahéi. Che mbarete yvoty ha yvakuéra rupive. Ñakyra guasu opurahéi ome'ẽvoi maitei. Pyhareve, asajepyte ha ka'aruete. Kuña ka'aguy imbarete. Hekói marangatu. Ima'ẽ ha'e jasy rembipe. Ñande purahéi, ñande jeroky, imbarete, ñande reko rupive. Yva ha yvoty ha'e kuña rehove. Iñe'ẽ eiretéicha he'ẽ mbochy. Ipukavy neñañuã imborayhu rupive. Omoheñóiva yvy'ári tekove. Ahora el español. La diosa de la belleza. Yo soy la diosa de la belleza. Nuestra lengua es nuestra vida. Yo soy la fruta silvestre. La verde selva me pertenece. Me pertenece mi canto. Las aves y cantan. Las flores y la fruta me fortalecen. La gran cigarra saluda el día con su vigoroso canto. La mujer selvática es fuerte. Su esencia es pura. Su mirada es luz de nuez de la luna. Nuestro canto, nuestra danza se nutren de nuestras lenguas. La mujer fue hecha de frutas y flores. Su voz es panal de miel sabrosa. Su sonrisa arrulla y con su amor engendra vida en el universo. Agüeyi. Aikatu. Naiporai seresarai deje wikuña ibote. Ni ascarangüe y monotín deja ese yarini. Naikatu y seresarai niñe ei porai tawi. Y se de amboyewu umaguare. De upupe y me llave. Daipotai sereya arakaebe. Ni akara, ni arandue taite era hata mendive. Apetata kini se añomi. Bujai sharehe sape serapena atopande pupore. Hai pukui penderape. Niña enguera imbarete oputase yepe. Dereko imbarete. Roka kwa pa ore ipupe. Derobaha ebu a hatoru memete. Iwotuture amboyo yandere kobe. Niña eko se mombau eireteisha embosiua. Nekunu usemos esai. Oñi epotu debe guaná se yarini por ahí. Ahora el español. Imposible. Sería injusto que me olvide de ti, mujer floreciente. Tu blanco cabello, oh mi amada abuela. Imposible olvidarme de tu palabra, almas. Ojalá que pudiera redimir el pasado cuando cerca de ti vivía. Que nunca me deje. Llevará contigo tu sabiduría y me quedaré sola en silencio. Ilumina mis caminos cual estrella. Descubro tu sendero y lo transito. Tus sabios consejos viven en mí. En el seno de tu poderosa cultura hemos crecido. Tu rostro es una inmensa alegría. Tu vida es un jardín infinito. Tu palabra pura miel y sabrosa me despiertan. Tu cariño me colma de vida plena. Oh, mi colosal abuela, esta poesía nació en tu nombre. Agüeyi. Bueno. Esto yo escribí a mi hija Dora que partió, que se ha ido hace 20 años. Parajú o cañenhuevo. Parajú hoy que potabo añandú neñañuá bewini. Se mandó andereje, seña huete vive, se corazón de tepe vive. Buyacuera oye hoy mandere cabo, handere puta pe vagare, mandu a areco bandereje, o me echeven barete. Ha mandu a y se covere, de nevi sendive, amatu senico ujei arecoba se yeje. Nemboraihu hanekunu vive.
O angal ne mombureterei sehewi. Se quiera permante aisha ne mae akoi ne pona. Los ejuete se me englumi. Ahora el español. El ocaso. Llega el ocaso y siento tu suave abrazo. Te recuerdo desde la profundidad de mi ser, desde la inmensidad de mi alma. Las estrellas van en busca. Y tú permaneces por el firmamento. El recuerdo que te tengo me fortalece. En tu ausencia la tristeza y el recuerdo me afligen. Ojalá pueda aplacar la sed con tu amor y cariño. Ahora que está lejos, solo te doy mi sueño, hija mía infinito, es mi amor por ti. Agüeye. Pues quiero leer este, que se llama Sanaini. Tu saninduchanya, nukondawi, yo vitsi. Kweyutu, yanda awi, di tu kitsa, di katun tachi, kanikiniko sabishe, ni kwaka ininya, ingashini, ra nikutanyui yo o nusana inina, ranandanjiko vita, vitalu, sinyatawi, numa ini i nyuo, randanjikawi nya nzintuni ini, injushi nya nama ini, nuve eya nyandonyu, ranikibi nya yuu nu yuugo, nusukugo, yaka, kainja, takwa, maya, nu, kunigo, ndasama, yibiyo, olvido. Historia que se diluye en la sombra de un invierno. Árboles se deshojan, desahucio de la muerte, anuncia el viento. Bocanada de tormentas en melancolía de un sistema que nos arrasó en el olvido, nos volvió efímero y frágil en nuestra tierra espiritual y nos incrustó en la memoria a un Dios condenador con un paraíso perdido. El miedo se metió en nuestra boca, garganta, polvo que nos ahoga para no caer en la tentación de lo subversivo. La lengua no debería de ser una obligación, debería de ser libre y fluir, y que se extienden por todo el centro de México y bueno, aquí estamos, y las características de estas lenguas otomangues son que son nasales, ¿no? Que son glotales, que son tonales. Y mi lengua, por supuesto, tiene estas características, que es tonal, es nasal, es glotal, ¿no? No, hay un proceso de desquebrajamiento tremendo en la cultura ñusabi. Hay chicos haciendo con la música banda, o en la región se baila mucho un estilo de música que se llama chilena, las chilenas, ¿no? Entonces, en esa música han puesto la lengua, y eso me parece fantástico, porque, pues sí, yo sé que no es lo más cultural, ¿no? En estos términos, pero es lo más, además es lo que pega, ¿no? Y si pega, pues que lo hagan. Y es en la lengua, entonces está súper bien. Entonces algunos grupos, sobre todo bandas que se dan mucho en esta región, y sobre todo desde el norte, ¿no? Desde Estados Unidos, que hay una gran comunidad de ñusabi, una gran comunidad mixteca, y que han retomado la lengua desde la música, desde estas bandas, haciendo chilenas, haciendo muy modernos, metiendo todos los instrumentos modernos que hay. Yo creo que es válido, para mí es muy válido, porque desde ahí también, digo, yo hice una situación con mi mamá, ¿no? Mi mamá, pues escucha música, pero en su historia ha escuchado como esta música moderna con la lengua. Y entonces, encontrar estos grupos, y mi mamá ahora tiene 87 años, ¿no? Entonces yo le decía, mamá, escucha esta música, ¿no? Y entonces ella se reía mucho, porque
pues todo lo que estaban diciendo lo entendía. Entonces, eso es maravilloso porque toda la vida llevas escuchando una música que solamente la musiquita te entiendes, pero nunca entendiste la letra ni nada. Y ahora que entiendes la letra, ¿no? Entonces, yo creo que para ella ha sido muy, muy fascinante. Y por supuesto, y yo celebro eso, que de estos jóvenes, no importa de qué herramientas estén valiendo, pero si sirve para fortalecer la lengua, pues por supuesto, ¿no? Porque sí, nosotros somos, les digo que es uno de los pueblos muy dañados, donde yo, a pesar de que nuestra lengua es tonal, que mucha gente dice, entonces hablan como música, pues sí hablamos como música, pero no cantamos. Ay, sí, no. Entonces, y ahora que estos jóvenes han vuelto y se han metido en la lengua y han hecho música, pues está muy bonito, ¿no? Está muy bien, yo lo celebro de verdad que yo lo celebro, ¿no? Muy bien, vamos con el poema. Kakuta'a, tanikaku, nikakundi, yasatsi katia, yeki nyanziniyo, akume, akumi, ka'anya kumi, rabasa, rimeku, ndakaniniyo, andakanini, kwenda rini, tsikatia sanso, nchinikukwayo, nuyawi, nuyuku, nukaweita, ikainga itime, yeki nyandakatunui, nchikikungo, ramitukacha, manjanandi ichigo. Nacimiento dual. Cuando nací, nació mi muerte. Desde entonces camino con ella. Hay días que no sé quién soy. ¿Soy yo o ella? Pienso que es ella, pero no, soy yo. Mi pensamiento es mío o de ella es mi pensamiento. Mi mente está confusa, mi andar con ella es siempre, donde quiera que vaya, en el mercado, en el monte, en las flores. Ella está ahí conmigo. Hay días que le pregunto, ¿cuándo partiremos? Ella solo contesta, cuando se termine nuestro camino. Excelente. Muchas gracias. Excelente. Celerina, ha sido un placer enorme conversar contigo. Nos podríamos extender hablando de todo, de la historia, como te comento, de la cultura, de la alimentación, de la salud, de todos estos elementos que conforman una cultura y que cada uno de estos tendría para un tema diferente. Y nos queda un punto pendiente que es la salud, porque realmente la tradición ancestral en la medicina, hasta el día de hoy se la usa. La alimentación, la artesanía, esa difusión de la cromática que tiene. Entonces, hay un universo entero y realmente es nuestro deber promocionar las lenguas, porque promocionamos, damos vida a toda esa cultura y podemos seguir disfrutándola. Unas últimas palabras, Celerina. Pues agradecerles muchísimo esta invitación y esta conversación que hoy hemos tenido. Pues ojalá que no sea la primera, o quizás sí, no lo sé, pero yo agradezco mucho la atención por conocer un poco de mi trabajo y pues esto es lo que yo puedo dar, esto es lo que yo puedo apoyar y si esto sirve para poder seguir hablando la lengua, para que más gente sepa que hay un mundo que se llama Ñusabi. Voy a empezar primero en Tunsabi. Ni metun kitsia chikui nu me koyo sa Ñusabi. Taka kunje mendushinu rakuncha so metun meniki tsununtika meña sabe kunje mendushinu. Sangre. Mi palabra viene del agua, está viva. Yo también estaba aquí cuando se fundó el mundo. ¿No lo recuerdas? Mira mis ojos y escucha mi palabra. Mi sangre venida de lejos, soy mujer de lluvia. Mira mis ojos. Se los compartiré primero en la lengua ñañú y posteriormente haré la... Perfecto. Date. Yanse jeradu, sedi jarandate. Pañete. Yades pibit agi. Ponti jarandahi. Rasjana. Hindi padi temadaha. Yat eviyo. Te voy tumo. Jaranotsi. Yabospi. Río Tula.
Fúnebres aguas derramadas, agonía en el río Tula. En verano, brasas caen, hedor que vuela en el viento. La luna se debate, matices oscilan, mariposas negras en copos de cenizas. Sherera Ángela Sales, Abaguaraní, Paraguaywa. Mi nombre es Ángela Sales, soy de Paraguay, del pueblo Abaguaraní. Mi poesía se llama así, She año petein. She año petein. Amaña bate voy a chamimbu hayasu. Sherete oñandupiro mimbu mi hayasu o mañare shereje. Dicatuinte yasu ogueyi she moshishi. Umi mimbu hesayayay haopukabuasu. Sherechavo aipukui tembiapohape voy. Opai chantekatu she año petein. Peyasu ikare asu omimbi hahei. Che moirun tapieite. Yvytu oñakãity ha oñembo vava he'ivo chéve ani ndepy'atytýi añangareko nderehe ko'ẽtĩme. Árape ha pyhare. Añetémbo ndaha'éi upeichaite che año peteĩ. Añandu remborayhu che jerére areko. Che año ha che año peteĩ. 独唱，我是谁？我是瀑布的孤魂，一首永久离群所居的诗。我的飘泊的歌声是梦的由衷。 我的唯一的听众是陈吉，1962年。感觉的雕塑，一双手转动着我，锤子、凿子在我的身上敲说。 打着，别想躲在夜市里，出来吧！我颤栗着，身上展开无数的圈纹，锤子骚扰着我，巨大的头颅头部缓缓地出现了。 下面是一双不会转动的眼睛，接着是鼻子和两片不会出声的容忍者的嘴唇。锤子和凿子从岩层的深处发掘了我，我麻下头，全身匍匐着，我的背上。 录下了所有世代无法辨认的古远时候的幕府的铭文。一群人爬上了我额头隆起的荒原，像蠕动的小虫。这是谁？当有个声音问我的时候。 惊骇于我的熟热的仰慕。1982年。Hello. Good afternoon again, everyone. Now we move from Paraguay, Ecuador, Mexico, and China. We go to Finland, and we have with us the poet Solja Krapu, who is going to introduce her group,
her team and also read her poems. Soldier. Hi, Ray. It's wonderful to be here again. This is Finland. Finland is the happiest country in the world again. And it's a bad thing for the poets because it's good to be miserable when you're a poet, isn't it? But we have wonderful poets here tonight. This is me, Solja, that's me. And then Pauli Pietilä, Miriam Larinkari, Lajune, Maria East, and Dia Sofia. And we are going to give you Finland, poets of Finland tonight. Yeah. And thank you so much for everything you have done for the poetry, Ray, and your team, everybody doing this. The poetry deserves everything that we give. Yeah. Now I'm going to read one poem. It's called I Need the Bus Driver. And it's written in Swedish first. Jag behöver busschauffören. And then translate. I'm late and come running across the icy street with my bag, my briefcase, purse and scarf. Had no time to close my coat. The bus driver needs his wife, who lets him have the morning paper first, each and every morning, plain, unopened news for breakfast. The bus driver's wife needs the neighbor, the old lady next door she can pop into and borrow 3 eggs and soy sauce for the favorite meal in the family. No need to thank, that's all right, no problem whatsoever. The old lady needs the caretaker who spreads sand on the sloping ice path. Have a nice day, and soon even this winter will end. The caretaker needs the young girl who says hi, which he takes as flirting. One still is quite attractive, nevertheless a gentleman. The girl needs her best friend she can talk to on a phone so long that her arm goes to sleep. Oh my God, you should have been there. So cool, lots of people, and you are the one that one really can trust always. The best friend needs the mother who lends her new sweater even though she haven't used it herself yet. Be a good girl, come home before night. It's rather chilly out there. The mother needs her hairdresser who makes her permanent curls. What about some bleaching this time? Maybe we also should get over the split ends. Are you planning something for the New Year's Eve? My sister and brother-in-law are coming to visit and I always used to make a gratin. Perhaps you might want to get the recipe. The hairdresser needs her eldest son, who always is so kind to his kid sisters and brings them home from the daycare center when his mother works late, and sometimes even follows them in the morning, even if there is a risk that he will be late for school. I am his teacher. He needs me. But if I tell him off and yell at him without knowing why he is late, maybe he stops helping his mother with the younger children, so his mother gets stressed and destroys her main customer's hair, so she gets frustrated and refuses to lend her sweater to the daughter, who goes behind her best friend's back, who gives a finger to the dirty old man, the caretaker, who doesn't give a damn about sanding the sloping ice path, so the old lady falls and hits her head against the concrete footstep and cannot rise nor go to the store. So she has no eggs or soy sauce at home, so her neighbor's favorite meal will not be as it used to, which leads to marital crisis. So she decides to read the morning paper first this time. So her husband, who is the bus driver, gets cranky and starts the engine according to timetable, even if I come running across this icy street with my bag and briefcase.
purse and scarf, had no time to close my coat, and drives the bus passing by, and I am the one who is late for school. Thank you. What a wonderful performance. Okay. Thank you very much. Mitä elämänsuunnitelmiini tulee, niin etenen tietyllä harhaisuudella. Omien kuvitelmieni ja unelmieni kannattelemana. Niiden toskana tursuavien toiveiden taivaan täyttämänä tuomisena ja tietämättä missä on toskana tai välittämättä sellaisista trivialiteetteista en pyri asiaa ytimeen. Olen siellä. Täällä hukuilen lampaitani. Olen valonpaine. Vaikka karjani karkaa, hupenee kuin tunnit päivässä. Olen useimmiten lähdössä. Tuku lampaitteni perässä, kun kerta katoavat. Kirmaavat laitumiltaan kenties toskanaa. Ja minun täytyy keriä villaa. Talvi on tulossa. Takkani tulena vai valo ajee. Tuo itsensä elossa pitävä pyrkimys ja sivutoiminen ammattini. Olen rakovalkea. Piippua ravisteleva aukkoaja ja paikan jatkumossa. Tässä nyt ja kuunaana päivänä. Huonovointina tästä kofeiinin määrästä ja sähköiden mielijohteiden vietämänä. Mitä elämänsuunnitelmiini tulee, niin aion olla kaikkia hyvää ja saman verran pahaa. Ja ennen kaikkea hyvä ja paha leikkauskohdan neoni harmaata kovaa betonia ja marrasaurinko tunkeutumassa myrskypilvien längistä. Olla hiottu timantti. Hio itse. Timantin varastia tietyillä mittareilla. Se arvo on askartelun seurauksena laskenut roimasti, mutta seuraakin eri mittareita kuin indeksejä, haippia tai euriboria. Seuraa kiinnostuskäyrää, inspiraation päätöntä spiraalia, aina tuottamattomuuden perimmäisen kammariin, missä likaiset hipit sukeltavat kiitollisuuden ylitsevuotavan vaatokylpyä. En tee mitään. Koe kaiken. Kaikki on mahdollista. Äärimmäisen tapahtumaisilla. Ja nämä on kvanttitason juttuja. Ja tietämättä missä on kvanttitaso. Tai välittämättä sellaisista trivialiteetteista. En pyri asia ytimeen. Olen siellä. Mitä elämän suunnitelmiini tulee, niin aion olla fyysikoiden ja filosofian salaseura. Punomassa juonia todellisuuden päämennoksi. Olen kohta mestausvuorossa. Mestaa itseni. Sitä tulee hurja spektaakkeli. En tosi leikka kurkkooni vaan varpaankynnet ja se on harhaanjohtava markkinointia ja vastaan niihin syytöksiin kyllä, mutta tietäkää, että nyt sukat tuntuvat paremmilta jalassa. Mikä sukkien ulkopuolella ei tunnu miltään. Tanssitaan. Mitä elämän suunnitelmiini tulee, niin opettele lisäämään elämään kontrastia. Tumentamaan pienistä varjoista pohjattomia kuiluja. Ja nostamaan valon ujoimmasta haivenesta. Kirkkaan sateen jälkeisen lammen. Ruohonkorren. Vesipisaran. Sen kiilukaarteisen hetken, jossa pisara empii. Värispektrin kiertyessä sen ympärille kuin hellä käsivarsi. Halaus ja rohkaiseva tönäys. Köydettömän bensihyppäjän yläselkää. Ja pisara tipahtaa ja minä näen kaiken. Tuosta noin vain se hyppäsi. Tietämättä mitä alhaalla odottaa. Mitä elämän suunnitelmiini tulee, niin ainoa oikea aika
on ei-aikaa. Se jumalaton flow, missä jumalat ilmestyvät. Ja henkimaailman portit paiskataan Sepposen selälleen. Flow, missä intuition selittämättömät ohjeet muuttuvat teoiksi ja elämä seikkailuksi. Ja jostain syystä osti halvimman mahdollisen kitaran ja samasta syystä se kuulostaa kauniilta. Jumalaton flow, ei aika, missä rakkauden pistasipuu kasvaa. Työntyy läpi harmaan kivää. Mitä elämänsuunnitelmiini tulee, niin aion kylpeä pirun pellossa. Sekaisin kuolevaisuudestani tunkeutu alasti kiviä vasten ja koloja, niin että ruojoudun auringon laskusävyihin. Tanssitauko. Ihmiskunnan hallittu alasajo. Kuulin itseni sanovan ääneen, kysyttäessä tulevaisuuden suunnitelmistani. Ammattimielessä. Ajattelemattomasti. Silmissäni sumeni hetkeksi. Näin harmaata, kunnes sain otteen ajatuksesta. Tunnistin sen mitä suuremmassa määrin omakseni, itseni ajattelemaksi, aiemmin ajattelemattomaksi. Ja siihen panen nyt kaiken toivoni ja kaikki munat. Rastaiden, hömötiaisten, strutsien, dodojen, vesinokkaeläinten, hirmuliskojen, vapautettujen häkkikanojen, kihomatojen ja täiden ja omani. Haluan nähdä sen korin putoavan hidastettuna maapallomme pintaan. Putoavan jaloilleen niin hallitusti, että jokainen muna ehditään hautoa valmiiksi. Jokainen nokka paljastuu. Kaikki saavat leimautua emoonsa. Ja kukin elää lajityypillisen, luonnollisen pituisen elämän ennen pumpulin pehmeää tömähdystä. Silmien sumenemista ennen harmaata. Sen olemme velkaa itsellemme ja muille, toisillemme. Hei, mullakin lapsuus meni, vaikka vastustelin. Lapsus. Mä menetin lapsuuteni.
Nyt haluan vain sukeltaa syvälle ympäröivään tyhjyyteen ja vain se tuntuu hyvälle. Siellä kaikki on niin hiljaista, sinistä ja mustaa. Ja syvemmälle syvyyksiin tämä tuskani kuskaa. Mä oon ihmisen irvikuva, peilin pyyhi räällä, on kai väärin saada kulkea vapaana täällä maan päällä. Ja mä en pysty katsomaan silmiin enää ketään. Tää on nyrkillä rintaani reikää, josta voisin vain ilmaa vetää. Ja sitten kun saan sen aikaiseksi, muutun jo vaivaseksi. Aika menee ohi, on kai tullut vanhanaikaiseksi. Kun tekonauru ei kauaksi kantanut, kaiken olisi voinut muuttaa, kun olisin vain anteeksi antanut. Ensin itselleni, sen jälkeen muille petetyille, joita satuttanut, mutta en nähnyt seurauksia syille. Hei, jos rakkaus on vain jännityksen tunne, niin mä rakastan ainoastaan sitä rakastumisen tunnet. Reunalla virkoan, mutta ote ei vain irtoa. Mä kyllä yritän, joskus aika helvetin kovasti, mutta ei kyyneleitä kirpoa. Ja kun saan puserrettu edes yhden suolasin, niin se sama liskokieleni sen silmän pinnalta jo nuolasee. Hei, mulla on semmonen haave, että kun on lumet lähtee helvetti tuolta rannasta, mä menen tonne laiturin päähän, vain yksi askel, meri, niin loppuu tää länkytys näitten tavujen änkytys, tää perkeleen aspergeri, kun mä oon syntynyt ja vain sen takia elossa kuuma kiherrys kytee sisällä pedossa. Mä oon rikka ruohona aikuisuuden kedossa, kun nuoruus paloi parissa hengenvedossa. Ja kun makuun päässä on aika helvetin vaikea lopettaa. Mä en oo kai räppäri, kun en tiedä miten vastoinkäymiset opettaa. Ja puuttuu ne helyt, kaikki ne kultalevyt, täpö täysi syntisäkki, niin on yllättävän kevyt. Mutta ei selkäseinää vasten elämisessä on tasan yksi hyvä puoli. Kukaan ei voi taputtaa tai puukottaa selkää. Mä en kaipaa kannustusta, kehuja, selityksiä yksin elän, enkä sitä yksin elämistä pelkää. Ja taas kerran taas menen niin edes vastuuttomana vain teeskentelen. On hiipunut jo rinnastani palo. Tämä on ylimielisyyden ja katkeruuden talo. Mä oon rakentanut sen suojakseni, tänne ei katseet pääse, kutsun 7 kuoleman syntiä luojakseni. Ylpeys, kateus, viha, laiskuus, ahneus, ylensyönti ja himo. Mutta niskojen katkaisu, se olisi henkilökohtainen ratkaisu. Koska yksin on hyvä olla. Yksinäisyyteni kanssa tuomiolla. Mä en tarvitse vierelleni kulkijaa, vaan turpaan vetäjää tai silmieni sulkijaa. Mutta pystynkö kiinni enää pitämään yksin? Mut mä en pysty tuntee ikävää. Katson kaihona kuuta, sen virnistävää suuta. Tässä oli kaikki, mitä haluan sanoa. Ei mitään muuta. Hullu rakastu runoilijaan. Runoilijat ovat melankolisia, mahtailevia, riittoisia, äkkivääriä. Runoilijat eivät opi koskaan oikean elämän ehtoja. He luovat niitä itse, kiimainen sanan jano silmissään. Runoilijat eivät voi koskaan rakastaa ketään, eivät koskaan, ennen kuin riittävästi rakastavat sanojaan, jotka tiivistyvät kirjaimissa ejakuloiden. Runoilijat rakastavat toisten sanoja, toisten miehiä, naisia, rakastajattaria, himoitsevat hyvin muodostuneita lauseita, jotka ovat hedelmällisiä kuin runsaat lantiot ja rinnat, joita runoilijattaret eivät yleensä omista. Runoilijat kirjoittavat sinustakin. Aivan varmasti kirjoittavat. Tai jos eivät kirjoita, he eivät välitä. Yleensä välittävät vain itsestään. Nuo urheat pikkurunoilijat vaativat ymmärrystä. Alastomat riettaat sanat pursuilevat heistä minne sattuu. Yritän nyt ymmärtää. Vaikka et milloinkaan voikaan.
Sillä he katoavat juuri, kun luulit saaneesi kiinni takin tai sielun liepeestä. Ovat nöyriä tehtävälle, antautuvat sille, mutta eivät täydesti kokonaan koskaan kellekään. Niinpä niin, eivät anele, kiittele, ahmi, musertuvat kylläkin omien infernaalisten odotustensa alle. Ja kaikesta tästä he kirjoittavat kuin henkeensä hädässä, kuin mikään ei olisi totta, jos siitä ei kirjoittaisi ääneen. Siispä älä ole hullu. Tuhoudut vain. Jos jonain aamuyönä, kun yö sulaa seuraavan päivän syliin, näet kauniina siluettina tärkeän työnsä äärelle kurottuneen suuren runoilijan sielun. Ja menet. Ja rakastut. Sanoja, joita sä et koskaan tule kuulemaan. Mä rakastan sua. Mä annan sulle anteeksi. Ne on sanoja, joita sä et koskaan tule kuulemaan. Koska sä satutit. Sä särjit. Sä rikoit sielun. Sielun, joka oli heikko ja heiveröinen ja ehkä myös vähän pieni ja piiperöinenkin. Ja sä sait siitä nautintoa. Miten mä voisin ikinä antaa sulle anteeksi? Siis millä kielellä sä oikein haluat kuulla sen? Mä vihaan sua. I hate you. Jag hatar dig. Je te déteste. Mä vihaan sua. Mä opettelen uuden kielen vaan, jotta mä saisin sanottua sen sulle uudella tavalla. Ai. Etkö sä ymmärrä? Eikö sun älykkyytesi sittenkään riittänyt kaiken kantamattomiin? Jos mä saisin vaan sut ymmärtämään sen yhden lauseen. Mutta ne on sanoja, joita sä et koskaan tule kuulemaan. Ei siksi, että kun mä sanoisin niitä sulle ääneen, vaan siksi, koska sä et ikinä tule myöntämään itsellesi, mitä sä teit. Sä et halua ymmärtää, että sä rikoit sielun. Sä et suostu ymmärtämään. Ja ehkä se on sun siunauksesi. Mä en koskaan pelännyt painajaisia, enkä kuolemaa. Koska sinä olit mun elävä painajainen. Sä olit lasten satujen hirviö ihmisen muotissa, jolta sekunnit rikkoivat silmistä päälle liimattuja pintakiiltäviä hymyjä ja sotatantereita. Mutta mä luovun susta. Mä unelmoin itselleni jotain uutta. Mä rakennan itselleni jotain muuta. Ilman sua. Sillä mä en voi ymmärtää, mitä lapsi olisi voinut tehdä ansaitakseen sun vihan. Lapsi, joka ei edes ymmärtänyt, että isä ei ole sun nimesi. Isä ei ole sun nimesi. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, porque no sé qué hora va a ser en el planeta cuando pasen esta transmisión por el Día Mundial de la Poesía, a la que nos sumamos desde la Fundación Cultural Esteros, establecida en Uruguay. Mi nombre es Carolina Zamudio, soy la creadora y la directora de la Fundación Esteros y agradezco participar desde aquí por tercer año consecutivo en esta celebración de 24 horas de poesía.
voy a presentar a un grupo de poetas argentinos que se suman a la celebración. Susana Sledniu es de Buenos Aires, Argentina, 1958. Algunas de sus obras en poesía son Los bordes del azar, Lavar la vida, Mapa oscuro, Porcelana rota, Premio Poesía, Fondo Editorial Pampeano 2019, Poéticas del Movimiento, que fue finalista del Premio Nacional Inés Manzano, Gramática del Viento, entre 5 finalistas del Premio Internacional Poesía en Paralelo Cero de 2022 de Ecuador. De esto me gustaría hablar ahora, y María, segundo premio del Fondo Nacional de las Artes 2024. En sus obras recientes emplea términos propios, creados a partir de escrituras y sonidos del ucraniano y ruso. Poemas y notas fueron publicados en sitios como Círculo de Poesía, El Desaguadero, Campo de Maniobras, La Mitad de la Verdad, y fue invitada a varios festivales de poesía, como el de Rosario, el Festival Poesía, Abrazo de Voces, PEN Argentina y Chile, y otros en Colombia, Venezuela y Brasil. Bienvenida, Susana. Hola, un placer estar compartiendo estas lecturas. Alguien dijo mi nombre antes de que yo naciera. Cuando lo oí la primera vez sonó triste como el nombre de una niña sin aire. Mientras me volvía grande en la sombra extendida de los pastos, mayor yo bajo las nubes y para mí misma extraña, ese silencio del nombre parecía ser lo único verdadero. Un canto lento e inaudible, nacido antes, de silencio a silencio, sin pájaros. En mi casa no se hablaba del amor perdido, era un secreto, una avalancha de nieve que quedó en Europa, el idioma callado, la hermana lejos. No se hablaba de los fracasos, quedaban ocultos tras lo impecable. Esos míos queridos eran expertos en mutaciones del espíritu, jardineros del vacío, altivos monjes con votos de silencio. En mi casa no se hablaba de lo fallido, lo perfecto nos masticó. Debo ser un silencio, una palabra escondida, no dicha por alguien, una boca ahogada en tierra, en agua, en miedo. Debo ser una soledad, la de alguien perdido en la orilla imposible, un mínimo pez en el aire de un mar. Debo ser una distancia que ha venido a corregirse. Y si no puedo saber cómo enfrentaron la mirada oscura del mar esos míos queridos, dame gestos e incidentes, vida, stig, las brasas de amor que lo propaguen. Dame un espejismo igual al que tuvieron, dame aquellos lamentos, dame todo perdón, dame toda miseria. Y la conciencia profunda, el profundo, el mismísimo mar, vida, dame el mar. Gracias. Seguimos entonces con el bloque de Argentina en esta celebración. Es el turno ahora de Romina Funes, que nació en 1981 en la provincia de Buenos Aires, Argentina. Es poeta, narradora, dramaturga, editora y activista cultural. Entre sus obras publicadas, Un modelo vivo, Todo el paisaje a la sombra, 10 noches en el cuadrado, Poemario y Las aves que nos miden. Sus obras 10 noches en el cuadrado y Corriendo los días fueron llevadas al teatro por la compañía de teatro Tawa. En 2021 se estrenó el largometraje Deberíamos imaginar todo en términos de arena, inspirado en uno de sus libros. Coordina los ciclos Letras y Música desde 2010
e insólito coraje en Buenos Aires y co-coordina el trayecto nómada Leer en Casa junto a la querida poeta colombiana Girama Castaño desde 20 a 23. Bienvenida, Romina. Como en la canción, la silla venía labrada y ajusté sus relieves hasta que fuiste parte del tallado. Sándalo rojo dijimos, pero pensamos en el color y la textura del quebracho. La bandeja cargada sobre la mesa, lúcida, entre nuestros cuerpos cansados. ¿Cuándo voy a poderte? El bosque era inmenso y giraba. Te ofrecí mi nombre para limitarnos. En la tarde de las pequeñas gotas aprieto el racimo. ¿Cuándo comenzó? ¿Dónde? ¿Cómo era? Aquí, sobre mi espalda, en el punto exacto en que la flor te arrolla con su autonomía y nos maravilla la precariedad en el gesto, la imagen completa en un punto, mis piernas que abren de par en par sus tejidos y embisten a los pescadores para elogiar la noche. Sin tus dedos estoy aquí, rozando tus dedos, atenta nada más que a tu belleza, porque soy un monstruo. El recorte de tus hombros desliza mi gesto fuera del marco, impaciente. La memoria elige determinado pigmento, se moja, enérgica sobre el cristal, te moja, provida lengua lame jarrones hasta quebrarlos. El eco asemeja la mención, espabila o entumece el retrato, pero el piso nos aferra a lo que ocurre, tus hombros antes de, y lo que no, lo que aún no, el hecho reticente y adrede, la solvencia para el detalle del armado, nuestro pacto al milímetro, tonos que agasajan la demora o cortes para la nueva astilla que abrillanta, reflejo, labio abierto que me deja, gesto, la nota a contraluz, grito casi suave, doblez, y la noche que talla mis latidos hasta disolver el cuadro. Alejandro Cesario es un querido poeta que nos acompaña desde Buenos Aires también. Él nació en 1967 en Argentina. Tiene una novela que se llama Esas miradas tristes, un viaje por la Patagonia. En Poesía publicó El humo de la chimenea, Fragor de borrascas, Ciervo negro, Estación de chapas en ediciones del DOC, La última sombra, El bruto muro de la casa propia, Tonada que no canta, en ediciones La Yunta, y Una hilacha en Lo real, de ediciones Cartografías de Río Cuarto. Fue mención de honor 2021 y 2022 de la Sociedad de Escritores de la Provincia de Buenos Aires. Integró la Antología Federal de Poesía de la Provincia de Buenos Aires. Dirige, junto a Roberto Rachela y Daniel Riquelme, ediciones de La Yunta. Muy bienvenido. Menchito, a pesar de lo que se diga, en el alto, cabecita trigueña no se furtiva de leña ajena, sino con la lozanía de sus sueños. Tejedora de aluminé, detrás de la ventana, solo un pedacito de cielo, vendija enredada, ovilla y teje, remeda en la morriña,
terneza canuda. Desalojo, orfandad de tierra colorada, se le vino el desahucio, y con el desahucio el morapio, y con el morapio cuaja y lachitas de ilusión. Escollera, cabila, sosiego que entronizan preces, y con cada oleaje rielan las cabezas trémulas, yayita. Nana, sentadita, perpetuada a su lado, mustia, tartajea una nana, breza, asequible al milagro. El altillo, solita en su saurda, trocitos de galleta y escudilla con mate cocido, ceño fruncido, macilento, es su cena, es ella y su jícara. Hospital, una carantonia, dos carantonias, ella bufa, refunfuña, y aún el estriego milagroso de mi mano con la suya. Viralita, sedente en la pringosa escalera, piltrafa teniendo un cajoncito, velita de moco que cuelga, y a veces, solo a veces, le cae la dádiva del arrumaco. Deseo. Las calderillas se suman en las losetas del ontanar. Se consumen mis afanes. Un pibe corre con las monedas. Descanso en la cosecha. En el meandro del regato y la pausita necesaria está Dios y el vinito. Se persigna y acaricia el changuito que torna en pájaro. ¿Por qué? Debajo de los antifaces se han ido ulcerando las quimeras. Ya nadie se osa el dislate de estrujar el viento. Seguimos ahora con J.L. Andrade, también desde Buenos Aires. Él nació en La Plata, Argentina, en 1974, creció en la ciudad de Azul, también vivió en Mar del Plata y le fueron editados varios libros, entre otros Los metales terrestres, 2014, Años Luz, editora, El psicólogo de Dios, versión ampliada, 2018, Sombra de dos colores, 2018, editorial Buenos Aires Poetry, Cuervo Negro, Cuervo Blanco, 2020, Años Luz, editora. Todo Ojo Tiempo, 2023, ediciones del Callejón, entre otros. Muchas gracias. Razón badajo. Aquí me sopla los huesos y se parece a una jugada de dados existir, rodar por las edades hecho de calambre y de gozo, tejido umbilical que se desprende y deja la tristeza fluvial de la materia. Que somos llovidos y amargos, frutos que se balancean con un ritmo ajeno, con un viento que les sopla de modo esférico para darnos la falsa transmutación del vuelo, sol que cae mordido en su talón de sombra, espiral, cuya violencia subraya la caída mortal contra las cosas. Algo me sopla y me levanta y admito las murmuraciones del mundo en la íntima médula. Doy una música oracular por la que siento el color de la paciencia y su transparente inutilidad. A mí mismo, a un paisaje de cigarras todavía dormido. Desciendo como un animal llamado por sus huesos, por las embestidas del celo, con sus olas de bramidos, con la sangre frenética, ruidosa, unfálica. Y curioso el cuarzo transparente del misterio, donde la única señal es trasponer hacia adelante los espejos, incluir un diapasón bajo la lengua, corazón badajo, para ir llamando a las aves y a las semillas, al día y la noche, al futuro que llega por la espalda con el fervor del enemigo, llamar, sí, al árbol,
a la rama, al leño, hasta el círculo con su montón de ceniza en el centro, porque ¿quién permite que atraviesen los campos las músicas del alba, sino esa sólida unidad hecha de piezas que se amparan violentamente? Desde la provincia de Tucumán, en Argentina, nos acompaña Candelaria Rojas Paz. Ella nació en Tucumán en 1977, es licenciada en Artes, maestra de plástica y profesora de expresión corporal. Desarrolla actividades socioculturales, literarias y artísticas en diversos ámbitos educativos y terapéuticos. Su obra poética fue publicada en diversas antologías de reconocidas editoriales. Ha merecido más de 30 distinciones en premios nacionales y provinciales. Presenta su libro La Gota, Ediciones Último Reino, en el 2015 en la Feria Internacional del Libro de Buenos Aires. Su trabajo pedagógico mereció mención especial en el concurso federal Viva Lectura 2014. Su último libro, Carne de Flores, fue seleccionado por el ente cultural de su provincia para publicarse en el Fondo Editorial Aconquija. Algunas de sus obras fueron musicalizadas por reconocidos compositores del país. Participa del Festival Poesía en la Escuela como coordinadora en Tucumán. Cree en la palabra y la poesía como herramienta fundamental de superación personal y comunitaria. Bienvenida, Cande. Conmemoración a mi difunto yo. No puedo elegir lo que olvido y es un azar lo que recuerdo. Está prohibido nadar en mi habitación cuando lloro con el contorno deshilachado de mi memoria. Siempre tuve un ruedo suelto tirándose al precipicio de mis tobillos, que ya perdieron el camino transitado. La fisonomía de mi risa es un alma en pena este día de los muertos. El tiempo es una tijera de adioses, creando guirnaldas sobre el aire. Una cura sin diagnóstico, costras sin heridas, solo una espina dorsal retiene el sabor del pan que alguien ha ofrendado. Es que ya ni siquiera quedó la vela, ella solita se comió la sombra de su cuerpo. Desaparecer dignamente repasando lo cotidiano, con la magia moribunda. Nos crece la parca desde adentro, más allá de cualquier credo. Segundo tras segundo, morimos con células mínimas de piel que se nos desprende y en cada cabello que se nos cae sin darnos cuenta. Fallecemos sobre la almohada, sueño tras sueño. Hubiera preferido celebrar cada nacimiento en pretérito perfecto, una simple celebración al más acá. Si me olvidé de vos y de mí, ya estábamos falleciendo. Quiero retomar sin fecha exacta, no saber de amores perdidos ni de dolores reencontrados. Volver, hasta olvidar nuestros nombres como un perro sordo y ciego. No podrán dejarnos a oscuras. La decadencia del paisaje de lo humano en crisis constante, con todo lo que somos, con la pesadez de la arena en los pies del río muerto. La madre que me ha parido bajo el horóscopo de la vendimia ha regresado a darme sus lunas con su mirada envejecida. Una uva cae, suena, gota morada que se repite sobre la tierra y nuestra historia. Sé divino en conjunción ancestral. Solo piel curtida y cemento atragantado de nosotros. Combatimos bestias grises hambrientas de lo verde. Hombres y mujeres marchan sin saber que ciertas balas los esperan para arrancar el iris de la inocencia. Morir en el intento del sumo, de pie y a pata pila, la sangre entreverada. Negra sombra de profunda huella y en las venas el vino embriagando los caminos que soñamos. Nacer de nuevo en la célula del alcohol, fermentándonos la valentía. Quiero embriagarme de este país, brindar por lo que vendrá desde los hijos. Brindaremos el amor con los callos abiertos. Arderá la noche ante lo injusto, una chispa en el poema o en el canto
Creará la llama más guerrera que cuidará el viñedo en las noches heladas. No podrán dejarnos a oscuras. Brindaremos bajo la luz de la luna con un brindis victorioso en el amanecer de esta certeza. También tenemos el gusto de que nos acompañe en este bloque de Argentina el reconocido poeta Luis Benítez. Él nació en Buenos Aires en 1956. Su obra fue galardonada en Argentina, China, Francia, Italia y México. Es considerada una de las voces más destacadas de la poesía argentina contemporánea y referente de la poesía latinoamericana actual. Sus 45 títulos de poesía, ensayo y narrativa fueron publicados en Argentina, Chile, España, Estados Unidos, Francia, Inglaterra, Italia, México, Rumania, Suecia, Venezuela y Uruguay. En 2023, la cineasta argentina Ileana Gómez filmó Luis Benítez y el mundo de la poesía, un biopic premiado en festivales cinematográficos de Dubái, Estados Unidos, España, Francia, India, Italia, Macedonia, Reino Unido, Singapur, Sri Lanka, Sudáfrica y Turquía como mejor largometraje documental. Último poemario publicado, La vida entera, una antología, Pro Latina Press, Nueva York, 2023. Muchas gracias, Luis. De mi antología poética La vida entera, el poema Después de las palabras. Y ahora te devuelvo, te exhalo. Entre mundos contrarios siempre estarás perdido. Doblemente exiliada, criatura del sueño, entre aquí y allí, donde estás parada. Serás mi huérfano en un mundo de emblemas y te perseguirán la espada, el gancho y la fría risotada. Solo tú sabrás dónde queda Ítaca. Serás mi huérfano en un mundo de emblemas, pero sabrás ¿qué mástiles sostienen esas lágrimas? Conversaciones, teléfonos y rostros serán tu escarnio, 2 días tus verdugos, pero a ti te hará llorar una palabra. No volveremos a vernos nunca y nos veremos siempre. Esta sola ironía hará que todo exista y se contemple, pero serás sagrado. Ítaca no se olvida de lo que arroja el mar. Sabrás que en cada cosa y hombre hay una porción de tu isla. Te asomarás a ella para verte desnudo, solitario, repleto de tu alma, intacto. Tu isla será cualquier cosa, un fragmento de pan peculiar, la insólita confirmación de esta noticia grave. Tu isla será cualquier hombre, pero será casi siempre una puerta cerrada. Ítaca no se olvida de lo que arroja al mar. Y así sabrás que Ítaca no existe y que no existe el mar. Las 2 caras de una moneda caerán sobre tu mano. Serás sagrado, y algún día solo yo tengo tu palabra. Algún día todo será plenitud. Ítaca inundará el mar. María Paula Alzugaray nos acompaña desde la provincia de Santa Fe. Ella nació en 1974 en Rosario, donde vive actualmente. Es poeta, licenciada en letras, correctora y editora. Publicó Frivolidad en 2019, Todo llegó por sí solo, 2017, Estampados, que son haikus, en 2014 y Lo albergado, Poesía, en 2008. En 2002 recibió el primer premio en el concurso de poesía de la Universidad Nacional de Rosario, coordinó el área literaria desde la Casa de la Poesía, de la Secretaría de Cultura y Educación de la Municipalidad de Rosario, desde donde dirigió la revista literaria Boga. Ha participado en encuentros internacionales de poesía como Soberanía Cepontes en Brasil, Radical Magnetic de Poetes en Barcelona en 2024, Dimensión Poética en Perú, La Piedra
Feliz en Valparaíso, Chile, y Festival Internacional de Poesía de Rosario, entre otros. Muy bienvenida, María Paula. Conceptual. Lo que existe nuestro en otros, ¿qué lugar ocupa? ¿En qué proceso fecundante se hace el traspaso? ¿A través del soplo de lo maravilloso? ¿De una imagen vulgar? ¿Se ramifican cosas nuestras y se amarran a otros? Yo dormía, estaba en mi casa en silencio durmiendo, pero había frases, gestos, mi voz anidando que vivía en otros. Esos ladrillos, esas ramas pasadizos nos enlazan. Es su construcción el afecto, el tiempo, el odio. Lo que existe nuestro en otros, como recursos de lo efímero, ocupa lugares definidos que los germina. Otium cum dignitate, ocio con dignidad. Si hubiera curiosidad por lo escondido, coger el aire por la ventanilla, codicia de asimilarnos en la naturaleza, pero tenemos temor a la ingenuidad, a los escuálidos territorios por conquistar. Usurpemos la fiesta de una hora vacía, hagamos nuevos amigos, como compensación de lo perdido. No nos vistamos de solos, con carácter contemporáneo. Desvanezcamos sobre el desperdicio de un reflejo, a beber el sueño, en sus retóricas interrogantes, en su derecho a la risa. Demos la perspectiva de lo que anhelamos ya. Feliz Día Internacional de la Poesía a todo el universo. Presentamos a Rubén Melero, nacido en la provincia de Corrientes, igual que yo. Rubén nació en Goya, Corrientes, Argentina, el 7 de marzo de 1962. En 1978 publicó Poemario Adolescente, en 1988 Sobre la piel del río, en 2013 La baba del caracol, en 2015 Árbol de las palabras, 2017 Ciudad intervenida, 2019 Reflejos, libro digital con videos musicales con letras propias, a los que también se puede acceder desde el canal de YouTube de él, Rubén Melero, Poemas y Canciones. En 2022 publicó Cómo seré después del fuego. Recibió varios premios y fue incluido en numerosas antologías. Muchísimas gracias a todos por participar. Las palabras no pueden apagar el fuego, ni salvar el monte. Parece que no pueden ganarle la batalla al Dios dinero todopoderoso. Pero hay una fuerza que nos mueve y hace que nos broten las palabras como gotas de lluvia, como árboles, como nidos de pájaros, como niños que sueñan. Este es nuestro modo de luchar, nuestra esperanza puesta en las palabras, esos sonidos que cambiarán el mundo. Adán. Dios me ha llamado y acá estoy, dispuesto a andar el libro de la vida. Escribiré el amor, seré desobediente por mi culpa, por mi propia culpa. Arderán las montañas y las selvas, se pudrirán los lagos y los mares. Volveré por el río del silencio, regresarán las letras de mi nombre. De nuevo tejeré con las palabras, el amor y el verdor renacerán. Huellas. Vuelvo al lugar del que nunca partí. Un niño inventa mundos mientras espera al hombre que retorna
con la fuerza del mar en el abrazo. Mi madre ríe, el viajero se asoma, suele llegar con hambre, trae sal en la piel, en sus ojos brillan las luces del camino. El niño juega con papeles, dibuja letras que serán poemas, escribe cosas que serán recuerdos. El río lo atraviesa, pasa ante sus ojos. El deseo es un pájaro que interroga, ¿te detendrás al fin o partirás de nuevo? El agua trae imágenes que quisiera pescar, pero siguen de largo. Me parece que es tarde, dice el niño, mientras el humo crea lejanías y un cardumen de voces lo adormece. No recuerdo el camino, lo llevo de la mano, nos guía el resplandor de las palabras. Muchas gracias. Seguimos en la celebración del Día Mundial de la Poesía con esta transmisión ininterrumpida de 24 horas y ahora presentando un bloque de poetas uruguayos que tuvieron la diferencia de sumarse a este aporte que a su vez hace la Fundación Cultural Esteros desde Uruguay. Presentamos en primer término a Blanca Emi. Ella nació en Montevideo, Uruguay. Las obras unitarias publicadas son Cuerpo a Tierra, de 1989, que fue destacada en un concurso nacional. Luego Algo de Arado, Mucho de Manzana, en 1994, Tachos de Cobra, en Cuba, en 1999, Equilibrios del Bosque, editorial Civiles y Letrados, Montevideo, 2006, que fue segundo premio Poesía Inédita del Ministerio de Educación y Cultura. Cuenco, que es del 2019 y fue editado aquí en Montevideo. La Melodía del Colibrí, que tuve el gusto de presentar el año pasado, editorial Yaburú, Montevideo 2024. Otras obras a destacar, fue participante en distintos talleres de poesía y publicaciones colectivas del género, mencionada e invitada por diversos eventos poéticos nacionales e internacionales, México, Costa Rica, Cuba, Chile, Argentina, España y Uruguay, por supuesto. También es narradora y dramaturga. Bienvenida, querida Blanca. Para Alejandra Pizarnik. Camina cabizbaja por les Champs-Élysées. Busca esas flores que sus manos pequeñas deshacían, o un barco que la lleve a donde ella y el mar puedan ser posibles. Sus cabellos oscuros caen sobre la frente, son muros ciertos para la soledad. Busca y no encuentra ese sol mezquino, ese hueco negro y seguro a donde su corazón late al ritmo del delirio, y a donde el amor tiene su última palabra, la que nadie escucha. No la pronuncia. Calla, porque esa palabra está colmada de espadas, de heridas que nadie sana, de miradas que evitan el peso de su dolor. Ellos no te ven, se empeñan en no verte, Alejandra. Solo perciben tus huellas, tus ganas locas de apostar al amor y el metálico llamar de las campanas. Sigue buscando, Alejandra, ese hueco oscuro será cobijo de esas potentes semillas tuyas, de esos porfiados y encendidos versos que serán tu mejor desagravio. Deja el bosque hablar del equilibrio. Calla, no trates de acercar el horizonte, ya vendrá. Solo bésame, secreto modo de habitar el agua, sobre mi boca lluvia de sal. Crimen perfecto. Si se pudiera, a raíz de un error del gatillo desandar el crimen, volver al revólver la bala y al estuche el revólver, conservando los restos de pólvora en la mano. La verdad se nos va desnudando. Es la fascinación. Su cuerpo, ¿tiene formas de mujer o de cebolla?
Compartían las arrugas del martel, las pantuflas del domingo, la sana costumbre de los objetos. Habrá que hacer leña el árbol para encender el fuego. Hace años que me intuyo las manos, el corazón despierto. Digo mi nombre para saberme con mínima certeza. El hombre arrancó un ala al pájaro, se la colgó en su hombro para empatar el vuelo. Cada gota se resume en un mínimo tiempo dibujado en un temblor de alas. Apenas leve el asombro, late acelerado el corazón. Es solo vuelo, presencia que se agita en arcoíris como pequeños fantasmas entre el ayer y el mañana. Se derrama la miel sobre el instante cuando amas la tierna melodía del colibrí. El amor es un paro de manos y así mirar correctamente el mundo. Seguimos ahora con Graciela Esteves Rivero. Ella es poeta y narradora uruguaya, nacida en Montevideo. En narrativa, en 2011 y 2013 obtuvo el primer premio en el concurso Cuentos del Taller, otorgado por la Fundación Lolita Rubial. En 2007 es premiada en el concurso Ignacio Nacho Suárez y editada en Poesía Reunida. En 2020 obtiene el segundo premio con Poemia, Crepitaciones del Silencio, en el concurso Palabras para Idea Vilariño y Mario Benedetti. Algunos de sus libros son Cavar, Refundaciones de la Duda, de Letreo Editorial, Mención en Ópera Prima, en Poesía, del Ministerio de Educación y Cultura, 2023, y luego en 2024 publicó Acuareza, un hermoso libro editado aquí por Yauru Ediciones. Muy bienvenida, Graciela. Hola, muchas gracias por la invitación. Voy a compartir 2 poemas del libro Acuareza. Indicios. Me deslizo diáfana, entro al agua como un filo, atravieso su piel y prosigo en brazos que confluyen. En cada brazada algo cierto se escabulle en mi cuerpo. Llego al límite, giro, me enrosco, tomo impulso, los ojos migratorios, la boca en barca, el cabello abierto en algas. Tan lejos la orilla, ya no importa a dónde. Por dentro el mar trasta indicios. Retengo el aire, lo suelto, ofrendo perlas, me ofrendo, piel a poro abierto. El mar entra en mí, algo se abre a la altura del cuello. En escamas ya no recuerdo las huellas del aire. La superficie me es ajena. En el agua zarzales y espumas, algas y estrellas blancas. Al otro lado la tormenta se aleja entre azules dromedarios. Una flor emerge desnuda y es toda pulpa azul y planicie. Circular el tiempo repite movimientos. Tornasola, antigua lengua acuaria. Cóncavo el sueño y las brancas rosas, recién paridas. Anfibia. A veces no sé si decir clepsidra, útero o cántaro. ¿Y si todo es nada? La noche a paso insomne posa a un leve escalofrío, ni por un momento el pensamiento se retrae, un pasadizo entre ramales y vértebras. ¿Y si me quedo en la espesura? Hay un pájaro amarillo y un sonido blanco, no en la noche no, la noche es tremendamente negra y azafrán la penumbra avisora el trazo entre los ojos de los pábilos, vislumbra la piel anfibia, sigilosa, ojos bríos, desvela la llovizna, pretiles y portazos, calles frías, sin rumbo. La semilla de la sombra y de la duda, a veces látigo impar, el relámpago resquebraja el aire, presagio y al final el bramido sobre el agua. Un temblor cierra los ojos y entonces el aroma a tierra húmeda leuda
la emanación de lo sagrado. Y en la mañana, de pronto, ese grito, la luz. ¿De qué está hecho el tiempo? ¿De qué está hecho el tiempo? Seguimos con otro poeta joven de Uruguay, Javier Echevarren, que nació en Montevideo, es licenciado en Ciencias de la Comunicación. En su país, Uruguay, publicó 5 libros de poesía: Desidia, Fábula de un hombre desconsolado, segundo lugar en los Premios Nacionales de Literatura 2016, Ruidosa Luz, que tuvo una mención en los Premios Nacionales de Literatura del 2018, Cuerpo Roto en 4 puntos cardinales, mención en los Premios Nacionales de Literatura 2020 y Un viento sosegado. Algunos de sus textos fueron publicados en diversas revistas nacionales e internacionales, solo por citar algunas: Letra Nueva, Palabras Errantes, Colorado Review, American Literary Review, entre otras. El exterior fue incluido en las antologías colectivas Mi USA, Perú, América Invertida, una antología joven de poetas uruguayos en Estados Unidos, Nueva Poesía y Narrativa Hispanoamericana del siglo XXI en España, y en su país, Uruguachas Poéticas en Uruguay y Confiado a un amplio aire, que también fue traducido al inglés. En Perú publicó la plaquette Ruidosa Luz y la antología Palabras y Nada Más a través del programa Lima Lee. En Estados Unidos fue traducido también y editado en ese país. Muchísimas gracias. Voy a leer una saga de sonetos titulada Los Poetas, dedicada a Washington Benavides y Walter Ortiz y Ayala. 1. Aquí los poetas no son felices, cotejado el promedio ciudadano, pero entonan mejor el castellano y mudan en versos sus cicatrices. Exploran sin temor todos sus grises y su desidia van publicitando. El riesgo son aquellos contemplando, fascinados a sus propias narices. Pero si bien tienen a la tristeza como oscura luz de sus escritorios, distingamos poetas de falsarios. El poema es un acto de belleza. Quejarse o sollozar con auditorios nunca fueron géneros literarios. 2. Aquí los poetas beben, confieso, con nutrido exceso y conciencia escasa. Cada amanecer es una amenaza. Nunca saben si llegarán ilesos. Seguro vendrán más tragos que besos a sus bocas profundas y delgadas. Su profesión siempre fue mal pagada. Solo beber les hace ganar peso. Pero no te vuelve bardo una curda. El arte no es un líquido bebible. Necesita disciplina y coraje. No propaguen esa creencia absurda. Ellos no son borrachos, son sensibles. Viven embriagados por el lenguaje. 3. Aquí los poetas tienen un lema. Suelen jactarse de ser solitarios. Quizás se sienten extraordinarios, sosteniendo esa impostura blasfema. Nunca titubean ante el dilema, entre un verso y el instinto gregario, aún entre el amor y el abecedario. Ellos solo son fieles al poema. Pero no es suficiente su murmullo. Un texto está trunco, es puro ruido, si el contexto no acaba su labor. Que no sea vanidad el orgullo. El continente no es el contenido. El sentido es una obra del lector.
Bueno, seguimos en esta transmisión ininterrumpida de 24 horas por el Día Mundial de la Poesía. Vamos a presentar ahora a Martín Palacio Gamboa. Él también es uruguayo, nació en 1977. Es músico, traductor, periodista cultural, poeta y docente. Nació en Montevideo, aunque se crió en San Gregorio de Polanco, Tacuarembó, y en la ciudad fronteriza de Tui. Sus discos se encuentran disponibles para escucha y descarga gratuita. Organizó selecciones críticas de poesía contemporánea brasileña, así como uruguaya, para la colección de Todos los Mares. También realizó la antología de la obra édita del payador anarquista Carlos Molina. Incursionó en el ensayo y la narrativa. Su obra poética se distingue por un constante experimentalismo en diálogo con las vanguardias de la segunda mitad del siglo XX, los clásicos españoles y el canto popular. Gracias, Martín, por participar. Ni bien dimos la espalda, el canto de la sirena se hizo más agudo. Fue el regreso del insomnio, su pandemia de nieve en la mejilla de quien no había visto más que 15 círculos de piedra blanca sobre piedra negra. Primero fueron los sauces, después las galerías, la intemperie de sus duendes más inciertos. Algo salpica los ladrillos del murallón de enfrente. En ese momento, nadie va a encender las lámparas, nadie va a poner el dial a un volumen razonable. Ninguna cámara registrará el descenso de los claveles para cuando pasen los camiones. En los bolsillos no hay nada. Las piernas entumecidas esquivan adoquines. La tos reseca irrumpe entre las calles y los kioscos, como pidiendo perdón por el aire que le sobra. Saquémonos, pequeños saltamontes, la bandana que aquí no llegan los gases ni las balas de goma, ni las balas. Lejos, de mí ser budista o ecuánime de los dharmas y los karmas, pero en aras del infierno que conduzca a algo mejor este páramo de vigas, me urge, queda preguntarse cuándo el fin del arte o de la historia, da igual, si en este sótano se siente el olor de los neumáticos, atrincheramientos, liceos ocupados, criminalizaciones hasta de lo que escribe en la pared la tribu de mi calle. Es el deseo, pequeños saltamontes, nuestro ekangetno que nos pone al borde del abismo la experiencia de estar vacíos, aunque es bueno recordar que sin espacio vacío el movimiento es imposible. Esta luz mortecina que asola las claraboyas de las casas por los barrios Sur y Palermo desdobla esa otredad de bucle, infinito, de círculo negado a todo acontecer. Solo el jadeo de quien siente el tanque vaciándose cuando el afuera no es más que cesio o rubidio. No falta quien nos niegue lo de las naves en llamas más allá de Orión, el brillo de los rayos en la oscuridad cerca de las puertas de Tannhauser. Pero acá no hay círculo, aunque sí las mismas guerras, los mismos hombres, las mismas sectas que el viejo León Felipe hurgó entre la falta y el exceso. Ven, tenemos bajo el pie todos los charcos, todo el desastre, es decir, todos los astros al margen de los cálculos. Violencia no es mentir. Violencia es no aceptar nuestra violencia, nuestro trago de queroseno y cardo. Este paisaje, esta luz nos pertenece. Seguimos ahora con una poeta del interior de Uruguay, Regina Ramos. Ella nació en San José de Mayo, Uruguay, en 1992. Es poeta y profesora de literatura. Sus 3 libros éditos obtuvieron reconocimiento en premios nacionales de literatura. 23 veces Out,
del 2017 recibió el ópera prima en los Premios Nacionales de Literatura. Señuelo, editado por La Coqueta en 2020, obtuvo primera mención en los Premios Nacionales de Literatura 2021, y Gastronomía de Olvido, editorial Pez en el Hielo 2022, obtuvo el incentivo a la edición del llamado Amanda del Instituto Nacional de Letras. Integra diversas antologías nacionales e internacionales de poesía contemporánea. Ha conformado diferentes talleres, ciclos, festivales, recitales, performance y participaciones en las que difunde la poesía en sus diferentes manifestaciones y soportes. Gracias por tu participación. Me escribieron en la mano lo que necesitaba. 3 líneas de un triángulo abierto. Abiertas las caderas pronunciando el gusto de otro. Tenemos al otro rígido en un nombre que aprendimos a llevarlo a la boca o evoca esa noche con el nombre impronunciable o cuando se juega el serio con un vaso huellado. Me escribí en la mano la receta o lo necesario de esa noche, como de casi todas las noches en que quedo sola con mi nombre y no prendí la luz. Cociné con lo que tuve a mano algo para consolarme. Presento ahora y doy la bienvenida a otro poeta del interior de Uruguay, Leo de León. Leo nació en Minas en 1983, es profesor de literatura y miembro correspondiente de la Academia Nacional de Letras. Ha colaborado en las páginas culturales de Brecha, Caras y Caretas y El País, que son medios de comunicación nacionales. En narrativa publicó Novela Luna, 2010, La vida intrusa, 2018-2021, Me acuerdo, 2021, La vida enferma, 2023, que fue finalista del concurso internacional de novela La bestia equilátera, y Apuntes de retina del 2024 en coautoría con Miguel Avero. En poesía es autor de Confirmación del aliento, 2012, Otra piedra de sol, 2015, El hacha del bufón, 2017, El bardo bifronte, 2019, El santo horror, entre otros títulos. Obtuvo el Gran Premio Narradores de la Banda Oriental, el Neruda, para jóvenes poetas, el de la Casa de los Escritores, el Ariel, el Ediciones del Demiurgo y el Nacional de Literatura del Ministerio de Educación y Cultura de Uruguay. Bienvenido. Hola amigos, voy a leer 3 sonetos. Me presento así. Busqué un Leonardo al borde de la nada. Perdí un Leonardo en casa y no lo velo. Leonardo huelo enfermo en el pañuelo. De otro Leonardo esquivo la mirada. Despido a mi Leonardo de llegada, y si Leonardo es calmo, lo revelo. Se va Leonardo iluso del señuelo, y trama con Leonardo su emboscada. Tanto Leonardo escribo y he leído, que sin querer Leonardo almuerzo y ceno, mato a Leonardo y de Leonardo lleno, al león de Leonardo en su apellido. ¿Y qué Leonardo del mundo? Tan Leonardo que a veces, se lo he dicho, me acobardo. Otro titulado Cafetería. Cadáver con permiso, un hombre agita la mano, otro cadáver lo saluda. Cadáveres esperan en la muda luz roja del semáforo. Dormita, un viejo cadavérico en la cita puntual del mismo banco, como un Buda, un cadáver de niña que estornuda lo arranca del sopor. Salud, mijita. Y el verde con sus largas procesiones, sepelios de café en la galería, sonrisas de rigor, bella ironía, rigor mortis de invierno en los salones. Una moza se acerca casi muerta, la cuenta, por favor, la puerta abierta. Para terminar, peleando codo a codo con la casa, al ángel del horror estoy llamando, y el labio tembloroso va tallando
adiós en cada sorbo de la taza. Oh muerte tan a tiempo, ¿qué retrasa tu golpe? Pienso y rezo, ¿cuándo será no ser? Oh muerte, estoy cortando tan solo el hilo suelto de mi gasa. Si miro el sol se ovilla en tu caverna, celebro ayer y un hoy que lo apuñala. De cuarto en cuarto siempre la antesala del último descanso, pero eterna. ¿Qué puerta ciega cierra el incesante pasillo? ¿Dónde es quieto lo inquietante? Hola, soy Gustavo Cacartigas, chileno, escritor, poeta, hombre de teatro. Y hoy quiero sumarme en este festival al Día Mundial de la Poesía, organizado por el poeta Rey Berroa y el Teatro de la Luna. Si lo hubiera sabido, invitación. Te invito a cantar conmigo. Lo sé, el verso se supone cura, alivia el alma, supera el dolor, pero hay veces en que el verso se desangra, sufre, tiempos en que la infamia es tan grande que lo alcanza y el poeta no puede callar. No es él quien se desangra, es la humanidad. Te invito a curar las heridas. Sube a cantar conmigo, hermano. Préstame tu canto y tu pluma. Déjame escuchar tus gritos de auxilio, aquellos que no escuché en su tiempo. Déjame vivir contigo esos días de gritos en el alma, de sueños desgarrados, de cobardías escurriéndose entre las heridas. Días en que se conoce que el horror no tiene límites. Peor aún, que el horror no tiene fin, puesto que el horror, cual fiera salvaje, anida en nosotros, presto para saltar nuevamente sobre su presa. Os lo ruego, liberen mis palabras, venid a hablar por mi boca muerta, por mi verso rompiendo las cortinas del silencio, esas que corremos para poder dormir e impedir que el horror pueble nuestros sueños. Llamo a que los muertos se levanten de sus tumbas, que salgan del fondo del mar, de los socavones de las abandonadas minas. Llamo a que la risa de los niños, ahogadas por las bombas, salgan a correr por mis versos. Llamo a que las miradas perdidas en las prisiones encuentren una ventana de salida. Llamo a que los poemas se deslicen entre los barrotes y corran libres a tus brazos. Llamo a que el silencio me hable para entregártelo antes de que nuevamente mudezca. A mi corazón y a mi pluma les pido que resistan a la muerte hasta que el último lamento ponga un punto final. A ti, lector, te pido no te defiendas. Esta historia no te ataca, te suplica. Y si alguna vez
callaste ante el horror, hoy levanta tu verso y añádelo a la página en blanco, aquella que está aún por escribirse. De mi poemario confieso que escribo la palabra malgastada. La palabra no sirve si no es para romper la regla, para escapar de las ánforas, para escapar del pergamino, para escapar de las prisiones y revelar sus secretos. La palabra no sirve si no es para cambiar el mundo, o al menos intentarlo. Gracias. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Sixto Cabrera González, poeta nahuablante. En esta ocasión voy a leer el poema Panolistli, que en español es Travesía. Esto para el Festival del Día Mundial de la Poesía 2025. Poema que obtuvo mención especial en la 30ª emisión del Premio Mundial de Poesía Nocide en Reggio Calabria, Italia. Panolistli. Piltontli moyolco cortinemi iwan nemichtakatsi. Tlampatonatio o pizzahuaque. Kemi atzoncali. Mayantinemi iwan iikxipan. Iktlatlaixtli panotinemi matlalcueyotl. Amo kimati tlacuilos ipan iyolo. San kimati tecolchihuas. Iwan quehquemanti. Huitztoca. Iwan xochiarrojas kiololoa. Cuitlapan cocoltihuitz ika yolilistli. Kiwalika se cuahtlanapalol. Se xochinapalolistli. Sekimeh tlakilotl. Sekimeh temictih pampa tlanemakoyan kimayitos. Mocuepa. Tlehcotihuitz sanauacatlajapan. Iwan kikuitlapan mama. Intliconexio, ikniwan yomique. Travesía. El joven camina triste y en silencio. Recorre bajo el sol veredas que semejan la cabellera de agua. Deambula hambriento y descalzo por las laderas de Matlalcueyotl. No sabe escribir en la tabla de su alma. Solo sabe de hornos de carbón y a veces planta cardos que cosecha rosas. Trae en su espalda cicatrices de la vida, un manojo de leña, un ramillete de flores, unas frutas, unos sueños para venderlos en la plaza. De regreso, trepa la sierra por Aguacatlajapan y lleva en su espalda las cenizas de sus muertos. Soy Patricia Trigueros y este primer poema se llama Recuerdo el sudor de la grama. Me pica la piel, me sacudo sin pensar. Hay sensaciones de las que no me puedo escapar. Mi piel se irrita después de mucho tiempo en el pasto, las piernas rojas, las rodillas rojas. Es lo que pasa cada vez que me meto a la piscina con cloro, excepto que esta vez no hay piscina. Esta vez es la grama en la que giro y giro. Me revuelco en la grama y me le quedo viendo al cielo. Desde aquí las nubes mandan
y se me olvida la picazón de la piel. No recuerdo cómo es el mundo de pie. Se seca la tierra que se queda en mis uñas. La piel combina con mis mejillas chapudas. Quiero guardar en mi gaveta la emoción de la grama, del mundo al revés. Huelo a grama y todo me sabe a tierra. Al fondo de los dientes, pedacitos de tierra. La siento en la saliva, en todo lo que toco y en todo lo que me meto a la boca. Empieza a bajar el calor. Se me quedan pegados trocitos de grama en mi piel brillante. Sudo bastante y sudo seguido, pero aún no sé nombrarlo. Aún no he aprendido la palabra hiperhidrosis. Jugar me deja sintiéndome salada. La luz del comedor no es tan cálida como el calor del jardín. Mis manos sudan y mi piel arde, me pica, brinco y salgo de la cama. Nadie me ha enseñado a sentir. Ya es de noche y no hay abrazos. El jardín nunca duerme, yo tampoco. Aquí me puedo acostar. Me recibe en vez el olor a tierra mojada y se convierte en mi perfume favorito. El olor que calma los nervios. Hay gotas sobre la grama. Qué raro. No ha llovido y aún no conozco la palabra rocío. No recuerdo qué se supone que debería estar haciendo. No sé qué hora es. No sé leer el reloj, pero he visto agujas. No sé cuál es la derecha ni cuál es la izquierda. Pero sé que la grama suda y que mi piel arde. ¿Suena mi corazón o es el pasto que respira? Sé que la grama suda y que me puedo alejar de lo vivo, acercarme a lo seco, muerto, frío. Me enamoran tanto las fogatas como el cielo desde el pasto. Me hipnotizan los fuegos y suena todo lo que llega a culminar. Las hojas secas, la madera tiesa, paja y leña, todo llega a su fin. Porque sudamos y nos encendemos, pero pasa la intensidad y baja el ardor de la piel y de mi alergia. El calor me abraza y lo que expulsamos merma. La tierra húmeda y yo calmada. Mi piel se termina secando y me pelan las manos. Me quemo, me fundo. El fuego quema madera seca, el fuego consume, el seguir vivo consume. Este siguiente poema se llama El árbol dentro. Salgo a hablar con un árbol. Es la primera vez que hablamos, pero no es primera vez que nos vemos. Él, más alto que yo indecisa siempre. Le pido que me avise cuando me tenga que ir. Quizás esta vez me quedo. Pasan 2 días y él ya no está. A mí también me toca irme, pero decido no escucharlo. Elijo otro árbol. Unos días más mientras elijo construir mi casa conmigo. Pienso en arreglar el techo, el piso, todos los cimientos que llevo en la maleta. Hay una gotera en el techo que no logré arreglar, así como el árbol que me dice que me vaya. Quizás debo irme con él, llevarme a mi techo, llevarme mis impulsos y guardar mi miedo en una cajita. Muy buenas tardes, mi nombre es Lauri Cristina García Dueñas y soy una escritora salvadoreña. De mi poemario Humana. Tengo un cuerpo
un implemento, un apego adolorido, amodorrado, un peso amplio que desea seguir moviéndose a pesar del dolor, una cueva de carne y sangre, antes dúctil y líquida, ahora estancada y profusa. Tengo una cadera que arde, que desea, que un día se ensanchó para dar vida, descosiendo a la muerte. Unos pechos pequeños en medio de la montaña. Tengo los restos de 2 partos en forma de costura. Tengo un cuerpo, una fortaleza, un animal, una herida, dispuesta a defenderse y aullar un no me toques, no te acerques. Un cuerpo que todo y nada puede. Un cuerpo que nace y envejece. Tengo un cuerpo grande al que le cuesta moverse, al que le duele moverse. Un lamento de silencio de años, un trauma hecho de traumas, una angustia, cientos de insomnios, delirios, alucinaciones, ideas, miles de palabras que acompañan ese silencio. Tengo un cuerpo mío, finito, falible, lleno de interrogaciones. Una niña al fondo que sale de la cueva y danza. La madeja de la vida. La madeja de la vida, el desorden del amor, los sexos estremeciéndose, el pensamiento incómodo, el cuerpo que duele. El regalo. El regalo es levantarse no queriéndose levantar, abrazar a la hija para recargarse, decir anclaje, potencia, a ellas las amo a mi manera. Ambrosía, encanto salir de casa para ser mujer, no solo madre. Ir a la playa, caminar en la arena, rezar por estos pies, oír frases dichas en los amados. Dije, levantarse de la cama, ser rama, esqueleto, corazón arrebujado. Compartir el café, el pan, los quehaceres, la dicha, la angustia. A veces otros son nuestro regalo y no nos damos cuenta. Decir, hacer y no solo pensar. Tratado amoroso de plantas, animales y personas. Tus manos largas intuyo, aunque las he visto, no las he sostenido el suficientemente tiempo sobre mí como aves para hacerlas conocidas de alguna manera. Cuidan a las plantas y a los animales. Tal vez tus manos les dan consuelo a ellos como a mí tu sola idea o existencia en la tierra. Sos un hombre, mujer, mezcla de átomos y partículas, células procarióticas, tal vez una amalgama de antiguos y milenarios microbios que se combinaron en un tiempo remoto de peces que se volvieron reptiles y así hasta ser pelos y carne, cuerpo, estructura que mete sus manos en la tierra negra. Desde aquí, ensoñada en la sinapsis de mis neuronas, veo la tierra metiéndose en tus uñas. Se detiene la respiración, el recuerdo, el calidoscopio. Soy parte de esta tierra y como animal viviente estoy adentro tuyo. Soy parte de ti en un juego de sinécdoques, el todo en las partes en el todo. De tus manos no calculo exactamente su tamaño, su fuerza para agarrar una cintura, una cuchara, un cigarrillo. Al fin, todos nos hacemos al otro, ¿no es cierto? A la emergencia seminal, a la leche materna. No duermen demasiado como yo. Somos esfinges sonámbulas y cibernéticas. Hay un cansancio indecible que nos rodea, pobreza de tiempo, fluidas e insondables demandas de los demás que no podemos desenmarañar como el gato que se enreda voluntariamente en la madeja. Por eso, quizás
My Body is a Temple by Afina Pauline. I am told my body is a temple. My body does not feel like a temple. My body feels like a motel where everyone wants to pay the bare minimum to get inside me. My body feels like a trap house where thoughts like tugs comes and goes and self-depreciating thoughts enter my walls like unlicensed firearms, where low self-esteem happens to be the bullets. My body feels like a trap house where temporary compliments hiding dark intentions are pushed in my ears and snorted up my nose, and they all try to hook me. My body does not feel like a temple. I am told my body is a temple. My body does not feel like a temple. Temples don't usually have exact clones. My body feels like a house in a suburban gated community where the houses are the same from what we can see. Feels as if I am pressured to stand out, to be different, but the minute I do it, I'm insane and questioned why I can't just be the same. Areas around temples are usually quiet zones. My body does not feel like a temple. My body feels like that of a stray dog's. Because when this body roams the streets, it seems that no man can help but to yell at it. But maybe my decision to call my body a dog was unfit. It seems they become the dogs when graced with the sight of any female body, because like dogs, they remain untrained, drool, and wish to claim territory that was never even theirs to begin with. I am told my body is a temple. I have never seen a religious figure complain that a temple had to be smaller. I have never seen a temple be told that the permanent paint on its walls were to be lighter. I have never seen a temple answer to a mere mortal, much as a man. Their hands may have built it, but don't be mistaken, it was created by a God's command. I am told my body is a temple, but I have never seen a mandapa spire small to make a man more comfortable. I have never seen a temple's beauty taken away in order to be more hospitable. I am told my body is a temple. My body does not feel like a temple. It seems no one can be satisfied by simple stained dark glass. It seems I must also offer up a big fat assumption into the proper role of being quiet, pretty, and a good cleaner. I am told my body is a temple. My body does not feel like a temple. My body feels like a billboard where everybody is concerned of what appears on it, and I am reminded that no holes or ink should scar it, and I am constantly being told of how I should cover it. I don't know why a temple is being compared to my body when they can't even treat it with dignity. Maybe I am told my body is a temple because it has been formed with the blood of my ancestors, brick by brick. Or maybe I am told my body is a temple as a way to encourage me to stand tall. Or, oh wait, I think I am beginning to get it. My body is viewed as a temple, not complete until men are praising it. Hello everyone, my name is Adoptó, and I write as Soul Chat, Master the Art of Heart Speak, and these are two of my poems. The first being The Good in the Hood, the Black Poem Part 3. I don't wanna rap, write, or rhyme. I just like to speak, please. Stop. Sorry. I'm not asking your permission. You may not ask why I'm doing this. Just understand it's not because I can. Indeed, I just must. Simply can't keep hush. Trust me because I won't tell you. See, whites rights might's not right. I mean, might's wrong and overbearing. It's the prison I refuse to acknowledge. Yet they're zeroing the bullseye on more targets, and there's one on each block at every street corner. It's no longer about the down with the checkered past, the gangster retiree trying to do good, the modern-day Robin Hood of the ghetto, or even a stalwart, law-abiding citizen of society who just happens to reside or has the mind to guide and provide for those trapped on the cheap side of the city. It's no longer a matter of black lives, although we're still being popped and squeezed like acne off the earth's face. They are now destroying our neutrality, our safe havens, sacred spaces, the courts, shops, and fields, or teams, schools, and institutions. We've gone way past weed eaters at this point.
Grassroots movements can't even sprout. Anything that vaguely resembles thriving people becoming unified and organized is shot down and stabbed, or has its throat slit. Yet, it's all good in the hood, says the mouth, being fed and protected. I hope your immortal shield reigns bread forever, because the streets are fed bread, seeking to snap threads and tie up the loose ends of this rope. The worst thing about violence is resorting to it. So we need white-collar cuffs on crime, as more of the masses recognize the mastermind behind the pawns and puppets on a string, hurling impunity's tone, going for the blackbird clean sweep. It's impossible. They can't kill us all. So then it starts with me. I don't want to rap, write, or rhyme, but I will speak, because if I don't, how will we know peace? The second poem is entitled Brainchild. If all you can see is her beautiful face, her pretty smile, her long legs, thick thighs, her hips, lips, and bust line, then my brother, you've missed the big picture. See, a woman's beauty is deeper than skin, way beyond what's on the outside. Any man could bang a body, but to win her heart and soul, now that's the real prize. My love, I want you to seduce me with your intelligence and kiss me with your smart comments. Open to me, sweetheart. Let me sink in deep to find the treasures and secrets you keep in your frontal lobe's depths, embedded in your consciousness, the dark recesses where no man has ever been before, to hear your untold stories. As we share ideas, thoughts, hopes, and dreams, or conversation, moans, groans, and screams to the peak of ecstasy in playful conflict, when we agree to disagree. Still, I'm asking you to refrain from digging your fingernails into my back with all that sarcastic irony. You can bite me though, yes. Tear me to shreds if you like, as you constructively criticize. I won't mind. It's going to be fun, and I'll be no worse for wear, rather in better shape when you're done. Spread wide, my dear. Let me impregnate you with knowledge, courage, and success. For this type of lovemaking, you don't need to get undressed. Just sit and satisfy me with your wit and humor. I want to explore you deep inside. So open for me, my love, my dear. Spread wide, because I want to make love, so you're mine. Hi, my name is Kyla Gentle. I am a poet, author, and all-around art enthusiast from Belize City, and this poem is entitled A Poet's Love. A Poet's Love. My love isn't an award-winning picture or a sonnet penned by Shakespeare. I won't try to compare thee to a summer's day, because I just might stutter, or worse, forget the words. My love is awkward in all the wrong ways, inarticulate and off-putting at first, oozing as much charisma as a rock, dripping with self-doubt and anxiety and intrusive thoughts, whispering, "Who would ever want you?" My love is a formerly caged bird, still learning how to fly without fear of falling. A flower that didn't start blooming until late spring. The friend that showed up to the party at 10:15. It started at 7, by the way. My love is also intense, bursting at the seams with the levels of passion that only a poet could possess. And yes, a little hyperfixation too, because my love has this longtime friend called depression, and together they both relentlessly long for days that end in warm hugs and tender kisses. My love is a dream in technicolor. It is, I made your favorite food, even though cooking for people terrifies me, because someone once told me my recipe could use a bit more salt.
I secretly made a list of all your favorite stuff in my notes app because I can be pretty forgetful sometimes. It's laughing till we're breathless. It's lying together, limbs intertwined and covered in sweat. It's knowing that there are 1,000 different ways to be intimate long before the clothes hit the floor. My love is an open door, raw and vulnerable and scared. We'll take a shower together and then maybe braid each other's hair, even though sometimes I still fear that my lovers will recoil at the sight of this body of mine. By the way, I don't know how to braid, but for love, I would beg my mother to teach me. At its core, my love is uninhibited and free. She's got her quirks and her little peculiarities, but once you're willing to peel back the layers, welcome her with arms wide open, and just let her be as awkward and intense as she's meant to be, my love is a poem inked in adoration and shamelessly put on display for the world to see. Thank you. Hi everyone, I am Mary Elizabeth from Belize and I am a writer, poet, adjunct lecturer and teacher. I'll be sharing 2 pieces and the first piece is entitled Preoccupied Mind. I can't turn off my thoughts, an endless spiral that keeps me on my toes. I need to take control. God knows there's no peace. Anxiety sweeps in so many tasks that I haven't completed. And then it clicks. My wits are no longer scripted. I remain authentically me, regardless of judgments and misconceptions, living intentionally and loving without conditions, remaining in a buoyant mood and asserting my needs. I'm stronger than those few minutes of self-sabotage. I am the shaper of my thoughts, taking charge of my life. We're all connected. Every choice a ripple effect. Karma they call it. No, the democracy of consequences. Soul searching and introspectiveness. Yeah, that's everyone's ultimate goal. Yet, few attain such realization, being too preoccupied trying to save a soul or two. We have forgotten the core of who we are. Take a deep breath. Who are you? Who are you? The second piece is entitled Belize, Our Legacy. I am the blood and sweat of our sirens, nature's wealth untold, the true land of the gods, brave, resilient, hopeful, filled with new opportunities, exploring our ashes and discovering self. I am Mother Nature's jewel, who holds the healing of the nation, my flora, reconnecting my people, the earth's origin. I am unity, calling all industrious hands, giving Belizeans purpose to rise above adversity. Together, we conquered so many challenges, celebrating lives and soaring to greatness. When Belize believe in Belize, we vibrate beyond limitations, removing all barriers. Subumbra Florio. Thriving in abundance, Belize is my soul manifesting in flesh to white, scarlet, and royal blue. Our legacy. Thank you.
Good night. My name is Rashid Palacio, and I'll be doing 2 poems. A Beautiful Smile at the Morgue and the 4th of September. A Beautiful Smile at the Morgue. Idle wren, trapped inside a glass box, fractures me as agony grips my neck in horror. A shock that stains of sanguis, a warm smile sees my scars. An unsung scream ripples through my mind like a knife, yet you stand there calm, even when greeted with death. Forsaken yet forever treasured, I've never known you, yet deja vu seduces my memories. Confused yet intrigued, I talk to the unborn to pass the time. A life never meant for its own, we gaze upon a casket meant for another. Youthful melancholy and a summertime hug, as tears bless the earth stricken with grief. Your love shall never be known to others, for you never had a chance to bloom. Idle wren, your home has become your cage. I change forever, yet only silence remains. And now I'll do my second poem, the 4th of September. Unkindness circles me as my heart expires nevermore. Her hands cold, though the sun scorches my skin. I never truly grasped the depth of your suffering, lost in the warmth of your smile. It comforts me as I slept in the blocks of fragile promise to hold you close despite how broken you were. Paralyzed, I whispered one last apology. I tried to hold myself together, but the grief eats through me. A slow, silent decay. I break. The murder picks at my soul. I search, hoping to find you. Somewhere only we know. But I know you won't be there. In dreams I cry, holding on to memories. Yet my soul remains slumberless. Your presence lingers in my mind, a whisper in a hollow space inside my chest. Words could never express the joy you brought me, nor the emptiness left behind. Cold, fractured, alone. When I join you, I pray I still see your face, not just the darkness. I just want you, nothing more. To wake is to wither, a death unworthy of my suffering. Thank you. Soy Miguel Carini, me dedico al mundo de las artes plásticas y por esta razón Rey Berroa me pidió que coordine un grupo de poesía y pintura.
Son dos disciplinas que se nutren mutuamente y por esta razón yo presento esta selección de poetas de Granada, al sur de España. Esta es una condensación de verdad y belleza lanzada al universo y espero disfruten ustedes de estas maravillas. Buenas tardes. Mirada de una joven en La Haya. Hotel en La Haya con pequeño armario. Cartel de prohibido fumar y olor perenne de tabaco en la moqueta. Igual que en los cuadros de Vermeer, una ventana por la que se cuela entre la niebla el sol como si fuera el filo de un cuchillo. En aquel tiempo, los pozos del café solo predecían bendiciones. Fue difícil amarse después por la noche. Alguien dejó las ventanas abiertas, invierno en el Mar del Norte, y no vimos las cortinas moverse. Éramos dos insectos que se dejan llevar por las antenas para sortear los montículos y la ropa. Esa noche soñé con los zapateros que veía en la pileta de niña, juntos y rojos. Por la mañana fuimos al museo. Tú me llamabas desde la misma sala en otro cuadro. Mi mirada brillante en claro oscuro, con la vanidad en la oreja de quien se sabe amada. Yo era al volverme, sin lugar a dudas, no sé si te lo dije alguna vez, la joven de la perla. Mirando un autorretrato de Gerstel y un selfie. Unas semanas después del autorretrato, el pintor se quitó la vida. Inofensivo y desnudo, su cuerpo sin espinas se erige atrevido en su soledad. Es la plaza del hombre recto que no desvía la mirada en su desafiante ausencia de quien lo mira. Los ojos tiene puestos dos ríos de aguas bravas como un delirio más allá del lienzo, en la fantasía de la muerte. El hombre de la foto, con los ojos tapados por el móvil, mira desde la altura de una pita al mar de deseo como horizonte. Se mira a sí mismo el hombre de la fotografía, sabedor bajo su pantalón escueto de la extensión que muestran todas sus formas. A quien lo mira, sin embargo, lo que más le gusta es el borde del óvalo de su cara sin rostro, las grandes orejas, como en esos retratos de los hombres antiguos, el lugar donde, acabada la feria, resuena el viento en una banderilla. Quien está mirando la foto no cumplirá su fantasía. Los amantes. Tras el primer acto de amor, nos cuenta Galeano en su Memoria del Fuego, fue la selva, el aire y la espesura cubriéndose de aromas y de frutos. Y tal era la luz que desprendían los cuerpos enlazados y tanta su hermosura en la fatiga, que el mundo pareció en aquel momento confundir a los hombres, los dioses y los astros. Los árboles. Los habíamos visto meses antes, expuestos en las salas del antiguo edificio, austeros y solemnes, con el grave decoro que requiere lo que se muestra al público. El árbol es la excusa. Entonces lo afirmaba, ya no recuerdo si el autor o el crítico, que trasciende a los lienzos y confiere valores geométricos a los espacios nuevos. Algún tiempo después, y despojados de aquella compostura del museo, en el taller los cuadros volvían a ofrecernos matices diferentes y velados sentidos.
No es el árbol en sí lo que me importa, nos comentó el pintor, sino el proceso constante de la trama y del pigmento hacia una simetría disfrazada. Ahora, sin embargo, nos parece, al contemplar a diario en nuestra casa uno de aquellos lienzos de la serie, que el plan fuera invirtiendo, por suerte del azar y la memoria, los cauces iniciales de silencio y palabra. Que desde lo que fue sin nombre, pura, muda abstracción en busca de una forma, concretara la imagen nuevamente en un bosque veraz y sucesivo. Un álamo en Castilla, un roble de Tubinga, un fresno de Busaco, reales y tangibles, como entonces, más allá del color o de la idea. Nada negro. ¿Cuántas veces el verso ha deseado parecerse al color y al mismo tiempo cuántas el lienzo o el pincel buscaron la fértil precisión de las palabras? Pero ante todo, cuántas no supo la verdad determinarse, tan leves son los límites y tanto el equilibrio entre aquello que ofrecen naturaleza y arte. Se está velando en Giverny el cadáver del anciano pintor. Tras la ventana del cuarto en que reposa el cuerpo frío, hay también un paisaje de invierno y un estanque, y el jardín que las últimas 3 décadas ha sido la obsesión de su mirada. Es 5 de diciembre. Permanecen aún sobre la superficie confusa de las aguas los 1000 matices que el color fingía, solapando el reflejo de las nubes, la sombra de los sauces y el latido casi humano de musgos y nenúfares. Y en el fondo invisible, ya impaciente, el esbozo de vida que promete una nueva estación mucho más cálida. Han abierto la puerta de la estancia en penumbras. Un hombre muy cansado se acerca al ataúd sobre el que han puesto un triste paño oscuro. Con poco contenido, sin indignación y orgullo, aquel que fuera amigo en París tantos años, retira con un gesto el manto y pide que el féretro se cubra con decoro, con un tejido vivo que recuerde, bajo cielos abiertos, las riberas del Sena, o extensos campos en el sur, sembrados de trigo y de amapolas, con aquello que da vida a los hombres y a la tierra, con sangre y clorofila, con esperanza y luz, como si fuera que el color se estuviera creando en ese instante. Claridad y color, no, nada negro para Claude Monet. Viaje al corazón. Lo dijiste ya entonces, que del viaje, cuando el tiempo se alía a la memoria, tanto valen origen y destino, la luz prevista y la rendida sombra. Y dijiste también que es imposible retener el completo itinerario que traza cualquier ruta, que un instante, que una imagen al fin es lo que queda. Y es por eso que ahora, cuando miro sobre el papel la vida fragmentada, hay mares, hay paisajes, hay rostros, hay espejos, y sé que ya no estás, empiezo a comprender que solo existe un único camino que múltiple y secreto nos conduce de forma inalterable al corazón, el que se toma a veces por impulso de un gesto, de una estampa, de un murmullo, y nos empuja entonces y ya siempre a través del misterio. Hola, soy Ramón Martínez, poeta de Fuentevaqueros. Voy a leer 5 poemas en homenaje al pintor Miguel Carini. El pintor vive en su obra. Cada pincelada es un abismo, aire que se escapa entre las manos, recuerdos que aún no se han vivido, instantes que tal vez se hayan soñado, noches en abrazos estrelladas, inviernos olvidándose en sus pasos. Cada pincelada es un abismo, abrupto de deseos que no callan, ruido plagado de colores, instinto de la piel sobre la escarcha,
nube de perfiles sin contorno y móvil luz acariciando el alba. Mujer de agua. Se desvistió serena y se hizo flor de carne y hueso. Mientras se alejaba en el horizonte, un espejo de azules la balanceaba. Entonces se hizo ola, y yo susurro, viento, brisa que la empuja a su destino. Sí, se desvistió serena y se hizo mujer de agua. El abrazo infinito, a Miguel Carini, creador de otros abrazos infinitos. El mundo son dos cuerpos enredados. El tiempo allí carece de sentido. La vida no se entiende al otro lado. Los brazos, un lenguaje apasionado. Un rumor de colores es el viento. La piel, un millar de hojas sin pasado. Los ojos ya no quieren ser de sueño. Los labios circunscriben lo besado. Las manos son dueñas de su dueño. Sí, el mundo son dos cuerpos enredados. Un abrazo infinito en un instante. Un cielo de azules estrellados. Del jardín de las voces infinitas, pastel sobre papel de Miguel Carini, el pintor comprende la naturaleza y la ama. Escucho tus voces infinitas. Te amo, naturaleza, y te comprendo. Una música desnuda compone el universo, con el susurro de la flauta que nos muestra la vida como si fuera un sueño. Yo la escucho en los ojos del niño que emerge de la boca del pez, con su pájaro enjaulado, ajeno al miedo. Una lengua nueva me asalta. Es la piel que siente la lógica de la belleza sobre el perfil del silencio. No hacen falta sonidos, cuando el latido de los girasoles nos cuenta la verdad del mundo, mientras la mujer brota de una copa convertida en agua, portando la mudez del mimo, o germina en vidas florales con su vientre sin tiempos. Entonces, la butarda en su vuelo, la golondrina ingente y la grácil mariposa con su aleteo me desvelan el lenguaje del viento. Yo te amo, naturaleza, y te comprendo. La palabra iluminada. La boca es una mancha de color que lucha inexorable con el plano. El rojo se corrige sobre el negro. Se fijan los sueños y los labios. La mano desnuda de calor, la rojez primitiva de una vida, y nace de la nada la pasión, con el brazo inaudito que palpita. Ahora el dedo sonroja la mejilla, que hiere los azules encendida. Un silencio de pinceles rasga el aire, una luna de sangre en la frente brilla. Los cabellos se matizan sobre el fondo, los ojos reflejan lo que no se olvida. El cuello es una escalera al cielo. Miguel Carini crea la maravilla. Mi nombre es José María Sánchez Aranda. Vivo en Granada, en España, y soy pintor y poeta. Me gustaría leer una serie de poemas en relación con la pintura. El primer poema se llama Tu cabeza sobre la mía y está fundamentada en una obra de mi amigo, el pintor Miguel Carini. Madre, sentía tu cabeza reposar sobre la mía, mientras los miedos se diluían y las esperanzas se agrandaban en la calle donde se posaba la gaviota. Me regalaban minutos de complicidad, mientras yo soñaba con ser un gigante que con un abrazo pudiera abarcar el mundo y traértelo a tus pies. Hoy quiero seguir siendo ese niño repleto de sueños de grandeza para no saber que el frío invierno ya llegó y que tu compañía, aunque eterna,
se ven de cara por una constelación que quiere hacernos mucho daño. Y por eso, Madre, quiero volver a sentir tu cabeza sobre la mía para saber que aún no te has ido. Este poema forma parte de mi próximo poemario, que todavía está por salir. Pero de mi poemario Presagios de Esperanza tengo una serie de obras fundamentadas en pintores españoles e internacionales, como El aguador de Sevilla, de Velázquez. Nobleza inherente en tus terrosos pigmentos, paseo su oculto código sobre el paso del tiempo. Temerosos escapan los días en jauría de lobos, para que la humildad costumbrista se alce en vuelo poderoso. Por saberse grande, trascendente, maestra de todos, bebamos del néctar de su copa, pues la vida es un fruto que viene en manos de otros. Del maravilloso Sorolla, idilio en el mar. Como la libertad de esa pincelada suelta, que se bebe la luz que anhela el agua, en las fantasías de una infinita vida por delante, esa que solo entiende del lúcido momento, que se alimenta de la jovial brisa, que es atusada por el fino calor constante, esa que atrapa la alegría de una mirada, que yace sobre el fino espejo del mar ante las caricias de un sol radiante. Sí, eso es tener alma de niño y no dejar de amarte. De Caravaggio, La vocación de San Mateo, que dice así: anclado en mi convencimiento de un sistema inmutable presto a repararse con parches aparentemente justos, ignoro las ventanas tapiadas por barreras de papel no cuestionado entre sacos de moneda, de argumentos sin razones, con cegueras asoladas, rotas, apagados luces con el brillo del resplandor de una palabra que atraviesa mi pupila para anunciarme que esa verdad ya no es mía. Del inigualable Goya, aún aprendo, ese dibujo que da una enseñanza importantísima. Hay días en los que no me basta con la finita y efímera fuerza que la biología imprimió a este cuerpo cada vez más cansado. Hay días que necesito tus palabras como caricias de esperanzas dulces de un recuerdo pasado. Hay días que la luz ilumina mis pupilas para recordarme que todavía soy un inepto, que aún me queda camino, que aún aprendo y que por ello la travesía no ha terminado. Siguiendo, tengo otro sobre el anciano de los días de William Blake, pintor y poeta, que dice: alenté presagios de esperanza sobre el lienzo de tu recuerdo, aquellos que marcaban el compás de la acción de un pictórico verso, que colmó de vida a la pasión de un sabio Dios, eterno cielo, en palabras de creación y en besos de arrepentimiento. Y por último, un poema del pintor de la amapola, Francisco Ramírez. Entre acordes que caminan inexorablemente hacia el silencio, discurren las certeras cuchillas del cálido y gélido acero. Amasan montañas marchitas en sueños de rojo pigmento, amapolas que abrazan la vida en cantos del alma al viento. Muchas gracias. Mi nombre es Pedro Enríquez. Hablo desde Granada, España. Voy a decir 2 poemas dedicados al mundo de la pintura. El primero de ellos está dedicado a Miguel Carini, un buen amigo y excelente pintor. Durante la pandemia tuvimos largas conversaciones telefónicas y en un momento dado me comenta que se había quedado sin papel donde plasmar y donde trabajar su obra. En esos momentos en que no hay tiendas ni lugares donde poder comprar ese elemento necesario, se le ocurrió la feliz idea de utilizar las cajas de cartón, las cajas de los tés y la parte que hay blanca, crear un nuevo mundo mágico
de figuras y de dibujos. Yo le dediqué este poema. La forma de las formas sin forma. La caja de galletas impoluta y salvaje, dulce de leche en las aristas del cartón alegre. Té de las 5. Un camino de azúcar y harina hasta el último bocado, la estrategia de los felinos, placeres sin horas. La última ciencia de los números en la báscula del sábado desnudo y huido del espejo. El domingo, fiesta de guardar, ilumina el vacío en una estrategia con sentido de basura, sin otra pena que las estrías de chocolate localizadas con otro nombre de vientre crecido. Ahora, la caja, sin galletas, sin forma de tesoro interno masticable, solo cartón en abandono, abierto a la cueva luminosa del blanco, desgarrada frontera del tiempo, es cuando sucede el milagro de la escucha. Decía, la forma de las formas sin forma. Nace el pájaro sin jaula, la síntesis de alas libres sin esencia de número áureo, un arco iris donde el olvido pudo establecer su dominio. Las letras, sin sonido, este misterio de la caja rota encendida, un mundo inacabable, orfebre, mago, genio de los otros mundos del sueño. Fantástica obra, la de Miguel Carini. El segundo poema que voy a decir está dedicado a José Manuel Darro. Él ha descubierto una nueva teselación pentagonal que no han llegado a descubrir los matemáticos, y es desde el arte sí lo ha conseguido. Y ha hecho una obra, ha construido una obra con título Roja Melancolía, en donde entre otras cosas se une la Alhambra con los jardines de Nueva Delhi. Lleva una cita de Italo Calvino: la melancolía es la tristeza que ha sido tomada de la luz. De ahí también su obra, esta obra Roja Melancolía, a la que yo he dedicado el poema Tesela de la luz. En la secuencia del 5, los números se suceden aleatorios, multiplicando la esencia de los lados del pentágono. En las albercas de la Alhambra, en los jardines de Delhi, la piedra y el agua conocen el lienzo del espejo infinito atrapado en el aire de la matemática invisible, de lo visible poético, del todo y sus huecos, la perfección del vacío. Una estela de hielo luminoso surca el círculo de la conciencia. Las palabras crean escalas en el cielo donde ascienden las puertas y ventanas del castillo rojo. La unidad del 3 es el origen del misterio, trisquel girando en perfecto equilibrio, espiral donde sanan las heridas, talismán de tiempo sin tiempo. Era entonces la belleza iniciática, ser niño en la forma de los cipreses, en los aleros del bambú sagrado, en el mosaico de los lirios de agua, nevando en el océano de las celosías. En el centro del instante habita la existencia infinita del segundo, el arco iris del rojo, elevándose ancla de arcilla, bordeando la vocación de las formas donde habita el alfarero eterno. Hoy, el artista con nombre de río envuelve con sus manos la melancolía de los objetos, utiliza la geometría de las formas y su vida, la unión con la tristeza tomada de la luz, la distancia de las cosas no dichas, la estructura invisible de los sentimientos, ciego, sanado en la melodía de las torres, creador del universo nuevo, tesela de lo perdido,
grito pentagonal del descubrimiento matemático, de la mística, de la observación donde mora la edad de los sueños, la exacta quietud de la hora. Gracias y un saludo muy grande para todos. Hola, soy Guillermo Busutil, escritor, Premio Nacional de Periodismo Cultural y crítico de arte. Y voy a hablar de dos pintores que me interesan muchísimo. La primera es Soledad Sevilla, una artista con un reconocimiento internacional tremendo. Ella es Premio Nacional de Artes Plásticas, medalla de oro al mérito de las bellas artes. Para ella la línea es nómada, es un movimiento en expansión, una respiración que está sujeta al equilibrio del rigor, el espacio y la imaginación. Empezó con el arte informalista, luego viró hacia la abstracción geométrica, que fue lo que le dio muchísimo reconocimiento internacional, y posteriormente se adentró en el juego de la transparencia y la levedad de la luz. Tiene series maravillosas como las Meninas de Velázquez, donde juega con esa descomposición geométrica del famoso cuadro velazqueño, buscando unas profundidades en torno a la figura deconstruida y al espacio. Y también la serie de las Alhambras, donde coge el poema de Insarrad, el poeta del Palacio Nazarita, y va creando un juego muy poético de atmósferas, de insinuaciones, donde lo que no se ve se percibe. Es el ojo del espectador el que tiene que concretar esos lugares mágicos y atmosféricos que ella crea con la transparencia, la levedad y la fugacidad de la luz. En el extremo contrario, podríamos decirlo así, de cualquier manera, de Soledad Sevilla estaría Rafael Alvarado, un pintor malagueño también con una trayectoria reconocida en España y que recientemente ha expuesto en Nueva York. Él representaría la pintura expresionista, una pintura muy cercana a la poesía de Bertolt Brecht, donde él convierte al espectador en un espectador crítico de aquello que él está denunciando con su pintura dramática, oscura, jugando con esa armonía del dibujo y los negros, los trazos tremendos y violentos, donde pues viene un poco a expresar el mundo en el que vivimos, la hipertrofia del turismo, el drama de la inmigración y el eco de la guerra con las víctimas. Acaba de tener una exposición muy importante aquí en Málaga, en la Casa Gerald Brennan, El otro reino de la muerte, donde Rafael Alvarado ha dejado patente esa maestría que él tiene para ser un escritor subversivo, que tiene mucho de Goya, un artista que está allí, que ve y que denuncia. Rafael Alvarado. Dear poets of the world, we open this third World Poetry Day festival invoking love to reinvent peace. The poster that appears on our screen behind us could not be more expressive or better reflect the dream of all men and women of goodwill on earth. A sovereign peace that spread its wings from Siberia, China, and Japan to Alaska, Central America, and Chile. A perpetual peace that embraces Europe and Africa, Oceania, and the two poles. Today, on this March 21st, 2024, when peace is being desecrated in so many corners of the world, the poets of the earth meet in this festival to offer humanity a ray of hope that aims to underline what we have in common
without forgetting our differences. Let's fill the air we breathe with musical notes and rhythms. Let's put music to the words with which we mention the names of our brothers, our friends and neighbors. Let's fill the paths we have to walk every day with hugs and smiles. And let the whole world know, the whole world know that the words of the poets throw the seed of peace to the four winds, so that the earth flourishes in justice, love, and respect for everything and everyone. Let no one say that we are not doing our part for peace. And we open the festival with this poem of mine that Fernando will read later in Spanish. 3 variations on the theme of peace and the dove. 1. So great is the peace of one dove that the experts on peace say one dove alone would be enough to spread over the earth all the peace that humans search for without knowing. 2. So many are the doves of peace that the experts on doves say one piece alone would be needed to attract all the doves which hopelessly search for the human. 3. If peace clothes itself as a dove, say the experts on humans, one piece alone would be sufficient to give its wings to the earth, making the human a dove. It is not much to ask of peace or the dove. Queridos poetas del mundo, inauguramos este tercer Festival del Día Mundial de la Poesía, invocando al amor para reinventar la paz. El afiche que detrás de nosotros aparece en nuestra pantalla no puede ser más expresivo ni reflejar mejor el sueño de todos los hombres y las mujeres de buena voluntad de la tierra. Una paz soberana que extienda sus alas desde Siberia, China y Japón, hasta Alaska, Centroamérica y Chile. Una paz perpetua que abrace a Europa y a África, a Oceanía y los dos polos. Hoy, en este 21 de marzo de 2024, en que la paz está siendo atropellada en tantos rincones del mundo, los poetas de la tierra nos reunimos en este festival para ofrecerle a la humanidad un rayo de esperanza que apunte a subrayar aquello que tenemos en común sin olvidar nuestras diferencias. Llenemos de notas y ritmos el aire que respiramos, pongámosle música a las palabras con que mencionamos el nombre de nuestros hermanos, nuestros amigos y vecinos. Colmemos de abrazos y sonrisas los caminos que tenemos que andar cada día y que se entere el mundo entero de que la palabra de los poetas lanzan la semilla de la paz a los cuatro vientos para que florezca la tierra en la justicia, el amor y el respeto hacia todo y para todos. Que nadie diga que no estamos haciendo nuestra parte por la paz. Ahora un poema de Rey titulado 3 variaciones sobre el tema de la paz y la paloma. 1. Es tanta la paz de una paloma que dicen los expertos en la paz que solo bastaría una paloma para traer sobre la tierra toda la paz que buscan los humanos sin saberlo. 2. Son tantas las palomas de la paz que dicen los expertos en palomas que sola una paz sería necesaria para traer todas las palomas que buscan al humano sin remedio. 3. Si la paz se vistiera de paloma, dicen los expertos en humanos, con una sola paz nos bastaría para darle sus alas a la tierra, haciendo del humano una paloma. No es mucho pedirle
a la paz o a la paloma. Bienvenidos a este festival. Queridos poetas del mundo, sembradores del amor y la esperanza, de la justicia y de la paz, dice el refrán español, saber ancestral del pueblo, que no hay mal que dure 100 años, ni cuerpo que lo resista. Y nosotros nos preguntamos si esto no vale igualmente para el bien, puesto que un estado constante de bienestar y euforia, como estas 24 horas en que hemos recorrido el mundo entero en busca de las palabras que nos ayuden a cruzar cada día los ríos del vivir en todas las posibles lenguas del planeta, puede crear en nosotros la falsa expectativa de que no hay prosa en la vida, de que todo ello es poesía y solo poesía. Tenemos que terminar ahora para regresar a los prosaicos quehaceres de todos los días y poder apreciar hondamente las horas intensas en que habitamos el mundo poéticamente. Ha llegado la hora de cerrar. Cuando a fines de enero lanzamos nuestro llamado para la celebración de este tercer Festival del Día Mundial de la Poesía, nos sorprendió la respuesta de los poetas desde todos los rincones del mundo. Fue alentador el número de los que querían ser parte de esta fiesta sin precedente en la experiencia humana. Al menos eso queremos creer nosotros en el Teatro de la Luna, aquí en Washington y en Casa de Arte en Santiago, República Dominicana. Nos vimos inundados con envíos de videos y de propuestas de grupo que querían estar presentes en el festival. Así que hemos tenido que recurrir a algo que no estaba en el programa. Añadir una propina, ñapa, decimos en mi tierra, en el Cibao. Además de otra hora de poesía para que ninguno de los grupos que enviaron sus contribuciones se quedara fuera. Pensamos que esta es la casa de la poesía y de haber lugar para todos, incluso, y debe haber lugar para todos, incluso para los que, por cualquier motivo, llegaran tarde a nuestra pantalla. Durante todas las horas del 21 de marzo ya ido, y otra más del 22 de marzo, hemos invocado al amor para reinventar la paz. Ahora bien, para poder lograr el derecho humano de vivir en paz, el primer paso es el respeto de cada ser humano a ese mismo derecho que tienen todos los demás. Es decir, para que venga la paz y se siente con nosotros a nuestra mesa o yazca con nosotros en nuestro lecho, es ineludible pasar por la justicia. Todo tipo de justicia social, distributiva, de identidad, de género. Pero si no creamos entre todo el ambiente propicio para que sea viable la justicia, ni la paz ni el amor se sentarán con nosotros para llenar nuestras vidas. La celebración de hoy, queridos poetas del mundo, ha sido exactamente eso. Desde el sur al norte, de este a oeste, hemos hecho soplar los vientos de la poesía en la multiplicidad de lenguas de la tierra para que abone la justicia a los caminos del planeta y en ellos el amor se multiplique y haga florecer para siempre el árbol vivo de la paz. Gracias, poetas, y les esperamos el 21 de marzo de 2025. Pero procuren separar a tiempo su hora antes de que se llenen los espacios disponibles para compartir sus poemas. Dear poets of the world, sowers of love and hope, justice and peace. A Spanish saying, ancestral knowledge of the people, states that there is no evil that lasts 100 years, nor a body that endures it. And we wonder
if this is not also valid for good, since a constant state of well-being and euphoria, like these 24 hours in which we have traveled the entire world in search of the words that will help us cross the rivers of living in all the possible languages of the planet, and create in us the false expectation that there is no prose in life, that all of it is poetry, pure poetry. We must finish now to return to the prosaic tasks of everyday life and to be able to deeply appreciate the intense hours in which we poetically inhabit the world. Closing time has come. When at the end of January, we launched our call to celebrate this third World Poetry Day Festival, we were surprised by the response of poets from all corners of the world. The number of those who wanted to be part of this party, unprecedented in human experience, was encouraging. At least that's what we want to believe at Teatro de la Luna here in Washington and at Casa de Arte in Santiago, Dominican Republic. We were inundated with submissions of videos and proposals from groups that wanted to be present at the festival. So we had to resort to something that was not part of our plans. Adding a tip, a ñapa, we call it in my country, more than another hour of poetry, so that no one of the groups that sent us their contributions would be left out. We thought that this festival is the house of poetry, and there should be room for everyone, even for those who, for whichever reason, showed up late on their screen. During all the hours of March 21st, now gone, and a little more of an hour of March 22, we have invoked love to reinvent peace. Now, to achieve the human right of living in peace, the first step is the respect of each human being for that same right that all others have. That is to say, for peace to come and sit with us at our table or lie with us in our bed, it is unavoidable to go through justice, all types of justice, social, distributive, identity, gender. But if we do not together create the right environment for justice to be viable, neither peace nor love will sit with us to fill our lives. Today's celebration, dear poets of the world, has been exactly that. From the south to the north, from east to west, we have made the winds of poetry blow in the multiplicity of languages of the earth, so that justice fertilizes the paths of the planet, and in them love multiplies and makes the living tree of peace flourish forever. Thank you, poets, and we will be waiting for you on March 21st, 2025. But try to reserve your slot on time before the spaces available to share your poems are filled. El micrófono. As you can see now, Fernando and I are going to
fill a little space that we have gained, and we decided to use this time to say a few words about the festival, some new information that you would like to know, and also say a few poems. We have about 10-12 minutes. The first thing that I want to say, and after I say this in English, I'll let Fernando say the same thing in Spanish, is that the 2023 anthology is now under publication in Spain. So you will be able to acquire that publication, will give that information in writing later on. But we were hoping to have a copy of the book. The book is not published yet, so we are going to read a few poems, a couple of poems from the first anthology, which was published in the Dominican Republic. And even more interesting for all of us now is that Poetry Wala, the publisher from India, has offered to publish the 2024 anthology dedicated to peace. And we hope that that will be a publication that we will continue over the years with Poetry Wala. It is an amazing thing, a very, very rewarding thing that Eman Dibate and really his wife agreed to take this publication. Fernando? Sí, vieron que estábamos vestidos del año pasado con una imagen increíble de una paloma de la paz y un poema en 3 variantes de Rey que hablaba de ese tópico. Propicio para el momento que atraviesa el mundo donde la sensatez debe primar. Esa antología es la que el Rey ha dicho que va a salir publicada en la India. Interesante, la anterior a esa, que es la de 2023, que ya está disponible en las redes de manera digital, va a ser impresa en papel, puesto que la otra está como libro electrónico en España. Nuestro compromiso con las letras, con la poesía, va encontrando amigos en todas partes y es una cadena que está llamada a crecer en el tiempo. Imparable. Sí. Vamos a completar unas lecturas de poemas para después pasar con el siguiente ciclo, aprovechando que tenemos esta oportunidad ahora. Rey va a leer en inglés uno de sus poemas y yo leeré uno de mis poemas en español. The poem I'm going to read is the one that we published in the first anthology. The poem appears in Spanish. I have in front of me the same poem, both in English and in Greek, but I am going to read the poem in English. The title of the poem is HORAS, or Socrates' Trial as Seen on TV. For many years, we had been carrying his questions embedded between our ribs. Half dead, we dragged our dream for justice, when right there, in the middle of the screen, old Socrates appeared with his lonely truth and silence, poisoned with hemlock, after explaining with convincing syllogisms that he had never ever pronounced the judgments young Aristocles, Big Head or Plato were his nicknames, wrote in his memoirs,
published day after day on many pages of the TV guide that everyone read and watched on a great plasma screen placed in the Athens Agora by those who would revile his majestic. That's how we came to realize, without even knowing it, that the crazy man each one of us envied because he could say what he wanted without ever having written a word, which meant no one had the kind of solid proof to bring him to trial. This same man had loyal followers in all the state schools, except in his own house, where Shanti, his wife, had put him in his place more than once for refusing to wipe his children's buttons unless he asked them first if it was possible to know virtue without having practiced it. They say she also brought charges against him because he wasn't worth anything to her any longer. Bueno, gracias Rey ahora por entenderme esa alfombra poética tan suave. Me va mejor en mi lectura. De hecho, dado que tenemos una pieza musical en el bumper, en la intro, que se llama Caribe, de un músico dominicano, Michel Camilo, voy a leer un poema que también va con el Caribe, que es un homenaje a otro músico dominicano, a Johnny Pacheco. El poema se llama Salsa y fue publicado en esa primera antología que estamos celebrando hoy, porque estamos muy orgullosos de ese libro, ¿eh, Rey? Totalmente, pero totalmente. Nada de beat ni twist, menos de roca rodando, solo salsa. Salsa no de Versalles, salsa no de España, salsa no de Italia, salsa latina, Caribe salsa que se prepara cual pregón de Madre Vieja. He aquí la receta. Sobre 3 cucharadas de café, 2 de azúcar y unas picas de mambo, guaracha y cha-cha-cha, marinadas con cazuelas de barro, con habanero son, guaguancó, pasión y jazz. Para suavizar la pasta, añadir ternura a ritmo de corazón, un poquito de manteca y generoso repique de timbal. Poner en baño María, acompasados cinquillos y tresillos de tensada piel de chiva parida y chivo cimarrón. Luego, para que se ponga picante, hay que ponerle candela, arenas en sol derretido y ron. El sabor del manjar está en la salsa. Salsa moré, salsita del origen, caballero de Cuba o de la calle Cuba Johnny del Santiago I. Salsa Celia, salsita criolla, fonema cantao criollo que solo se traduce cuando la sensibilidad hace diana en el ritmo de voces en rumbón y tumbao multiplicadas. La palabra es salsa, salsa de agua, ají y pimienta y salsa de risa arrebatada, lánguida salsa, salsa sensual, salsa mestiza, salsa mulata, salsa sin par, salsa sangre trascendida, salsa que a trópico vuela, salsa jugosa que las penas colorea de azul mar o azul cielo. Emoción de tierra adentro, salsa maná que trasciende el sabor del momento, salsa que agria se pone en soledad, salsa sanabria, salsa de estrella, no importa marca, queremos salsa Pacheco, danos más, salsa de Anaísa y Changó, de misterio a contrapelo, salsa que destila el cuerpo que aspira a otro cuerpo, salsa que ensalza la gracia plena al dibujo y al mariposeo, necesidad de Atlántico redimida, marcando los acordes breves con breves jadeos, salsa para comensales de sonidos y silencios, salsa golosa, danza y contradanza, gusto justo en el punto de las ganas del hombre y la sensibilidad de la dama. Almas ebulliciente en el paso y medio, en la argucia del antebrazo al rodear la estrecha cintura, de la mano que rebosa en donde la espalda acaba,
toma y daca y toma. Alucinante salsa que cuanto más placer da, acaba. La vida es salsa, salsa pania. Johnny, danos más. Muy bien. Bueno, muchísimas gracias. Creo que estamos exactamente, hemos hecho el tiempo exacto para entrar ahora al nuevo grupo. Mariano, ¿vas a dar el bumper? No. Ok, muy bien. Tenemos ya, yo veo que tenemos a casi, creo que está todo el grupo, Mardoqueo, Humberto, Noé, Daisy, ya, y vamos a comenzar con la variedad lingüística de la poesía de Guatemala y vamos a ver si podemos invitar ahí está, Miguel Oslav, mi hermanito querido, con quien pasé un tiempo fascinante en Guatemala después de habernos conocido en Nueva York y que este año está invitado al festival que organizamos aquí en Washington. Miguel, Miguel Ángel. Ya, Hola, prendas. Okay. hola, hola. ¿Cómo están? Qué gusto de saludarles. Muchas gracias. Bueno, Hanila Matías Chivé, Chibonogel, Ruma, Rishko Pebabe, y Rumar, y Ramaj, y Chucarumar y Samaj. Y Miguel Ángel Oshlag Cumes, y Maya Cachiquel, Chinchila Ajam, Ishimuleu, Poba Camín Mañicota, Quetajla, Matías Chivé, Rumar y Ramaj. Muchas gracias, querido Rey, por la invitación a la variedad lingüística que se habla en mi país, Guatemala. Pues un saludo especial para todos nuestros hermanos. Por aquí ya veo a mi querido Noé Roquel, a Daisy Mo, a Mardoqueo, a Isum, a Humberto. Y también creo que está Violeta Sam, sí, ya está Violeta Sam también. Muchas gracias por aceptar la invitación que nos hiciera nuestro amigo Rey Berroa. Voy a leer un pequeño poema y pues ya los dejo. Y muchas gracias, Rey, por el espacio y por invitarnos a leer. Y di por qué tienes que dejarnos. Lo que pasa es de que estoy justamente en una actividad, estoy en San Juan, Puerto Rico, participando en el 14 Festival Internacional de Poesía de Puerto Rico. Entonces, justamente tenemos una actividad ahorita, pero pues me escapé y me encerré un ratito para poder compartir con ustedes. Muchas gracias, de verdad. Pero antes de irte leerás un poema, ¿verdad? Sí, va a leer un poema. Bueno, muchas gracias entonces. ¿Puedo pasar? Sí, claro. Ok. ¿Quieren oír? Toxina ponchila, chuchirik ichelaj, mahunchik kota chiri, ni mocholin di nutzupal, ihakaparuk eshel, shahun tolan huyuk okan, rishulanka rihuyu kauchi nevur rirakenja, shishuke chirichio yensikir ki bokal ni malak takche, ruma chikikohol richeri, chirishikihvi yino. Chirika kikin rije shimbetamaj rukil rikaslemar. Riakapal shinorila. Nuchelelen hun molach tak akil. Rup akil hun tikor tzikin. Entonces llegué a la orilla del bosque, pero este ya no estaba. En su lugar, una tierra desierta que agonizaba hasta allá abajo
donde el río descansa. Caí de rodillas, murmurando el nombre de 100 árboles, de esos que cuidaron mis juegos infantiles, los que me enseñaron a interpretar la vida. Yo lloraba. El atardecer me sorprendió acariciando el esqueleto de un pájaro muerto. Matías Chivé, gracias. Muchas gracias, Miguel Ángel. Creo que ahora mi amigo Noel Roque, Noel, Noel, yo lo vi hace un rato. Enciende la cámara, Noel. Ahí está. Hola, ¿qué tal, Rey? ¡Qué abrazo! Igual, un abrazo grande desde acá, de Chishot. Adelante. Gracias. Xagish Chiveti, Kuluhuru Tziliwech, un Nimalech, Etenik, Nintekel Chive, Babe, Chishot, Kuchi, Shohalesh, Vidiroch, Rekan Katzihoja, Aya, Chiken, Katzip, Aja, Pakatinamit, Hola, ¿qué tal? Un abrazo grande, mucho gusto, Rey. Un saludo a toda la gente que nos está viendo, a toda la gente donde va a llegar esta transmisión. Entonces, quiero leerles este texto que se llama Rutzig Watit. El petate de mi abuela parece tener ojos, pero ella dice que son la marca de sus rodillas. En cambio, dice que sus rodillas tienen juanetes. Ella se hinca haciéndole reverencia al tiempo, se acomoda, respira agitada, mira al vacío. Solo entonces se dispone a seguir tejiendo en el tiempo su historia. Yo, en cambio, tengo una silla de madera, con el asiento brillante y las patas picadas, que traigo conmigo cada vez que la visito. Ella tiene muchas historias para contarme, sus amores, el día que conoció a mi abuelo, las aventuras de su vida, el cambio del tiempo. Yo le pregunto cosas sobre papá, de su cabra lechera, de sus idas a la montaña a traer leña, de las travesuras de su infancia. Ella me comparte de su tortilla con frijoles, mientras la tarde transcurre acompañada de cantos de aves o lluvias o vientos. ¿Cómo olvidar las veces que recitaba sus sabidurías, sus visiones, las profecías que la misma vida le dictaba? Achiquelare, manquetamanta, achiquepetenaj richuak ricapij, malayapij, malacapracán, malakamik, malabaijal, re shashtijalhuachitej aricanaoj. Todo está muy incierto. No podemos asegurar el mañana. Tal vez vengan enfermedades, terremotos, guerras, hambre, o nuestras costumbres y conocimientos los van a sustituir por otros. Nuestra identidad se la va a llevar el viento. No cabe duda que vamos a matarnos entre hermanos. No estamos lejos de que nos roben nuestros conocimientos. Vistimestesh, rik abomanik, rinatashik, rini anduvech, rini ya oshu ichronogel, ritochil, shamahunchik stikojeta rukush ronogel rikin. Todo se nos va a esfumar entre las manos si no sabemos agradecer, darle valor a las cosas, el restituir, tener presente al dador, al formador, al creador. Si se nos olvida todo esto, todo va a perder su esencia. Así hablaba mi abuela. Ninkabomach chive, Janila,
Shikikota Ari Kush. Muchísimas gracias, que su corazón esté siempre contento. Sigue Daisy. Talentak, muy buenas tardes. Mi nombre es Daisy. Les voy a leer de los sueños que me rompieron. Panakal pantasha, panchie, panyuk, pantak ejipo es panrusak ik, panmel es chi kak inik, chipam kacharik es chipam kimik, que tinu ushulk oh kapeu. Kuwilkin chimush panuk ik re ikatal buch. Ok al rerek inki an, ichikop tzi. Nutak il anak okik. Nutak olom hinak chipam nuwirik. Ehere chi ishkustihik chip ehik. Uk rukuhalahik retak iwit chik. Wilik nuk apeu pan wanima. Shahriet ti awam. Rehat ma awestal tah chih te cho panuk. Ti waninam ityap ilal. Te ikacharik, ter ikushik. Ester ichuyanik ire ichik. Panakal, pantasha, panchie, panyuk. Pantak ejipoh panrusak ik. Panmiel chikak inik. Chipam kacharik chipam kimik. Que tinuk ushk kapeu. Huwilkin chimush pan okik rerek at takal uch. Al take rum rejo anol. Inke numah nu osarik cha pichik rejo chajo ik al ayu wachak al. Irushok kushul chi retak awichik. Rejo kacharir katik holal kak el kip irum. Re kashik ruum hoh takeh ahaw. Chunchel tak kachariel ushkib. Ruum chiko hasak kohasik. Kohkinik kohkimik. Wilik tak chi chi. Re hoh kachariel. Mare tak atiholal kakikiel kib. Shahoh tal wach. Aha. Entre cielo y la tierra, entre valles y montañas, entre lunas y amaneceres, entre historias y guerras, entre la vida y la muerte. Tengo mi alma en pena, nadando en lágrimas de la llorona y ahuyentando como el cadejo. Estoy mojada de tanto llorar. Me he abalanzado entre mis sueños, pero me he cansado de caminar. Mis sueños me debilitan poco a poco y me duele el alma. ¿Por qué me duele el alma? ¿Sabes por qué me duele el alma? Me duele por la enfermedad, por el hambre, por el frío. Me duele por los sueños rotos. Entre el cielo y la tierra, entre valles y montañas, entre lunas y amaneceres, entre historias y guerras, entre la vida y la muerte. Tengo mi alma en pena, nadando en lágrimas de la llorona y ahuyentándome como el cadejo. Como un animal deambulo entre el olvido de promesas que el político aquel hizo, por lo que abandonamos los sueños, por los que mueren y por los que hoy somos. Mi abuela dijo, sueña y camina lentamente. Nosotros solo somos pasajeros aquí en el mundo, pero lucha por tus sueños, porque aunque somos parecidos, porque somos indígenas, sufrimos más. Todos los seres vivos somos parecidos, porque nacemos, crecemos y morimos. Pero algunos dicen que no somos de la misma cultura. Descalzo anduvo mi abuelo, descalzo y soñaba para que yo entrara a la escuela, descalzo para que yo tuviera salud, descalzo y soñador por sus generaciones. Si es cuestión de tiempo, pudiera ver su sueño hecho realidad. Muchas gracias. Mardoqueo. Les voy a decir el orden para que sepan
¿Quién viene después? Ahora viene Mardoqueo, luego viene Itzum González, luego Violeta Sam y por último Humberto Jiménez. Para que estén preparados y yo no tenga que estarles diciendo. ¿Está bien? Mardoqueo, adelante. Mardoqueo, no tienes Mardoqueo. No. ¿Que me escuchan? Ahora sí. Un golpe el teque hachtum en chiquene, tuxnan parshel, esto que aquel, George Atzangene, Mardoqueo Matías, Yol Beltichmam. Un saludo cordial para todos. Les saluda Mardoqueo Matías, mayahablante del idioma Mam de Guatemala. Voy a leer mi poesía. Sahan kena hatum chul itzkacheu, hatum nahenke agnarshal, hatum at nimnabil, hatum atan kewitz. Eshatum atan alqib, kyul kachit, chuh, eshkakil kahil. Zahankina, titkuqih, hatum gubtsipan kanyolnik, eshticha kepakap, twitzchot, esthak almuh, twitzqih. Zahankina, tuchulbapilqih, hatum at amle, estuch chewchew, tuchewchot, hatum zahahun yolamam. Atzen Zahankina. Hatum at kho, hatum at kahbel, tichtan, kahbel, tichkachew, kahbel, tichchor, ish kahbel, tichakil kanetalmu. Zahankina. Hatum chul eats katse, hatum chul eats kachew, atzen zakochew, tichwipumal. Zahankina. Tichtipumal kanchman, tichkiolge, zahankan, tichun napel, atzen zakona. Mam. Del surco de las estrellas vengo, de las manos para sembrar. Vengo de los caminos descalzos, de las montañas verdes, donde nacen mis pensamientos de pájaro andante. Vengo del latido del atardecer, por los versos inmersos del amanecer puesto en mis ojos. Vengo del silencio de los años, del tiempo enredado en la historia, de las manos y palabras de tierra. Vengo de las veredas de maíz, del pueblo arropado de sencillez y grandeza, como la luna, las estrellas y el sol. Vengo del surco de las estrellas, por donde nace mi olor a tierra. Venir, venir es unirse al cordón umbilical, por eso digo vengo. Vengo de las palabras y de la memoria, de los vocablos abuelos, voz de rostros viejos. Vengo del sudor del pueblo, del llanto de la tierra, del dolor de la madre, del dolor y del niño soñador. Vengo del pueblo, del corazón hambriento, donde gritan cerros, ríos y sueños ahogados. Vengo donde los ojos escriben el dolor y hablan del costo de la historia y la verdad. Vengo del surco de las estrellas, por donde nace mi olor a tierra. Vengo de la voz campesina. Chonte. Muchas gracias. El micrófono. Itzum, el micrófono. El micrófono, Itzum. Abajo a la izquierda, en rojo, tienes que encender el micrófono. En lo que ella resuelve el problema técnico, podemos pasar con otro poeta y que vaya leyendo un poema, aun sea uno de los que ya leyó. Ok. Vamos a pasar a Violeta, porque ya veo que Violeta está ahí, y después de Violeta pasamos a Itzum. ¿Está bien? Está bien, muchas gracias. Okay. Itzum, el micrófono normalmente está abajo a la izquierda en la pantalla.
Sí, Si ya lo lo tienes encontré. ¿Me escucha? Ya lo encontró. Ok, bueno, venga, Muy bien. Violeta, siga. Entonces, Shaikh Nubi, Francisca Violeta Samkolop y Kimon Sikinem Pakachab al Quiche. Mi nombre, Violeta Samkolop, y voy a leerles poesía desde el idioma materno maya quiché. Y dice así: Saka chomanikwi, ruk saka chomanikwi, leatit manka costa wi, kukem sibab al kabantahik, le katanamik sachinak kanok, kumar lekash kikana o chake, aret ibam, ruk u batsibal, shukukab, aret iban, ruk he, kismal tsunung, kupachuk paukem, lepis, le kikotem, rech dinamit, kikam, kichik, sakinak kanok, shukuhe, rioje, ketamapan. Serenidad innata. Con serenidad innata, la abuela incansablemente sigue tejiendo nuestra historia, nuestra ciencia olvidada por la estructura racista impuesta. Ella escribe con los hilos del arco iris, con el plumaje de colibríes, entrelazando en su telar la esperanza para que los pueblos recobren sus sueños perdidos, su sabiduría ancestral. Asimismo, tenemos un tema muy candente aquí en nuestros países que dice así: Chavechik, Chavechik, Kikibir, Hachintak Quebec. Koklenan, kokletat, kebok le achilshik shukuhe le alwahilab. Chaberchi kekibir, hachintak kebek, ok ekolik, waral machak, waral mach wihar, shakshut chak kolik, le kebek, nachba kekibir kanok, nimab is kopakikush, shumal kiwinaki, eni makasa que kam ik arechi Quebec. Helatat, ni muk inomal siwan huyup, le inomal que chak aha. Chake le huaral, helapaka huyup, shakshu mebail, shakshu wihal, ekashkolil kolik. Adiós, nos vemos, dicen los que se van. Llora la madre, llora el padre, lloran los hermanos y los hijos. Adiós, dicen los que se van, y aflora el llanto. Aquí no hay trabajo, solo hambre hay. Adiós, dicen los que se van, con dolor en el alma por los suyos y la gran deuda en las espaldas. Sí, señor, este país es rico en minerales, pero es para las transnacionales y para los habitantes de allá de la montaña. Solo hay miseria, solo hay hambre, solo hay dolor y muerte. Amor. Muchas gracias. Sí. Vamos a pasar a Humberto porque parece ser que Violeta tiene problemas todavía. Humberto, muy bien. Humberto, adelante. Suanti Osvaldi, tiene Sejvaldi, Oshimi, Agneti, Puesagani. Muy buenas tardes a cada uno de ustedes. Es un placer saludarlos en esta hermosa tarde. Les saluda Humberto Jiménez desde Jacaltenango, Guatemala. Les voy a leer un poema en idioma maya popti, seguidamente en español. Un ra yiktia linkongo.
Son la huitz petet okil a yetin kongo shega a yulinu yuwal nitzet yei kohin kongo. Oweb shahok alabil yuleb na huetz satune chotrosti. Yuyini los alomalin kongo ohya angulalil. Ay mi yala ebnach smach kayo ebnach speip al kokongo. Ya hamach ohi ebnach skaiteni los snap al hikal. Yecheloch tashtosh halha shubal ay tokoshils kapush tahana shakan kumam komi. Ochechus chalitet kumam hao. Spitz kakangwa shubal ashkami techalo ya ye ay wikal. Smal ayo hebnach wing palyalni yung epalwox aho hebnach. Ya hamach eliko ashkami mach ohi hebnach selnito sunil snapal in Congo. Yingune lechti al kuy panile. Lechti wi hebnach. Yet chalni hebnach yipangilo kumam Jesus. Kaham nan chet hebnach matet yoking skuy panil shakanya. Aisha yichi hebnach yani kana inahme ay yulla como sto el awebnach ashkamikin kuy pilebnach suni lechti al chalebnach talanum yulp al kawina abilti lechti al yunge yetli pashiko hebnach yinko como tashkashin lanum haka yalni nachti macho ashkametong esachiko hebnach yin techeja bum suatre ayoch Katiuni ebnach techalsku. Sunil ele eta ail chalia Severo Martínez. Yin yum simnge machusto naulfu. Et paisa tu ustahwana yulto chakati kaushe kanya kichman kohichmi. Aisha natu yet eiko an mamulla yin et nach alom ek ya yanma yuyi ni untrinan smeliu. Unes austo ka oshe ngemeli skantet jetzt chikilal anta shin ay kochen yul alune shao wal mak ay kanto iskula chila inge alom kaula hu al slo pala pichi chuku kau ayal panil kau ay iskula lip yushangem kaye wal yahibanti techa kantih yuhet an mail machmak shalnis omalwet ashkami hayin wil pasho lechti un nachti Shimpashmak Mach Yayani. La otra historia de mi pueblo. Desde las montañas de occidente de mi amado país, alzo la voz para redimir y escarbar la historia de mi pueblo. Hace más de 5 siglos, invadido fue por marrulleros. Despojaron su libertad y sus tesoros materiales. Desaparecer la cultura fue su idea, mas no todo fue consumado. No contaban con la firmeza del pueblo, pudo perpetuar sus ideales. Aún hablamos nuestro idioma, mis hermanos conservan su indumentaria y su espiritualidad, regalo de los abuelos. Hoy renace mi idioma, mi pueblo resistió los embates de la discriminación, quisieron desaparecer su identidad para ser falsamente como ellos. No pudieron, capaces no fueron, cambiar los pensamientos de mi pueblo con enseñanzas tergiversadas. Mintieron cuando hablaron sobre Jesús, otras eran sus intenciones y artimañas en contradicción de la paz y amor del Nazareno. Mucho tiempo ha pasado, han empobrecido nuestro pueblo y siguen con las artimañas de sus manchados antecesores. Las ideas falsas de democracia vertidas en las últimas 4 décadas simplemente son maquilladas de falsa igualdad entre pueblos. ¿Puede haber igualdad desde esta perspectiva? No. Solamente han jugado con las leyes que ellos mismos hicieron para hacer lo que quieren. Las prácticas de despojo y de esclavitud que narra la patria del criollo de Severo Martínez no puede quedarse en el olvido. Hace mucho tiempo en esta tierra llamada Guatemala sufrieron de 1000 maneras mis abuelos y abuelas.
¿Ya terminaste, Humberto? Viajaron mis antepasados, trabajaron las tierras del opresor, sufrieron hambre y penurias por unos cuantos centavos. Un mes era el trato, unas monedas prestadas para los que se quedaban. ¿Eran suficientes para un largo mes? Cuánto sufrimiento para los que migran, frijoles medio cocidos y a seda la bebida. Mucho se puede hablar, tantos días de desconsuelo, solamente la confianza en el Creador motivó esta agonía. Mentiras no son, viví la experiencia en sangre propia, mentiroso es aquel, dirán los de espíritu endeble. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a ti, Humberto. Sí, lo sentimos muchísimo, pero Ixum no ha podido encender el micrófono y claro, no podemos seguir esperando. Así que pasamos al próximo grupo de poetas de la Academia Dominicana de la Lengua. Rita Díaz. Buenas tardes, un placer poder estar con ustedes. De verdad que me encantó poder escuchar. Es la primera vez que escucho poesía en lengua aborigen. Es una cosa maravillosa porque uno siente el poema en diferentes lenguas. De verdad que Totalmente, totalmente. fabuloso. Y no podemos escuchar esos poemas en taíno. Ay, eso es. Acabo Ni de ni en arahuaco. Imagínate. Mucha nostalgia. No poder escuchar poemas de los aborígenes de Quisqueya. Exacto. Pues tenemos aquí en la sala y la Academia Dominicana de la Lengua está muy agradecida porque este año también estamos participando y compartiendo este gran amor por la literatura, por la poesía que nos hermana, que nos hace más humanos. Así que vamos a darle la oportunidad inmediatamente a nuestros académicos y poetas que están en la sala. Está Víctor Escarramán, está Ofelia Berrido y creo que le vamos a dar primero el orden a Ofelia, las damas primero. Así es. Y luego de Ofelia iremos directamente a nuestros académicos y poetas que están en la sala. Está Víctor Escarramán, está Ofelia Berrido y creo que le vamos a dar No, ya ahora le toca a Ofelia, luego va a Víctor, luego estará Minaya y luego una servidora leerá uno de sus poemas también. Ofelia, no escuchamos. Micrófono. Pero yo veo que lo siento. Ok. Va Víctor, luego estará Minaya y luego una servidora leerá uno. Ofelia, no escuchamos. Le quiero dar las gracias Espera un momento. a Rey Berroa. Ofelia, espera un momento. Espera un momento, Ofelia, que tenemos un problema. Ya. Exacto. Ok, muchas gracias a Rey Berroa, a Fernando Cabrera, a Rita por la academia y a todos los demás poetas. Como los años anteriores, es un honor que me hayan invitado. Muchísimas gracias. Entonces, yo voy a leerle dos poemas. Uno se llama... Ok, muchas gracias a Rey Berroa, a Fernando Cabrera, a Rita por la academia y a todos los demás poetas. Este es el problema. Como Hay un feedback. Hay un feedback. Ya, vamos a seguir con la próxima y después vamos a ver. ¿Puedo hablar ya? Rita, ¿puedo hablar ya? Es que hay un eco. Vamos a seguir con la próxima y después vamos a ver. Rita, por qué? Porque yo tengo el...
Yeah. Está apagado. Tenía prendido en un lado ¿Se oye bien ya? Ah, pues muy bien, pues muchas gracias. Ok, pues aquí yo les voy a leer dos poemas. El primero se llama Numen. Y está apagado. Tenía prendido en un lado ¿Se oye bien ya? No, vamos bien. Ah, pues muy bien. Querida Rita, no te vi en Santiago, me quedé con las ganas de escuchar tu poema, pero sé que te voy a escuchar ahora. En lo que conseguimos detectar la retroalimentación que se nos está colando a la transmisión real, ¿puedes leer tú o puedes leer Víctor Caramán? Me quedé con las ganas de escuchar tu poema. Alguien más tiene pero te voy a abierto. escuchar ahora. Ok. En lo que conseguimos detectar la Hay un problema con una de las conexiones. Ahora, Víctor Escarramán, que si me escuchan ahí, ok. Víctor y luego Leopoldo. Ok. Buenas tardes, ¿se escucha? Bueno, pues muy agradecido de Rey, de Fernando, de la academia, por permitirnos vaciar el alma por este canal. Voy a leerles dos poemas breves y el primero se llama así, Ruptura del tiempo. Aquel instante que desnudó el caracol nació en el péndulo que moderaba mis sueños. Eras tú quien desnudaba el espacio junto al tremolar de la gaviota que evitaba la espuma aferrándose a la hoja. Entre silencios deshechos en agua, el lamento del pez componía una prédica. Yo era retazo de lluvia en el ondear de los flamencos. Canté junto a la arena, percibí los círculos misteriosos de la vida, volví a la realidad que sondeaba el vacío de nuestras culpas, para no ser tú y volver al infinito. El otro, nubes de hojas. ¿Por qué me sigues? ¿Vives en la eternidad de la nada? ¿Por qué me esclavizas si no he atentado a tu libertad? Me humillas y no he dejado tu tiempo. He querido alejarme, apaciguar mis ansias y tu espejo dispuesto a socorrerme. ¿De dónde vienes? Si estabas atrapado en mis límites, cuando metiste mi aliento en una acuarela, me llené de ilusiones. Cuando metiste mi ego en el fuego, me sentí lejano. Vi peces ausentes, pájaros morder el aire, árboles fornicar con el fuego. También hice un viaje a tu desnudez, pero no estabas ahí, color azul. Entonces te burlé para naufragar en tu rastro. Muchas gracias. Gracias, Víctor. Leopoldo, que nos acompaña también. Micrófono. Leopoldo, micrófono. Enciende el micrófono, Leopoldo. Hola, Leopoldo. Para escucharte necesitamos que abras el micrófono. Ya. Ahora está bien. Está bien. Ahora te escuchamos. Sí, decía que prefería que otra persona leyera primero que yo porque me estoy preparando. Ah, perfecto. Pues entonces leo yo. Voy
leyendo, creo que como Ofelia, ojalá pueda entrar al final, y una poeta que se nos excusó a última hora, creo que Víctor tendría oportunidad de leer un poema más antes de que se nos acabe el tiempo como la academia, ¿verdad? Claro, pues como estamos en primavera y estamos celebrando la vida, voy a leer dos poemas alusivos a esta época. Llegada de la primavera. Huele a tierra, a profundidad, a tulipanes encandilados. Huele a sol cálido de palmera, a vuelo ligero de mariposa, sobre pétalos que son versos reposados. Ha llegado la primavera. Con sus manos de lozanía temprana el campo acaricia. Te miro y pienso, ¿dónde has escondido el profundo invierno, ya vacío de memoria, estatua del olvido derramado en la campiña? Un jilguero florece en mis ojos y derrama su canto sobre la fuente. La primavera, como a Lázaro, ha resucitado los pájaros del mundo. Y otro poema que se llama Rosa. Desnuda,